Alright, welcome back everyone. So, I was originally gonna be working on Xmas Oguri, but I had kind of a last minute, actually literally last minute, it was my last borrow of yesterday, that produced a pretty good Oguri. I'll just organize my name. This is like, as a non-whale, this is all I could like reasonably expect to get. I could get it maybe a little bit better if I ground for it really hard, but nah, I think I'm good. So that means we have 2 other slots to fill. Which, one is for sure nice nature, and the other one, we're gonna try to produce a decent enough placeholder Golshi so that if my luck goes poorly on the 22nd when Tamamo releases, we don't get cooked by her having, like, not good careers for the first 3 attempts. Because yeah, totally gonna run Tamamo, but the timing of her release versus the actual CM is pretty sketchy. I assume that's on purpose to, I guess, make the whales spend more to restore their TP for more Tama runs. Oh, you found it? Alright. I'm glad I was able to direct you to it, through vague remembrance. Good night. Hey, Jirete. Yes, it is indeed Uma. So yeah, we're not trying to make anything super amazing with Golshi here. I basically just want the end Spiriton to have, like, over 1,000 speed, I guess, and not have terrible stamina or power. Because ideally, as soon as Tama releases, we do a run with her and we get a Tama who can just simply replace Golshi, so this will just be an anti-bad luck stopgap. Kakuru, you see we're doing a bit of trolling. Yes. Alright, we'll risk this. Oh, Golshi. Speaking of trolling, it's a pretty good turn though, training-wise, so... That's the Death Knight. Sadly, Golshi just dropping the ball. How does the game interpret Golship's trolling mechanics? She will randomly decide that she just wants to do a specific training, and we'll lock out all the other training. You can still kind of do other stuff to get around it, like recreation or whatever, but it does potentially completely mess up the training turn. Now, I have had her do it upwards of 3 times in a career before. Fun with Natie. Alright, this gold ship is self-destructing and we haven't even made it to the debut yet. It happens with Gold City? Really? That's pretty funny. I guess she is depicted as being fairly temperamental.
But I didn't expect any other Uma to steal Golship's mechanics, so that's actually kind of funny. She's done it 4 to 5 times in a row to you? Damn. That's impressive. I wonder if you were just horribly unlucky or if Gold City has a higher rate. Because, like, Gold Ship, it's relatively rare to get it more than twice in a career. But is that the 3 times I've had it? Like, I've run Gold Ship a ton. And the 3 times thing has been maybe twice? Thrice? So, like... it has to have been at least 100-ish runs, all things considered, so like... yeah, 3+ times it's getting into, like, 2%, 3% occurrence territory. You just finished the Bridge of Great Fun. You see why it has its reputation. Indeed. Will you ever think of potholes the same again? Thanks for the winning energy. Models are very temperamental. True. Alright, Golshi, try not to explode, I guess. She has way more than enough stats for the debut, but considering the luck this run is already faced, she may just choose to throw it for no reason. Like with late start there. And rushed! She might not have a... she'll probably have a spurt. She's got overkill stamina. Golship's got good bases and growths. Not really much better than your average Uma. Like, for the most part, the bases and growths are so low that the difference between them tends to not matter. Mostly, I guess the growths mostly matter for if you're chasing S-rank scores and whatnot. But the bases, the differences are like 4 points when you get to over 1,000 by the end of the career. But yeah, Golship is still typically considered fairly good and a champion of like free-to-play because she's a free-to-play end closer. You don't really get much for options outside of her. And for medium and long races, end closing is a pretty strong strategy, so... generally speaking, because she's the free-to-play end closer, she's like... I don't know, in half to 3/4 of teams that appear in Champions Meets for those track lengths. You do feel like Gold Name forces are all trolls in their own ways. You know, that does make sense for keeping it in the family, right? And also, I guess Golship's Anchors Away is also pretty good for giving her a leg up, too. Since it starts her moving earlier. So
It gives her some level of leniency. But of course, as always with gacha, there's always a, oh nice. We managed to roll the 70 to cure Night Owl. There will always be a premium option that's better. So everyone who owns Narita Taishin has no reason to run Gold Ship unless they want to do like multiple end closers. Because Taishin is just better. Guess we'll do power here. Mia, Azura, Minerva, and Harmonic Hilda / Florina on the new event. What? A new unit that includes Florina? Even as a Florina fan, I am shocked. I assume Florina's in the back, though. Zura has a 2-range dance. Ah, yes, of course. Fates' resident troll queen would be given the dev nepotism, wouldn't she? Florina is the backpack. Yeah, I assumed as much. I figured there had to be some level of catch. Hilda's a pretty popular character, and Florina is just somewhat secondary, and she's mostly being along for the ride with Lyn. How close is Heroes to dying? The expectation is that it sunsets in about 3 years. Because they started their Ragnarok arc, which is set to last for 3 books, which everyone assumes from that is each book is going to be a year, like as usual. And after that, like, where would they go with the story? So, that's probably where it actually dies. But still profitable? Pretty much. Although they're at a point where they're back to, if you remember back when you were still playing, where they need to constantly, or where I guess they were constantly abusing the fact that they could print alts of popular characters to make bank. Now it's at a point where they're printing alts of popular characters just to keep things going, I guess. I mean, I don't think it's...
It's at that point where if they didn't do that, the game would die, but it's like... I guess it's more that they're probably trying to cash out before the sunset. So they found excuses to make basically back-to-back win ults. The FGO story has ended on in Japan, but it's still a top runner, so people are hesitant to sail land. Yeah, I mean it's. Oh right, with the Hanshin Junior Phillies here. I'll run that with someone else. Golshi is only a C. No, I guess she is a B mile. I could do it. But I'll do it with one of my non-Boro runs. Because we have the hopeful stakes here with Golshi, so there's not really a reason to do that. This is... I guess it is speaking of Gold City, the Junior Phillies is apparently paying it out daily here for a bit for Star Shards. Yeah, I think they're in a state where it's still relatively popular, but it's probably not going to stay that way if they keep abusing the popular character ults. There'll probably be a revolt like with back when you played. So my assumption is that they're doing that because they know they're gonna probably sunset the game. And it's like, well, who cares if they make the player base mad at that point? 実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。 When am I gonna sing Umamusume? I'm still working on learning it. 集中してましたね。高レースが期待できそうです。先行争いはゴールドシップ15番、18番。やはりゴールドシップ2番手の位置で先頭を伺うのは17番サトシーサ3番その外並んで10番15番 Maybe I'll try to aim to do it for Yeah, it is really fast. I mean, if everyone's okay with me singing it really badly. I mean, I'm not a particularly good singer to begin with, but yeah. But it would be really, really bad if I attempted to do it sooner rather than later. But I'll see what I can do as an aim for at least getting it semi-passable for New Year's Haru's first career win. It seems like an appropriate thing to do it for. 1番タガネク15番少し離れて13番キングヘイロー追走少し後ろから6番アドマイヤベガ続いているその外並んで成田大臣そのうち並んでウイニングチケット少し離れて16番第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面ですまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか中山の直線は短いぞ後ろの子たちは間に合うか17番ホイッスがあるゴールドシップ強すぎる完全に抜け出した残り200ゴールドシップ差し色は衰えないゴールドシップリードは5馬身先頭は変わらずゴールドシップゴールドシップこれは完璧な勝利です他の追随をまるで許せなかったぞゴールドシップいっとWe didn't make it to E rank, huh? This configuration doesn't look like. So, the thing I've been doing for Unity now that Kron ended up pointing out is that if I can't get to
be with some change on a team, then it's safer to do middle start and then top for the rest of the unities. And that way, the team is maybe set up in a way that can still beat Zenith without risking blowing up on Unity 4 or something like that. But we do prefer to be able to do top, and then have the potential to do middle or greed the top, but the RNG doesn't always work out for that, so compromises sometimes have to be made. Okay, well, Gold Chip didn't late start. It was just Tosin Jordan instead. 1番期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、7番会長に飛ばして行きます。先頭は7番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はゴールドシップ。第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのは7番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドシップ。1馬身離れて2番4番手に3番。ここまでが先頭集団。先頭集団を見ていきましょう。先頭は変わらず7番。続いてゴールドシップ。外には3番2番並んできた。1馬身離れて1番1馬身差エアシャカー。5番並んでくる。外を回ります。9番さらに行くのディクタス。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。依然として7番続きましたゴールドシップ。3番手に3番、そしてその内を回って2番、外には1番少し離れてエアシャカー。少し後ろから5番内をついて9番、それを見るように4番少し離れてイグノディクタス。後方2番手に当選ジョーダン。12番現在しんがりだ。7番先頭を Actually, on the topic of the singing too, このまま進みますか。これは大胆な作戦、完全に予想外でした。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。ゴールドシップ、ここで抜け出した。中山の直線は短い。 What would you say to 追いすがるエアシャカール。ゴールドシップ potential compromise to これは強い。maybe I try learning Make debut instead if I feel like my progress in Umamusume isn't up to snuff 1着でゴールイン。実力を in a week or so. 1着でゴールしたのはゴールドシップ。チームを奮い立たせる見事な走りで第4レースの勝利を手にしました。 Shaz of Bungie Act 6 Fun is a lot easier if you only have like 4 real or 5 real units. くるっと回ってワオ、1着のポーズ。 True. Although, I mean, you basically planned like that for the 100% too, right? Where you just took your strong Silica side units and your strong Alm side units, and that can't be more than like 4 or 5 there too, right? It's definitely a little bit eyebrow raising when the team is weak enough that we still take draws or losses on the middle or Unity 1. Thinking about what to give Clive and Zeke, maybe they can chip something. Oh. I kinda don't really want to click any of these turns. I mean, I guess we don't need to. We can take a Rico turn. But there's always yield Tempest Lance finisher, right? Or
if you wanted to, I guess, pitchfork them, you could relegate them to some bow chipping, maybe even give them a killer bow. Actually, how's the state of Bowie look compared to the stuff he's gonna be fighting? I want to hit the Spirit Burst, especially since it also sets a price, but we need to be progressing Halo. Yeah, we have no Spirit Bursts on the team yet, too. Alright. I think we need to do a little bit of paying attention to Unity. Otherwise, even doing the safe route is going to become problematic. He's looking pretty competent. Not too concerned about him even if you don't overclass. Okay. I'm just... was a little left wondering a little bit about those bottom floors, but technically you can kind of just sneak past everything anyway, right? Got Emperor's Divine right there. Probably won't be taking that. But the Pump Iron hints are nice. Seconds, kind of so-so. Actually, are we? Let's see, we have... yeah, I guess we have a somewhat uneven stamina split. But I think we still low rolled a little bit on the power sparks there. That's kind of annoying. Two Ambroges are available. 揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 You continue with Super Tank Bowie. 日本のブルボンゴールドシップ期待通りの結果を出せるか。一番人気ゴールドシップ星雲スカイ快調に飛ばしていきます。花を奪っていったのは星雲スカイ。続きました日本のブルボン1コーナーから2コーナーへ向かう。星雲スカイ先頭に勝ちました日本のブルボン追走星雲スカイと日本のブルボン2人とも花は譲りません。ハイペースで流れる展開もありえますね。先頭をかけます日本のブルボン続いて星雲スカイ2馬身3馬身開いてアグネスタキオンゴールドシップこの位置につけています。外から行く11番少し離れて東海帝王内を回ります。4番少し後ろから17番内から3番向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身順位を振り返っていきます。現在1番手 You're probably leaning towards Bowie because majoring while Pegasus Lady Blade. That makes sense. 11番東海帝王5番手そのうち並んでゴールドシップそれを見るように4番1馬身差15番17番並んでくるそれを見るようにシンボリルドルフ内をついて3番とどめをついて成田ブライアン内の方から10番外を通りまして成田大臣第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。 Yeah, you will technically have some time to think, right? Because you still need to fight your way across the sea battles to actually get to things. I think we're gonna get
Did we get? Yeah, I guess Rudolph wrecked us there. Sad. We need someone. We need Hishi or Arashikura to show up and give us a straight away spurt. So far, we haven't seen really much of a peep from either of them. It's King Halo hint. Unfortunately, take that from Hishi. I'm gonna do Halo here. The Spirit Burst is random. I wish it would draw from their west, but that's apparently not until they patch Unity Cup later. I have 500 stamina. I don't think we're concerned enough that I take runner recovery right now. Actually, the hints we got so far are looking a little desolate. No, we're still technically on half of a run where that can change, so let's see. Yep. What's going on here? Side game servers just being funny side game servers, I guess. 先行争いは5番、10番ゴールドシップ期待通りの結果を出せるか。1番人気ウイニングチケット。先頭集団を見ていきましょう。花を奪っていたのは5番、2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドシップ。それを見るように10番、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭を行ったのは5番、続きましたゴールドシップ外10番、そのうち並んで6番、それを見るように12番。ここまでが先頭集団。ウイニングチケット、ペースが速い。5番、まだリードをキープしています。続いてゴールドシップ後ろ6番、その外並んで10番、5番手に12番、2馬身3馬身開いてウイニングチケット、1馬身離れてエアシャカール、1馬身差9番、内から7番、内で当選上段、後方2番手に1番、向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身、涼やかな風を肌に感じる札幌の地。依然として5番、1馬身離れてゴールドシップ3番手に6番、少し後ろから10番、1馬身離れて12番、外にはウイニングチケット、それを見るようにエアシャカール、その後から7番、それを見るように9番、少し離れて当選上段、後ろ1番、11番。最高峰からのレースになりました。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。ゴールドシップ、ここで抜け出した。栄光まで400。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ウイニングチケットまだ抑えたままだ。ゴールドシップリードは1馬身、残り200。ゴールドシップ足色は衰えない。熾烈な熱
トヒート追いすがるウイニングチケットとゴールドシップ2人並んでゴールくるっと回ってワオ一着のポーズ That was annoyingly close. I guess we would have won 4-1 anyway, even if Chicken had robbed us there. I don't think Steadfast is anything for us. I think that's a Pace Chaser skill? That's a medium skill. Yeah, that definitely doesn't do anything for us if we're building a long Golshi. I don't think we're searching for anything particular from Rice, so I'll just ignore that. Man, this is a really late King Halo Orange. I think we still need to click her one more time, too. Certified Golshi moment, if I had to make it close, win or lose. I guess. Man, that was a pretty bad summer. It's a good thing we're not gonna be too picky about. Ooh, alright, Hishi, come on, pan out. And Quasar straightaways. That's not the right skill. Oh, there we go. Okay, we got air Shakurs. Nice. She came through for us. So proud of her. So now we just need to get a reasonable stat line. Which means probably mostly concentrating on speed at this point. And now Halo is finally orange. Alright, so let's see how the Kikuka show goes here. I don't think I'm ready to buy anything just yet. Just like the Kikuka and the Spring Tenna, because they can be more volatile. In theory, we should just be able to stam check everyone around us, because we've got Mega Overkill stam, but RNG doesn't always work out that way. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは18番、14番ゴールドシップ、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、14番会長に飛ばして行きます。長丁場のこのレースですが、14番早くも先頭に躍り出た。続いて18番、14番と18番序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。先頭は14番単身で飛ばして行きます。まもなく第4コーナーカーブ。先頭を行ったのは18番、14番並んできた5馬身差成田ブライアン、4番手にはスーパークリーク、ゴールドシップ、この位置につけています。すぐに続いてメジロマックイーン、あとはチンボリルドルフ。まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。1馬身離れて1番
その後から2番少し後ろから三輪早秀少し離れて11番その内並んで5番それを見るように There's leaving the desert for the January event and now it's 1 snow 馬身離れて time. 全ドロブロイ外から成田大臣後方2番手に3番8番現在シンガリラ18番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。18番彼女の客室には合っていますね。第1コーナー回って第 They 2コーナ probably ー felt that they tapped out 現在1 what 番手 they は could 18 for 番すぐに続いて good 14 deserts 番3番手には units ゴールド at シッ this プ4番手 point. にメジロマックイーン差がなく成田ブライアンスーパークリーク並んできた。そしてその外三輪早秀2番並んでくる。外には1番そしてその内チンボリルドルフ1馬審査11番そして5番少し後ろから10番2周目の向こう上面に Or maybe they felt obligated to swap it too, since it's like the desert one was always just like a random arbitrary pick anyway. 並んできたスーパークリーク並びかけてきた。そしてその後ろから行くのは三輪早秀その内並んで2番残り 1000m を通過。 With the whole Ragnarok thing going 少し後ろ on, からチンボリルドルフ内を回って11番外を回ります。成田 it makes like some sort of sense to swap to doing an ice banner. 5番8番並んでくる。そしてその外から行ったのは10番意気揚々と先頭を行きます。ゴールドシップどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。400を切りました。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはゴールドシップ追いすがるメジロマックイーン残り200先頭はゴールドシップ Okay, yeah, it looks like we are just stamp checking everyone ゴールド out. シップ Good, that's how it should be. 1着でゴールイン実力を遺憾なく発揮しレースを制 So we have like over 500 stamina. It would be rather upsetting if we didn't obliterate everyone in the Kikuko with that. Oh, there's Maestro. Nice. We've got corner recovery, so it's heavily discounted at this point. Well, now that Maestro is available, I might just grab the full thing. Our stamina is technically over. Wow, we got another corner recovery hint. Okay, well. Barring getting Fast Learner, there's no further discount possible, so... I guess we might as well just buy it and have a bajillion stamina for the Arima. We need that gold recovery for the actual Champions meet anyway. 注 So. 目の1番人気10番ゴールドシップ実力は May as well. 今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップが1番9番期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ第4コーナーカーブ長丁場のこのレースですが1番早くも先頭に躍り出た。続きましたマヤのトップが激しい先頭争い9番続いている。さらに外から14番内から3番まずは1周目正面スタンド前に入った1馬審査4番それを見るように菱山ゾン It's kind of a junky position for Pace Chaser. I don't know. その外並んで Wasn't paying attention to if we just have like a bajillion front runners ahead of us. 外からオグリキャップ1馬審査 Oguri's not real, or not Oguri. Goldship's not really making too much of an effort to move forward here either. 順位を振り返っていきます。先頭は相変わらず1番続いてマヤのトップが3番手9番2馬審査3番5番手菱山ゾンさらには4番そしてその後方には14番それを見るように7番少し後ろから I guess at the very least there's probably like
at least 4 other pacers here, because Hishi is likely at the front of them, since Hishi doesn't do front running. メジロライアン第2コーナーを抜け向こう上面に入った。現在1番手は1番2番手に外からマヤのトップガン。残り 1000m を通過。内から9番その外なら Weird and awkward to be a pace chaser who triggers それを見るように anchors 4番 here. 1馬身差ゴールドチップ1馬身離れて7番少し後ろから14番その外並んでエイシングフラッシュ1馬身差ゼンノロブロイその内並んでオグリーキャップ外メジロライアンそしてその内マンハッタンカーフェ第4コーナーを進んで直線 I guess we didn't trigger Maestro, but since we didn't late start or rushed, it's not like she would be low on stamina anyway. 最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはゴールドシップ強い強すぎる完全に抜け出したゴールドシップ先頭はゴールドシップこれは強い残り200先頭はゴールドシップ変わらないゴールドシップリードは5馬身ゴールドシップ強いとしか言えない走り次のレースがAnd right into another race with Unity. 3番人気11番青春杯スタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう Actually, on the topic of going back to the side games eventually patching Unity too, probably the biggest thing that I'm looking forward to them putting in that patch is that you can alarm clock Unity races. You have a bigger guard against getting RNG'd if you want. 7番1馬身離れて東海帝王その後ろにゴールドシップその後ろから成田大使外当然上段2番並んできた後方2番手に6番ポツンと1人8番意気揚々と先頭を行きます5番どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです息を入れるタイミングがあればいいですが This is the second race in a row where we have done anchors as a pace chaser. 続いている1馬身差ゴールドシップ大欅を越え4コーナーへ互いに足を溜めている展開果たして抜け出すのは誰だゴールドシップ前を狙っているぞ東海帝王まだ抑えたままだまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかさあ外から先頭を疑うのは東海帝王最終コーナー先陣を切ったのはファインモーション400を切りましたゴールドシップ上がってきた成田大使ぐんぐんと上がっていく I don't think Fine Motion is outrunning Taishin, and for some reason Goldshift's just like not gaining. 成田大使リードは1馬身食い下がる東海帝王お見事成田大使着差以上の強さを見せた見事かもなくかもねえな Man, that was a little sketch. This is the safe route too, where we're supposed to have easy matches here, so it's definitely, we need to work on our Unity a little bit more. Otherwise, we might actually lose Unity 4. Issues. Rip. Maybe we'll get that back in late March, but that's still a little annoying.
actually, we might get it back now, because I'm not too inclined to do single rainbow there when our energy is in that position. Omni event, no pass winner. Good hints on Professor, though. Alright. I guess because I don't normally run this card, and we apparently haven't gotten fully jump scared by her stuff yet. Because in previous runs, we apparently got jump scared by her chain up to step 2. Well, I'm watching a race. Huh, would you look at that? The track's all muddy. It's probably because it rained super hard yesterday. No way! They said it was going to be in perfect condition today. This sucks. Now my whole running strategy is ruined. Yeah, this is perfect. Everything's just how I expected. Whoa, Air Shakira is laughing like crazy as she finally snapped. She looks wild as ever. I hope she doesn't get herself kicked out. Hi Shakira. Good luck today. Huh? Oh, Toto. You came to watch? Great weather today, huh? Well, it seems pretty dreary out. Exactly. Not too hot and no sun in my eyes. These are the perfect conditions for me. You're, in a really good mood today. Well, why wouldn't I be? Everything has fallen perfectly into place. No doubt, today's my day. I'm gonna win by a landslide. I'm gonna start my spurt from the very back, so all they can see is me tearing past them in the last corner. Hilarious, right? But the track is really bad today, and it might rain soon. All of that is within margin of error. There's only one risk left to worry about. What's that? The risk that I'll get lost in the thrill and go completely wild out there. My adrenaline's pumping. I'm gonna cut loose today. Look at all those idiots. They don't even consider me a threat. Thunder? Shakir? Don't be afraid, Dodo. All you need is to keep your eyes on me. I'm gonna show 'em all. Nothing beats my logic. True to her word, Air Shakir crushes the competition and takes first place, sending the crowd into a frenzy. Unyielding. I was like, what do I even get from this? Because I only picked her because she has an event that gives straightaway spirit. So I didn't even remember what her chain even did. So, unyielding is... it's a medium. Yeah, so we don't care about that. Bit of a mediocre inspiration there. Slightly more stats than the classic year one. But we didn't pick up any... Yeah, we didn't pick up any additional hints for Pump Iron or
guess moving past? Yeah, moving past and beyond. So I guess we might as well pick these up now. Golshi technically has a second fast learner event that could happen since we missed it on the Omni, but like I'm not gonna bank on that. So I'll grab these now and swap her to End Closer. Umamusume is actually in a place where it might actually be the Maestro pick might actually be overkill, but oh well. We'll see where it ends up at the end here. 綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは1番、7番、マヤのトップガン、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、1番会長に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は1番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは3番、さらにはマヤのトップガン、そしてそのうち7番、5番手にはメジロマックイーン、さらにスペシャルウィーク、ライスシャワー、並んでくる。5番続いている外、スーパークリーク、内をついて8番、その後ろからエイシンフラッシュ、その外並んで11番、そしてその外12番。まもなく第4コーナーカーブ、先頭がやや速いのか間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。現在1番手は3番、続いて1番、後からマヤのトップガン、7番、4番手、5番手メジロマックイーン、1馬身離れてスペシャルウィーク1周目のスタンド前にかかっていく。さらには5番、1馬身差、ライスシャワー、スーパークリーク。 I was about to say, where is Major McQueen? The camera was positioned in the way where we didn't see her for most of the race thus far. IMCH. 馬場状態を確認しながら走っている感じですね。まだ本気ではないですよ。第1コーナーは第2コーナー、依然先頭は3番。続きましたマヤのトップガン、1馬身離れて1番、4番手、7番、5番手にメジロマックイーン。面白くなってきたぜ。その後ろにスペシャルウィーク、1馬身離れてスーパークリーク、5番追走、少し後ろからライスシャワー、そしてその外から行ったのは8番、内の方からエイシンフラッシュ、外を回ります。ゴールドシップ2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。3番、さらには3番、少し後ろからマヤのトップガン、2馬身離れて1番、2馬身差、7番、その後からメジロマックイーン、そしてその後ろから行くのはスペシャルウィーク、少し離れてスーパークリーク、それを見るように5番、ライスシャワー、並んできた。外に I guess the thing about taking those uniques in the career itself is pretty unlikely to proc just because Anchors itself tends to put Golshi so far ahead. Shouldn't be a problem because we're already past everyone as an end closer. There really shouldn't be any chance of them catching up to us now. ゴールドシップ、食い下がるエイシンフラッシュ、ゴールドシップ、これは決まったか。後ろは大きく離れたぞ。200を聞いた看板手争いはスーパークリーク、ライスシャワー、ゴールドシップ、大差で今ゴールイン。圧倒的な実力差を見せ、わいわいチェケーI guess we'll probably end up picking pressure. If we need a filler skill, we've got 4 hints on that. Well, we do need the Spirit Burst here, so I guess we'll let the game wreck our energy for this speed turn.
triple sevens. That's not something I expected to get. Yeah, I'll take the speed and energy. Oh, that's because we got it from Kitaru, that's why. It's like, did we get that from the Spirit Burst? But it was, I can see right 3 is the Spirit Burst one. That's a hint we don't really care about on Golshi. It would have been one that would have been convenient for if we were still doing Oguri runs. これは位置取りが熾烈になりそうですね。 Since 777 is very much a walk-in for her, so any discounts are nice and convenient. それを見るように9番とどめをついて名称怒涛そのうち並んでマヤのトップガンそしてそのうち4点上段1馬審査グラスワンダーさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たちさあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿このままリードすることができるか続いて1番3番手9番4番手にマヤのトップガン当選上段続いている少し離れて名称怒涛内を回ってグラスワンダー2馬身3馬身開いて14番1馬審査スペシャルウィーク1馬身離れてゴールドシップ2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきますサイレンス鈴鹿まだリードをキープしています続きました1番マヤのトップガン3番手少し後ろから9番当選上段面白くなってきたぜそして名称怒涛うちにはグラスワンダー外を回ってスペシャルウィークそれを見るように14番ゴールドシップここにいますさらに6番そしてその外から行ったのは15番サガネク Radiant Dawn talking about re-tiering units for Radiant Dawn is funny. Oh? Is there like a major upset? 最高峰からのレースになりました第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きますまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかじりじり詰めるマヤのトップガンさあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある外からゴールドシップ驚異的な末足ゴールドシップすごい足で上がってきた200を通過ゴールドシップ追い上げるゴールドシップ足色は衰えないこれはすごいContext being LTC fish cord. I see. So not the general play tier list. Yeah, I guess that makes sense. I could see why. Since he started working on it again, there might be some shifts there. Looks like mostly, or likely moving Jill down, which is kind of a huge can of worms. Curious. How did we do Unity here? Because we had a couple of Spirit Bursts there. So yeah, that should be fine for us. 1番人気9番 And taking this route for Unity makes it so that we top out at B rank opponents for Unity 4, so no turf queens ever, so no Rudolph team. これは位置取りが熾烈になりそうですね先行争いは4番12番待ちかねタンホイズ期待通りの結果を出せるか1番人気ゴールドシップ4番会長に飛ばして行きますさあ花に立ったのは4番このままリードすることが We can get away with it. It still is generally more advantageous if we can just take the top from the start and then choose to go down if the Unity hasn't worked out by the time we get to Unity 4.
外から12番その後ろゴールドシップ1馬審査エイシング Again, the RNG doesn't always allow for that, so 少し離れてエアグルーヴ it's nice to have a safe road in case the game's thumbing its nose at us on Spirit 最 Burst. 高峰からのレースになりました向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身涼やかな風を肌に感じる札幌の地まだ牽制し合っているのか互いに探り合いのままレースが進みます Can't give too many details because you're not an LPCA, so you're not familiar with the discussions, you just like working. 4番そして待ちかねタンホイズさらにエイシングフラッシュ12番追走差がなくゴールドシップさらにエアグルー Yeah, I guess if I saw the discussions, I would. Like, Radiant Dawn is probably the singular game where I'd still probably be able to jump back in on the LPC stuff, because I did used to do it for a little bit, but I do find it curious that Jill would be moving down there. And I guess no one being advocated for without flying. That's curious. Then again, because I used to do draft LPCs, so I guess that's a little bit different, but still. I guess considering the amount of times I used like Z-Hark or Edward, because Jill was always basically taken immediately. I mean, I guess I could kind of see how it would work on most of the maps. You think the idea is that turn 4+1 has a lot of flexibility and Jill doesn't actually save turns for that? Wait, turn 4+1? Oh, because turn 4 is being toppy level, rigging of turn 4 is usually okay. Yeah, so I guess that's probably even lower than I was usually going for too with the drafts. So I guess that makes sense. Well, this destroyed their energy, but this is a pretty damn good speed turn, so I think it's worth it. It could technically be better, but like 50 is a pretty solid number. Just has the unfortunateness of meaning we had to rest there, and then we didn't get another good speed turn out of it. Oh, that was an aggressively okay summer. So we had one really good turn and the others were just like, eh. I'm a little bit concerned about where our speed is going to end up.
馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは12番マヤのトップガン当選上だ。これから第2コーナーへかかっていきます。注目のゴールドシップ少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。先頭行ったのは12番マヤのトップガン。並んできたマヤのトップガンと12番序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。マヤのトップガン Even for the benchmarks of not taking a particularly high roll, 続いて Golshi. 12番3番手に当選上だ。4番手にスペシャルウィーク14番5番 It's actually looking, it's still looking a little bit sketch whether or not we'll hit 4番 it. 外目をついて11番外を通りまして13番それを見るように9番2馬身3馬身開いてテイエムオペラをそれを見るように面白くなってきたぜ。外を回りますゴールドシップ、さらにベンムロブロイ、さらにはウォッカ、そして外目をつきましては17番後方2番手に15番。さあここで目覚めるかゴールドシップ。このまま一気に差しに行くのか。大き焼きを超え4コーナー We proc Joker's unique, ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。 I do appreciate that that one's a little more flexible than そこで Umpire. 足を溜めています。最後のコーナー最初に駆け抜けてきたのは当選上だ。ゴールドシップ並びかけてきた。4着を切りました。ゴールドシップすごい足だ。ゴールドシップここで抜け出した。ゴールドシップ仕掛けてきた。200を通過。ゴールドシップ追い込んでくる。追いすがる当選上だ。ゴールドシップリードは3馬身。やりましたゴールドシップ。他の馬娘たちをねじ伏せレースわいわいてれどうや。細けいこと。Surely we can do some better speed turns in this game. 飽きてきたでごろ。張り切っていこう。早く。I guess we'll go over this and then さあ、タチアの meet the rest and we'll see what the other two turns look like. But this might actually fall short of 1,000 even. It's rough. ウサギかレースかどっちもか。いいぜ。注目の1番人気8番ゴールドシッ So we expect to get 50-ish, a little over 50 from winning the 3-hour finales. さあ、ゲートが開いた。 Then we're getting another 3 from 誰が this, 先頭 and に then 抜け出すか注目しましょう。先行争いは16番当選上段成田ブライアン。期待通りの結果を出せるか。1番人気 Zeth should give either 9 8 or 9. 16番 Assuming we beat them. 先頭集団を見ていきましょう。 I don't think that's something we can take for granted, though, so we might get 先頭から大きく離さ trolled れ there. 2番手は当選上段スーパークリーク並んでくる。まずは1周目正面スタンド前に入った。さらには成田ブライアン。ここまでが先頭集団。先頭は依然 Is our unity 16番 sort of evened out to being 続きました okay, スーパー but クリーク。そしてその外から行ったのは当選上段成田ブ I'll ライアン。 have to see what our actual そして stats 2 look 番 like 少 on し the 離れ team. て全のロブロイ。さらにその外からはゴールドシップ第1コーナー回って第2コーナー。依然として16番続いてスーパークリーク外から成田ブライアン。1馬身離れて当選上段2番5番手ゴールドシップここにいます。全のロブロイ追走。そして外目をつきましてはシンボリルドルフ9番追走内を回って3番1馬身離れてエイシンフラッシュ内から6番5番並びかけてきた。さらには We are 7番 really far 14番 forward. 最高峰エアグルーブ16番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。 So we're not proccing any uniques here. 向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身残り
1000m を通過。先頭16番、レースはよどみなく進んでいます。1馬身離れてスーパークリーク、すぐに続いて成田ブライアン、2馬身離れてゴールドシップ、そして外目をつきましてはゼンノロブロイ、少し後ろから当選ジョーダン、シンボリルドルフ、続いている。少し後ろから2番、その外並んで9番ゴールドシップ、すごい足で上がってきた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。勝負は最後の直線に持ち越された。最後のコーナー、先陣を切ったのはゴールドシップ。ゴールドシップ、速い速い、もはや独走状態。ゴールドシップ、先頭はゴールドシップ。これは強い。200を通過。 So I guess it really doesn't matter. 後ろは大きく離れたぞ。ゴールドシップ、これは完璧な勝利です。Simply stat check the opposition. We did get a bunch of B rank aces here. I like how our sprint ace has 600 stamina. That's completely necessary. Yeah, this seems solid enough. Definitely not guaranteed, but... We'll see how it goes, I guess. つわものスタートです。各ウマ娘、綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはビターグラッセ、ファインモーション、10番、これから第2コーナーへかかっていきます。ビターグラッセ、早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのは2番、さらに10番、内、ファインモーション、外から9番、その後3、4馬身開いてテイエムオペラ王、向こう正面に入って先頭からしんがりまで。 Even though there's less leeway for placement here, this is probably a race where we're most likely to set off all of the uniques with Golshi. Just because we have actual tough opponents. 5番、そのうち並んでゴールドシップ、内で1番、後方2番手に12番、8番、現在しんがりだ。意気揚々 We're too far for it. Never mind. どうでしょうこの展開。上がってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。先頭は相変わらずビターグラッセ、先頭から大きく離されて2番手はファインモーション、大欅を越え4コーナーへ。まだ hopefully that doesn't ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ゴールドシップ、前を狙っているぞ。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはビターグラッセ、外からゴールドシップ、驚異的な末脚。栄光まで400、追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。抜け出したのはビターグラッセだが、後続も追いすがる。200を通過、ゴールドシップ、並んできたゴールドシップ、抜け出した3番手争いは5番、ファイナルモーション、ゴールドシップ。 Yeah, Goldchip just casually stat checking glass here. No big deal. Skill procs, who needs those? Alright, 2 more wins? Barely. Alright, yeah. Basically winning this hinged on us winning that race, so it's a good thing Golshi did. Oh, I guess if we push S rank off this too, there's another 5 speed. Man, wow! What a shitty... God damn it, game. Being the shitty, sleep-deprived rest there.
各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。注目のゴールドシップ、少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。ツインター快調に飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはツインター。 So that この puts ままリードすることができるか。 final train to 先 in 頭を jeopardy 伺うの of は failing. 17番、さらに琵琶早秀、そしてその外を回ってスーパークリーク、少し離れて3番、それを見るように10番、少し離れてメジロライアン14番、並びかけてきた。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。現在1番手はツインター、差がなく17番、その後3、4馬身開いてスーパークリーク、そしてその内を回って琵琶早秀5番手3番、差がなく10番、その後メジロライアン、その外並んで14番。面白くなってきたぜ。内から1番、その後ろにキングヘイロ。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。さらに6番、少し離れてテイエムオペラ王。さらにその内からはベンドロブロイ、そしてゴールドシップ。さらには16番、その後ろ11番、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。17番、ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。さあ内から先頭を伺うのはツインター、ゴールドシップ。前を狙っているぞ。残り400、最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはツインターもゴールドシップ。ここで上がってきたぞ。 No proccing Dovers here, I 残り guess. 200、ゴールドシップ。すごい足で上がってきたゴールドシップ。完全に抜け出したゴールドシップ。追い込んでくる。お見事ゴールドシップ。 That was a little close. We definitely needed the pump iron there. 今日はどうすんだ。 Damn, that's a large arrow. シャッターマスカ Because the speed training sucks, I guess we're taking です this. か。どっちのか。注目の1番人気1番ゴールドシップ。人気と出走じゃあれはさあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。セイウンスカイと12番、この2人が競り合っているぞ。ゴールドシップ現在最高峰失策、はたまた狙い通りか。これはきっと作戦でしょう。彼女には爆発的な末脚があります。長丁場のこのレースですが12番、早くも先頭に躍り出たセイウンスカイ。続いている早くも激しい競り合い。5馬身離れてエアグルーブ、アグネス・タキオ4番手、名将怒涛5番手。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。12番快調に飛ばして行きます。現在1番手は12番、続きましたセイウンスカイ。3番手にエアグルーブ、後ろ名将怒涛、外から10番、そしてその内から行ったのはアグネス・タキオ。少し離れて7番、それを見るように6番、さらに18番、そしてその後ろから行くのはウイニングチケット。その後3、4馬身開いて11番、向こう上面に入って先頭はセイウンスカイ。順位を振り返っていきます。さらにセイウンスカイ、あとは12番、後からエアグルーブ、1馬身離れて名将怒涛。面白くなってきたぜ。その後から10番、少し離れてウイニングチケット。7番、並んできたアグネス・タキオ。並んでくるその後ろ6番、少し離れて18番、残り 1000m を通過。1馬身離れて2番、内を回って11番、そして外目をつきましては15番、さらにはゴールドシップ。さらにその内からは9番、1馬身離れてアドマイヤ・ベガ。意気揚々と there we go. 先頭を行きます。セイウンスカイ The double XL かかって procs. しまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。 Look at Golshi go, damn. ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。栄光まで400、最終コーナー先陣を切ったのはゴールドシップ。ゴールドシップ追い上げる。ゴールドシップ負けられない、負けられないぞ。200を通過。ゴールドシップ足色は衰えない。ゴールドシップリードは3馬身。大楽勝だゴールドシップ、今勝利です。この子にかなう馬娘はいわいわいとれ。どうや。
Wow, just not getting a good final turn, dude. Damn. 余裕余裕準備はバッチリだ We weren't even asking for a super high roll, but this is kind of mediocre altogether, despite having a low bar here. Maybe slightly annoyed. Hey, the gears here. See, you found the こ Pegasus. のメンバーの中でも Thanks for the 見 hydrate. 劣りしたい仕上がりですね。出走じゃい曇り空のスタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。 Might have to elaborate on that. I'm not familiar with Mr. Hands and the real life thing. Why is speedrunning so hard? I mean, a bunch of it usually depends on luck too, right? Because after you hit a certain point of execution, you just have to hope that you get the good luck. 1馬身離れて16番1馬身差ハッピービーク少し後ろからリトルココン内から行く6番少し離れてゴールドシップ1馬身離れてマチカネパンホイザその外並んで10番9番続いている面白くなってきたぜ後方2番手に1番そして最高峰7番サイレンス鈴鹿先頭 You're not even at the luck portion, no? サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4 You don't have to not sucking ass portion. ここから先頭を捉える子は出てくるのかまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかこの直線で勝負が Are you giving into the pressure then? サイレンス鈴鹿さあ内から先頭を伺うのは当選上段最終コーナー先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿残り400ゴールドシップここで Well, we're moving up, aren't we? まくって上がってくるゴールドシップ追い込んでくる先頭はサイレンス鈴鹿変わらない Are we overtaking glass? Okay, we're overtaking glass. ゴールドシップ抜け出したゴールドシップ追い上げるゴールドシップ And Suzuka actually beat Kokon. ゴールドシップ Nice. ファイナルズ決勝戦 Well, we didn't get good speed training trains, but we did get Suzuka dunking on Kokon, so that's cool. It's just hard to not make mistakes. Yeah, that's fair.
burning ambush. Hmm, 944 speed. Yeah, it's pretty low. Even for, like, accepting something that's not as strong. That's pretty low. Sad, because this run did have, like, all the skills we wanted to. Or at least all the basic stuff we wanted to put together. Probably long corners, I guess. Yeah, we got a pretty decent skill set. Wow, that's a spark set that they didn't even try. 私との日々癖になっただろ Let's fix this burn-in. Monster Hunter's doing another challenge leaderboard, and you want to get a higher placement than you did last time. Ah, I see. もう晩ご飯トレーニングしてるとすぐ夜になっちゃうね Wow, it's like no one's doing any requests in my club. So I'm not getting to earn any club points. Alright, let's take another shot at this. There she goes. I don't think we need 2 power cards here. Even though it means we don't get Maestro. I guess we'll just have to take Golshi's own gold skill, but I think this may be a case of bring Biko to ensure we hit higher speeds. I guess the alternative could be I run Biko and Kitasen and then convert King Halo over to another Wit card or something, but... Or, I could drop Shakir, like my own Shakir, and bring like Taishin and then borrow a max limit break Shakir, but I think I'd rather borrow a max limit Pico. So let's give this a shot.
You've hit a brick wall. Is it against, like, particular patterns, or just... just general execution? And with this run, maybe we can also go ahead and not lose like, multiple turns to that early failure, training failure. It's a lot of things. I guess that's the thing with leaderboards like that, it's just the constant one-upsmanship too. I mean, this progresses Rico. Yeah, Power Chain's probably a little bit stronger. It's 2 friends versus 2 friends plus a Unity as well, so... And none of those friends were Kita-san, so... Otherwise, there would have probably been some swing towards Kita-san there. I'll pick the flat power. You got a really good improvement yesterday, but nothing today. Yeah, that's... I mean, that's fairly typical when you're constantly trying to grind something out. Don't always make forward progress, unfortunately. Swear. Yeah, we're not giving up anything super good. Hopefully we get the Spirit Hint here. And closers straightaways again. Ishii, you're giving us a little bit of deja vu here. 注目の一番人気4番ゴールドシップ今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはゴールドシップ5番7番先頭を行ったのは Also, we didn't late start, so that's cool. 9番内の方から5番少し離れてゴールドシップ1番続いている1馬身離れて3番1コーナーから2コーナーへ向かう7番快調に飛ばしていきます。先頭は7番単身で飛ばしていきます。続きました9番2馬身3馬身開いて1番少し離れて5番ゴールドシップここにいます。少し後ろから3番さらに2番6番並んでくる。外には8番7番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。7番彼女の客室には合っていますね。涼やかな風を肌に感じる札幌の地集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。2コーナー回って向こう正面順位を振り返っていきます。面白くなってきたぜ。依然先頭は7番続いて9番1番3番手5
5番続いている1馬身離れて3番さらにゴールドシップ外を We didn't late start, but we ended up in a weird spot here where we ended up rocking anchors as a face chaser. どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。先頭は変わらず9番1馬身差7番まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。400を切りました。勝負は最後の直線に持ち越されたゴールドシップ。内で様子を伺う。 We have the inside rail, so... Come on, Golshi, what's going on? Just barely winning her debut, oh boy. Clearly bodes well for the rest of the run. It's hard because most speedrunners don't like the fight, so there's not a lot of information or videos on it. Most of the advice you got when you asked around was... it's RNG heavy? Or, like... as in the fight itself is RNG heavy, or is that... the advice depends a lot on RNG? I guess we do stamina here. Alright, we'll try it. Yay, she didn't throw it this time. Come on. We were low on energy and we got the shit roll. So annoying. Oof. Do we want this speed turn or wet turn? I think we take the 3 friend progression. My entire team's in just like this weird spot where they're almost... almost in a good position, friendship-wise or whatnot. But then they're just all not grouping up, so we're having to grind these, like, individually. Still not green for Rico. Also, I think our Unity is just Garbo. Yeah, our Unity is definitely Garbo. Fantastic. Oh, Rico did hit green there. Okay, I guess that's...
I'd like to pursue Kita more than Halo, but this speed turn is just generally better, so... I guess in the end we need both of them to be orange anyway, so... Umamusume 揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは17番、8番ゴールドシップ。さあ花に立ったのは17番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は16番ゴールドシップ。並んできた。少し後ろから14番。1コーナーから2コーナーへ向かう17番快調に飛ばしていきます。先頭は17番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドシップ。外から16番、そしてその内を回って14番。I can definitely relate on the lack of information and stuff back when, and this wasn't really like a leaderboard thing I was doing back when I was doing base PSO2 and grinding out grinding out the 100 floors of Sodom for I guess it was for in-game weapon materials, more or less. It was more like I was fighting the benchmarks that the game itself gave, just because they kept giving the boss more hit points with each floor. And sometimes changing its AI, not all the time. But it kept doing that, kept giving it more hit points, and there was always that 15-minute time limit. There were never really... Damn. Golshi, come on. There weren't very many videos on like English YouTube doing runs of it, never mind actually offering any kind of explanation. So I had to do a lot of monkey see, monkey do to try to figure out optimal ways to approach it. My class was also not particularly popular. Or rather, I guess the weapon, or bow bravers are just generally not popular. A lot of the videos were katana bravers. At least for the ones I could find on actual bravers. The rest were largely people playing the overpowered luster class, which is just... I guess they almost giving up and being like, here, have a class that does everything. It's the kind of thing that really showed too. When I was doing raids, it'd be me and like maybe 3 or 4 other people in other classes out of 12, and all the rest would be lusters. Like, that class kind of... It's almost like that fight is built to fall over to that class. This is the kind of thing where trying to watch that class's videos for that fight taught me basically nothing. Particularly since they were basically borderline invincible. So they could do a lot of things that I just couldn't.
2着には3番3着に入った So yeah, it was a frustrating journey to do that, because at the end of the day, I more or less had to learn it myself, and I still couldn't quite figure out, from the few videos that were doing Bow Braver and doing so much better than me, what their actual secret was. You're glad this game launched for, if nothing else, teaching people about the insanity that is Golshi. There, it is, I mean, some of the stuff, even outside of Golshi too, is just like funny, insane stuff, so... Yeah, people need trivia in their lives. Goofy trivia for a laugh. We have to do another race because we threw the hopeful stakes. Golshi. Why would you do this? 早くしねえと勝手にどっか行く Do the Keisei High. 細けいことは任せる Is there... 鳥の数数えてたら Remember, is there a... 気失ってたわ Oh yeah, we could do the Yoi show. There we go. We might as well get the G2 SP. If we're gonna have to do another race here. Yes, sir. The dropkick. Indeed. Man, Kita, what are you doing? You haven't been on speed like most of the run so far. 早くしねえと勝手にどっか行っちまうぞ Yes, sir. We're giving up anything, and nothing too big. Alright. We have ads coming up real quick, and I need to step away for a moment, so... before we do this race, I'm gonna let those run, and be right back.
Hit. And we're back. Go forth, Golshi. Don't throw this. 荒れたてさあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは11番4番メジロライアン。先頭は11番単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドシップ。3番手に16番内からメジロライアン。ここまでが先頭集団。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。11番会長に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは11番。このままリードすることができるか。続きましたゴールドシップ。2馬身3馬身開いてメジロライアン。そしてその外から行ったのは16番5番手に藤井奇跡。1馬身離れて3番4番並んできた。それを見るように7番さらにジンボリルドルフ。少し離れて9番そしてそのうちマンハッタンカフェ。外目をついて13番2コーナー回って向こう上面。先頭11番レースはよどみなく進んでいます。続いてゴールドシップメジロライアン3番手4番手に16番その後ろ4番少し離れて藤井奇跡。9番少し後ろから3番それを見るようにマンハッタンカフェ。I mean, I'm running her pace, but apparently everyone's just so slow that she's like, nope, I'm going. その内からは7番少し離れて14番それを見るようにキングヘイロー。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合う。Yes, it is very funny when it happens. ゴールドシップ強い強すぎる。完全に抜け出した。残り200。先頭はゴールドシップ。変わらないゴールドシップ。リードは5馬身。ゴールドシップ足の衰えない。ゴールドシップ強いとしか言えない走り。くるっと回ってワオ一着のポーズ。Okay, our fans are back on track. It did cost us a turn, which is annoying. Yeah, we'll just progress Kida-san here. Yeah, a bit late on getting people to orange here, but it is what it is. Also, Rico nowhere to be seen. Man. I mean, we got more stats than we did in the last run's classic inspiration, but not by much. It's like 10 more. And we didn't get the pump iron ants. Not sure if that's a good trade-off. Yeah, this is gonna be a CM placeholder. Basically, my insurance for if the first 3 Tama runs go badly. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。一番人気ゴールドシップセウンスカイ会長に飛ばしていきます。 Actually, I guess it technically would be 6. 飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はアグネスタキオンゴールドシップ内から行く。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ The banner drops on the 22nd and the CM starts on the 23rd, but I could do the races late so that I get all 6 Boros in for Tama. 少し後ろからアグネスタキオン5番手搭載帝王スペシャルウィーク並びかけてきた。それを見るように5番少し後ろから Yeah, since there's a chance that just 2 days of trying to run Tama doesn't produce something useful, I want to have a fallback gold ship to buy her some time. 10 Boros potentially at that point? I don't know, how confident are we that they're gonna give that to us? 5番少し後ろから18番少し離れてキングヘイロー。そのうち並んで4番それを見るようにメジロライアン。差がなく11番1馬身離れて8番1馬身差14番。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。先頭は見合ったままこのまま直線での争いになるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。ゴールドシップここから一気にちぎるか。ゴールドシップ足色は衰えない。200を通過ゴールドシップ。リードは2馬身早い。 People say this weekend? Yeah, why would they say this weekend? 最後意地を見せて栄冠を手にしました。勝ったのはゴールドシップ。皐月
Like, what evidence leads them to have that much confidence in it? Okay, well, I guess this is the reverse of the last run, where we won the hopeful and lost the Satsuki, so we lost the hopeful and won the Satsuki. Might be when Japan had the 5 borrows or something, or they're psychic. I mean, but we're already off track on timing now. With the balance patch being in early, too. So, I mean, are they just, like, predicting that's gonna come in early? The 3 Unity. Or 2 Unity. And then Rico gives us bonus stam. Also, I guess energy discount. So, probably the power turn. Most estimates are done, we don't have anything to go by. Yeah, I mean, it makes sense to be doing it, say, with the banners, because the banners need to be done at a certain pace. But other stuff like, say, the 5 borrows is a bit more questionable. Hello, Wakav. Thanks for the raid. Since you're saying Uma Puyoi, I'm assuming you were also doing Uma? How did that turn out for you? Yeah, exactly, and especially after that out of balance, order balance patch, it throws everything into disarray. So that's why I'm a bit skeptical. Also, we got, what was it? We got the 100 Rico banner pulls that Japan didn't as well, so that's another reason things could just randomly go off kilter. Perfect Halo run. You went 19 for 19, got some trophies you hadn't gotten before. Damn, that's a lot of races. I'm glad to hear your Halo did so well, though. Mine tends to be met with a bit more misfortune. Which is why I tend to not really like running her. Level-headed. I don't think that helps us. Yeah, because it's after-school stroll that we need to make just go home cheaper. Also, level-headed is basically like Iron Well, too, which is... Why is this in the game? There's only a few side races added. Is it? Because don't most Umas just do like 13-ish races, give or take?
ウサギくらいの調子だな。You're not a King Halo fan, but she's surprisingly nice in Man, Hero's Brain there, and Team Trials. Yeah, I feel like actually getting her into a place, like, cause once she's there to run, it's fine. But doing her career to prep her to be on the team, I feel like so many things can go wrong with that career. So just like doing any kind of optimization around that career just sucks. You just wish she was nicer to you. Well, unfortunately, that's just King Halo's personality, right? 先頭はミホノブルボン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番、大きく離れてゴールドシップ、その外並んで11番、5番手には7番、少し後ろから8番、それを見るように You blame her mother? That's true. Her mother is very, very questionable in her このま role. まリードすることができるか。続きました9番、後からゴールドシップ、落ち着かない様子。ちょっと前に出ましたね。まずは1周目、正面スタンド前に上がっていく津軽海峡からの風が冷たく頬を打つ函館のターフ。順位を振り返っていきます。先頭ミホノブルボン、レースはよどみなく進んでいます。続いて9番、3番手にはゴールドシップ、4番手には11番、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。依然としてミホノブルボン、先頭から大きく離されて2番手は9番、ゴールドシップ、3番手、そして11番、さらに5番、それを見るように8番、1馬身離れて北サンブラック、少し後ろから4番、1馬身差、7番、2馬身3馬身開いて1番、後方2番手に10番、6番、最高峰だ。意気揚々と先頭を行きます。ミホノブルボン、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。残り 1000m を通過。2周目の向こう正面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。依然先頭はミホノブルボン、Akita just completely died for some reason. そして外目を突き出しては11番、内を回って9番、その後ろ5番、さらに8番、2馬身3馬身開いて7番、そして外目を突き出しては4番、1馬身離れて1番、1馬身差、北サンブラック、1馬身離れて10番、第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞ。残り400、ゴールドシップ、前を狙って。 Actually, on that topic, it's like Kita and King Halo have such a bad time in these Unity races. I can have a D rank Halo going into the first Unity, and she'll still lose it somehow. And almost no one else does that. Like, even Kita is more consistent than that. Because for some reason, Halo just explodes. The game's making me choose between a Hishi hint and double speed, huh? I see how it's going. Alright, fine. You better give me Spurt. Yeah, it actually gave it to me. Alright, fine. I accept that that was a good trade-off game. Yeah, Kita does have the good skills. Except, doesn't work out so well for her when she procs none of it and gets extra tank after she's been running behind at 10th. Like in that last race. Yeah, for some reason, King Halo, I don't know what's up with her, is just... She'll... As an NPC...
racer, she'll just get super stuck. And just throw the sprint lane and make me very sad. You have so much more confidence in Unity King Halo than Kita. You and I are the opposite. Because I feel like King Halo fails me twice as much as Kita-san does. You honestly haven't paid much attention to the NPC team members? I mean, most of the time I don't. Because I can't be certain who I'll have anyway, but because King Halo is often in my deck as my second speed card, she's constantly in sprint. And she's also constantly causing me problems. And it's the same thing with Kita-san, but like Kita-san somehow succeeds more often than her. Despite like her otherwise reputation. You expect Kita-san to lose every race she's involved in? It's dire. I feel like she does do horribly at like long races, which the game likes to slot her into. But it depends as well. Because, like, if I've been doing a Golshi run where I've been aggressively picking stamina, Kita suddenly starts doing better. Although, we're not doing that here because we don't need to aggressively pick stamina for Arima. I don't think I'll be picking anything here. We're still theoretically pretty overkill on stamina. But I hate how Kikuka show can be fairly volatile. 各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは This is all very much skewed by how you were building for Miles at the time. Yeah, I mean, Kita still sorta has problems when I'm building for medium too, since I don't collect stamina too much there either. But like, I noticed King Halo a lot just because Unity 1, where I'm going for the top, King Halo will throw it, even though she's got a favorable stat line and a favorable prediction. And then that's sometimes, well, actually not just sometimes, quite often what pivots what should be a win into a draw or a loss. Yeah, I guess that's like how... Yeah, when I'm doing long runners, I'm taking long, Kita probably goes medium, and then... Where you would have McQueen backing you up, I'd be backed up by Rice and her debuffs. You need to figure out how to get Star Sparks. Which Star Sparks are you talking about? Wait.
ますが、これは正解でしょうか。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。 Like good blues, good ここから先頭を捉える子は出てくるのか。 pinks この or white stuff. 最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったの Oh, は you're trying to get more 3-star speed, sparks, and maybe power. ゴールドスピード Um, 強すぎる完全に抜け出した that basically comes down to 変わらないゴール getting 1100 in a stat, and then whatever stat you're chasing, and then hoping it works out for you. 最後意地を見せて栄冠を手にしました Because basically, ゴールドシップ at 600, you have a 5% chance for a 3-star, and at 1100, you have a 10%. 3着4番 So the odds are not good. Yeah, 1100. You can't crack 900. Are you boring a max limit break Kitasen? Or do you have one yourself? Because that tends to make things a lot easier on that front if you're going for the 3-star speed. It's a lot harder to do for stamina. And power is somewhere in the middle between those two. No, as in you're not borrowing, or you don't have one and you're not borrowing one? Because I would definitely recommend finding someone to borrow a max limit break Kitasan from. Because it makes things significantly easier if you're borrowing a Kitasan. Do we want to take this on power? Because she might eventually end up on Witch for a bigger energy refill, but also... I think we actually need the Spirit Burst. So I'll just take it now, I guess. Oh nice, the triple. Oh wow! Alright, and Air Shakira also gave us straightaway spurt. Hooray! Slightly bigger discount, I guess. Yeah, being in the minds of your Boro slot being permanent locked to Kita-san is a good way of putting it. It's one of those things where she warps the meta around her so much. Because even when I had a 2 limit break Kita-san, I was constantly borrowing Kron's max limit break one anyway. The difference in specialty priority is so big that I was massively frustrating. 2番並びかけてきたすぐに続いてグラスワンダーさらにエイシングフラッシュすぐに続いて全室ブロイ外でヒシアマゾン内の方から9番後方2番手に15番最後方16番意気揚々と先頭を行きますツインターンどうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですがさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち And even with my Boro slot 3 now, it definitely feels like for the most part, it's nice for the flexibility, but nothing I borrow has quite the same impact that Kita-san does for speed.
Like, fine motion and vodka are both a pretty big deal as stat sticks, but they still don't proportionally compare. They're much better than if I had to use my own deck stuff. It's definitely... They're kind of the discount Kitasan power, or discount Kitasan of wit and power, respectively. You're potentially pulling on Speed Fuku at the same time New Year's Haru is available. Yeah, I've been kind of considering if I get lucky with the Tama and Haru pulls, whether I want to actually pull that. Though, like, generally speaking, for SSRs to be useful, I need to max limit break them, so it's like, am I really gonna have enough to be confident chasing 5 copies of that? Even if I get particularly lucky saving carrots? Or being able to borrow Super Creek now is pretty nice for you. Yeah, that's true. Although, you know what's funny? Funnily enough, I find myself not borrowing Super Creek that much anymore. Because I typically don't need the direct stamina, even with like a 0 limit break Rico as my only sort of stamina source. So I find if I borrow a source, something from Maestro, it ends up being Rice Shower. You do have a limit break crystal left if things go poorly. That's true, yeah. So maybe I'll leave it up to you and your luck. You seem to have better luck with that stuff growing. And I'll just borrow it. You went after a 4-star and FGO, pulled 3 times on the 5-star unit before you got 3 copies of the 4-star. Your steak is too tender, your lobster is too juicy, you have too much caviar for your cracker? What? If that's referencing something, I have no idea what it is. Christmas Oguri and Rico disagree. I mean, but what about Aishin? You got like Aishin fairly quickly, right? And then you had and the Kita-san pulls were definitely like a big foundation thing too, right? So I'm still waiting to hit a jackpot banner with my... Because like, even though Christmas Oguri didn't require me to go to Pity, I still needed to go to 130 pulls. Whoa, Rice has no speed. It always strikes me as funny whenever I look at that. I'm looking at everyone and it's just Rice Shower, 335 speed, but 600 stamped. Maybe it was streaming luck, although you did pull Rico on stream. You think 130 is exactly average?
各馬娘揃って綺麗なスター Might トを be. 切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは北3ブラック、5番、10番、期待通りの結果を出せるか。 Is 1 it 番人気ゴールドシップ、北 Is 3 the ブラッ rates ク for the Christmas 快調に ones 飛ばしていきます。 0.75? And I mean, I guess, like, I still got spooked by a decent amount of stuff. Even if, like, none of it was the stuff I was seeking. Because I would have preferred Seiyun, Arita Taishin, or Hishi Amazon, or... Yeah, I guess Dober would have been nice so that I wouldn't have to be relying on Boros, but eh. But basically, it was Seiyun for Revenge and then Dorita and Hishi Amazon for the inevitable compatibility shenanigans I'd have to do with Haru down the line. And then I did get the 2 Christmas Biwas, but Christmas Biwa's unique frustrates me, because it's like it only seems like she's a half second too slow to be eligible for her unique. So it's almost like having an empty skill. If anyone deserves to pull the Haru ult in like 50 attempts, it's me. I appreciate the sentiment there. You wish you streamed the Xmas Oguri pulls. You had a turn with 4 3-star Umas. Damn. Did you at least take a screenshot of that? Got a lot, nothing after that. I mean, 4 3-stars on the way is pretty nice. Getting Opera on the way would be nice as well. Oh, are you chasing Opera? This is an awkward position. Do I want to pick... Because I am using a Wit card. I think I'll do the skill points here in case we end up picking Wit. Do we? Actually, it's probably better to Rico turn. Because these turns are otherwise kind of ass. It was just 3. I mean, 3 is still pretty damn good too. You did screen it. You got classic Oguri, Dober, and Brian in the same fall. No, you also got. That's pretty funny because I got spooked by Narita Brian as well, but it was a dupe for me, so. It was basically just the 60 star shards that got me nowhere close to actually 4-starring her. I'm like still 70 off, which, yeah. Was the dupe as well? Rip. Silly sneaky Narita Brian's. Actually, probably should have Rico turned that. That was a little foolish.
Wow, game, please. Well, okay, I guess we're Rico turning this one then. You got plenty of good new ones, even though you had to pity, so you're not mad yet. Oh nice, we got the 30 energy. Man, that Spirit Burst is tempting, but I don't really want to give up the 2 rainbow speed, especially since we're a bit behind. We are running 3 speed cars, and we're still kind of in so-so speed territory. Well, that was an inspiration. Guess we're not getting any discounts on the uniques. Game really wanted us to have 5 hints on firm conditions, though. What? Wow, curvature is starting like super late too. I didn't even realize. Man, we might not get curvature.注目の1番人気5番ゴールドシップ。人気と実力。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ。さあ花に立ったのは4番。 Not only no pump iron hints, no Dober hints either. 2番手は16番、3番手に18番メジロマックイ It's ーン。 a pretty sad set of inspirations, 離れて all シン things ボリルドル told. フ、そして内目をつきましてはスペシャルウィーク。その後山陽マシン開いて待ちかねたホイザ。その外並んでレーシンフラッシュ。その後ろ全のロブロイ。外から行く15番内で2番外を回って9番ゴールドシップ。ここにいます。それを見るように14番少し離れて8番第4コーナーカーブ4番快調に飛ばしていきます。前から大きく開きました。間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます。4番まだリードをキープしています。続きました16番内メジロマックイーン。1周目のスタンド前にかかっていく。その後からシンボリルドルフ1馬審査18番その外並んでスペシャルウィーク。さらには待ちかねタンホイザ2番並びかけてきた全のロブロイ並んでくる。外からレーシンフラッシュ。内にはゴールドシップ。その後ろから15番1馬審査9番14番外から行く。少し離れて12番そしてその外ペイエムオペラ王8番内から行く。3番現在シンガリだ。さあ1コーナーから2コーナーへ向かって See, we are attempting to get ourselves 現在 boxed 1番手 in. は4番続いて16番それを見るようにメジロマックイーン。少し後ろからシンボリルドルフ。面白くなってきたぜ。あとは18番スペシャルウィーク追走3馬審査2番それを見るように全のロブロイ少し離れてレーシンフラッシュ。それを見るようにゴールドシップ外14番内12番そして外目を突き出しては待ちかねタンホイザ2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。16番さらに16番少し後ろからシンボリルドルフ外からメジロマックイーン4番続いている差がなく18番その後スペシャルウィーク1馬審査2番後から全のロブロイゴールドシップここにいます。残り1000メートルを通過。外からレーシンフラッシュ2馬身3馬身開いて14番少し後ろから待ちかねタンホイザ1馬身離れて12番外から行くペイエムオペラ王。さらには15番それを見るように9番意気揚々と先頭を行きます。 Rock Dober's there, どうでしょうこの展開。当たってしまって I guess we did something with 息 it. を入れるタイミングがあればいいですがまもなく第4コーナーカーブ馬娘たちがどう動くか目が離せません。メジロマックイーンここで抜け出した。この直線で勝負が決まるぞ。残り400最終コーナー Just doesn't seem like it's gonna be メジロマッ enough. クイーン待ちかねたホイザー食らいついていくメジロマックイーン速いもはや独走状
Classic Spring Tenno show being a shit show. Tenno's per second, yeah, fair way. Okay, we might still get curvature. There's some time. I can't believe Tizuna's out here being like, oh man, if you only had more stamina when 600 is usually overkill for Spring Tenno. Alright, so curvature did in fact decide to show up, which is great. So now we just need to not have garbage speed at the end of this. Also, I guess we need to not lose the Zenith. Well, we're gonna have low energy going into summer, but like, this is a pretty big speed turn, so I'm gonna turn it down just because summer might be better.誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。一番人気ゴールドシップサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は4番内から行く名将怒涛、さらにその外からは9番外から行く13番外目をついて16番それを見るように12番1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。続いて名将怒涛1馬審査13番4番手4番少し離れて12番内9番さらには16番少し離れて8番外から当選上段内レイエモオペラ王1馬審査グラスワンダー向こう上面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、続きました名将怒涛1馬身離れて13番そのうち並んで4番面白くなってきたぜ。9番5番手その外並んで16番さらには12番少し離れて8番少し後ろから当選上段内を回って AM オペラ王少し離れてグラスワンダー後からゴールドシップ内から11番ゼンノロブロイ並んできた。1馬審査2番少し後ろから6番後方2番手にマチカネパンホイザ17番現在しんがりだ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。名将だとここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。じりじり詰めるゴールドシップ。最後のコーナー先陣を切ったのは名将だと食らいついていくゴールドシップ。速いもはや独走状態。200を切った強すぎるゴールドシップ。足色は衰えない。先頭は変わらずゴールドシップ強いとしか言えない。 Better than the Tenno show, at least. 今から楽しみだ。How many did we hit here? 金銀財宝掘り当てようぜ。 This is slightly worse than last run. I think we had exactly this amount of Spirit Burst. We're a little bit lower on White Unity. I don't foresee any problems here, especially since we're taking the safe route. ゴルシ様についてきない。1番人気3番いよいよ今スタートが切られました。
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは大宅ヘリオス、7番8番期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、大宅ヘリオス快調に飛ばして行きます。先頭は大宅ヘリオス単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは7番、3番手には8番、4番手にライズシャワー。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのは大宅ヘリオス。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は7番、3番手8番、第2コーナーの丘を越え直線へ。そしてライズシャワー、ここまでが先頭集団。先頭集団を見ていきましょう。依然先頭は大宅ヘリオス、続いて7番1馬身離れて8番、その外並んでライズシャワー。向こう上面に入って先頭は大宅ヘリオス。先頭は相変わらず大宅ヘリオス。続きました7番8番3番手ライズシャワー。続いている1馬身離れてエアシャ That カ field ー went exactly too 1馬 far 身差 forward by その後 one 10番 proc 後ろ1 anchors. 番1馬身差9番、そしてその後方には6番、後方2番手に12番、最後方ポツンと1人5番、意気揚々と先頭を行きます大宅ヘリオス。 And we did get the Dover Uni. ちょっと Look at that acceleration. 息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく Holy 第4コーナー crap, か Golshi 最 blow 後の直線へとかけていきます。400を切りました。エアサカール食い下がる。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはゴールドシップ。 That definitely felt like way more than just Dover's acceleration there. ゴールドシップリードは6馬身。先頭は変わらずゴールドシップ、ゴールドシップ強いとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみです。最終第5レースか。くるっと回ってワオ一着のポーズ。 Wow, that was a 3-2 too. Well, yikers. That was as much wind recovery as I would have liked. That was probably not the best move. Yeah, I put myself in a position where we're looking at a 14 or a 19 here. I think we're just gonna have to rest. 私のファイト行くぜ。ゴールしちゃう。使い技の練習だ。Man, this is a fairly rough amount of speed for running 3 speed cards. Like, we almost certainly clear 1,000, but it's more of a struggle than it should be.注目の1番人気12番ゴールド。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは8番18番当選上段。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、8番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは8番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは18番。2コーナー回って向こう正面。
先頭は8番単身で飛ばしていきます。続きました18番3番手に搭載帝王、少し離れてマヤのトップガン、すぐに続いて当選上段、少し後ろから9番、そして外目を突き出しては小栗キャップ、少し離れて We might get the full set of uniques here, 外から行く depending. スーパークリーク、 Well, maybe not anymore. 5番4番 She caught up awfully fast. 11番、さらにゴールドシップ2馬身3馬身開いて16番、そしてその内を回って3番、後方2番手に面白くなってきたぜ。 So anchors might put us a little too far up to trigger both of the others. これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦、完全に予想外でした。大欅を越え4コーナーへ。先頭は宮 Yeah, 川。 we're too far for pump iron, but まだ訂正し合っているのか。 Dover's is lenient enough that we can still get him 密 there. 集していると紛れがありそうですね。超大専用、ここで抜け出した。さあ外から先頭を伺うのは当選上段。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのは当選上段。400を切りました。ゴールドシップ完全に抜け出した。上がってきたゴールドシップ当選上段、食らいついていく。残り200、ゴールドシップリードは3馬身。これはすごい。先頭は依然ゴールドシップ、ゴールドシップ、足色は衰えない大力勝だ。ゴールドシップ今勝利です。Only 6 training turns left. 2週間目の背にもう無理。余裕余裕。 Alright, well, we secured over 1,000 speed at least, but boy does this not 細けいこと。 feel that great considering how much of a struggle it's been. さあ価値ある時間をあげるわ。 Oh boy, wait and see. 準備はバッチリだ。金銀財宝。宴がレッ。 We really didn't pick up much for other... At least not other applicable... recovery skills. We got a bunch of late surgery recovery skills, which doesn't really do anything for us. I think she should hit enough stamina where we could just これ以上ない仕上がりですね。今年最後の大一 be 番 alright with 名 go 実とも home に最強の specialist. グランさあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは16番ダイワスカーレット、11番期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、 We are expecting to get like another ダイワスカーレット British 快調に飛ば here. して行きます。長丁場のこのレースですが We might want to buy another tier 1 on top of that, but I don't think I want to buy both tier 1s. 外から行く Especially since they're like... 16番1周目のスタンド前にかかって Actually, I'd probably buy Common and Crowd if I did. I really don't like the 少し離れて4番 way ahead is 次に続いて jam 9番 skills. 少し後ろからテイエムオペラ王、1馬身差13番、そしてその後方にはエイシンフラッシュ、1馬身離れて成田ブライアン、そしてその外から行ったのはスペシャルウィークゴールドシップ、この位置につけています。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。順位を振り返っていきます。現在1番手は11番、続いて16番、そしてダイワスカーレット、4番手に当選ジョーダン、その後ろから1番、あとは4番、外を通りまして9番、その内並んでテイエムオペラ王、2馬身離れて13番、外を通りましてエイシンフラッシュ、内から成田ブライアン、その後ろにスペシャルウィーク。外からゴールドシップ、2馬身離れてナイスネイチャー、後方2番手に14番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身、
さあ先頭に立ったのはダイワスカーレット、続きました16番、残り 1000m を通過、外を回ります。1番、それを見るように11番、外から4番、少し離れて当選上だ、外を通りまして9番、ゴールドシップ、並びかけてきた。さらにその内からはテイエムオペラオ、ゴールドシップ、すごい足で上がってきた。依然としてダイワスカーレット、先頭から大きく離されて2番手はゴールドシップ、第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。ゴールドシップ、ここで抜け出した。中山の直線は短いぞ、後ろの子たちは間に合うか。この直線で勝負が決まるぞ。ゴールドシップ、強い、強すぎる、完全に抜け出した。残り200、強いゴールドシップ、リードは8馬身。食い下がるスペシャルウィーク、先頭はゴールドシップ、変わらないゴールドシップ、これは完璧な勝利です。Alright, well. Zenith is technically the last obstacle here. This team is definitely weaker than last time. Offer us stamina to spare, but like, we should really flip this and have Golshi and Long. We do have ads hitting, so I'm gonna let those run and then we'll see how this shakes out. So be right back.
and we're back. Alright, team, do your best. ゴルシ様についてきない。4番人気10番つわものと評される。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。11番のマヤのトップガン、この2人が競り合っているぞ。ゴールドシップ上がっていきま Well, す。 I guess we're not getting Dovers because we 期待通 rushed. りの結果を出せるか。1番人気リトルココン、11番快調に飛ばしていきます。先頭は11番単身で飛ばしていきます。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのは11番、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はマヤのトップガン2馬身差、2番1馬身離れて1番、さらにはリトルココン。それを見るようにゴールドシップ内松金福来たる。その Sixth place is also 12 just 番 like 小手をついて3番 too far そのうち並んで forward. 9番 It's 後半 concerning. 2番手に8番5番最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きます。11番どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。2コーナー回って向こう正面、先頭集団を見ていきましょう。依然として11番、続いてマヤのトップガン3番手2番4番手には1番1馬身離れて松金福来たる。少し後ろからリトルココン、さらには面白くなって Good. 1馬身離れて9番、そしてその後ろから行くのは12番1馬身差5番、少し離れて8番 We're too far forward for pump iron and we can't get Dovers here, so it's 続きました basically マヤのトップガン残り数メートルを通過。 raw stats and straightaway spurt. 2番追走5番手に1番少し後ろからリトルココン。それを見るように松金福来たる。そしてその後ろから行くのは9番大欅を越え4コーナーへ。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。ゴールドシップ、ここで抜け出したリトルココン。内で様子を伺う。さあ内から先頭を伺うのはマヤのトップガン。最終コーナー先陣を切ったのはゴールドシップ。ゴールドシップ強い、強すぎる。完全に抜け出した。400を切りました。ゴールドシップ先頭はゴールドシップ。これは強いリトルココン。食い下がる200を通過。ゴールドシップリードは7馬身、2番手争いはリトルココン松金福。 Alright, we kind of blew Kokon 強い away. としか言えない走り。次のレース We still need 2 more wins. Can the team get 2 more wins? Ah, rip run. 白目めちゃ Very sad. Now, what are we doing here then? The training trains kind of suck. 余裕余裕。準備はバッチリ。注目の1番人気8番ゴールドシップ。出走じゃい。今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはセイウンスカイ、ツインター、13番注目のゴールドシップ。少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。セイウンスカイ快調に飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭をかけますセイウンスカイ、ツインター、並んでくるツインターボとセイウンスカイ、2人とも花は譲りません。 Or should cat through strength and speed at level さあ先頭 12. に立ちましたツインター、続きましたセイウンス You're カイ、 having some pretty good luck with 13 her. 番4番手に菱山ゾ、内から富士奇跡、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はツインター、セイウンスカイ、続いている13番3番手、外から菱山ゾ、そしてそのうち富士奇跡。面白くなってきたぜ。その子と並んで1番、あとは桜爆心号、内をついて4番、少し後ろから18番、少し離れて15番、成田大使、並んでくる。それを見るようにスペシャルウィークゴールドシップ伸びてくるか。
さらにはセイウンスカイツインター内から行く。その後34馬身開いて菱山城第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。 Funny Rockman with the joke. Didn't even get hit by his own 果 rock. たして抜け出すのは誰だ。400を切りました。最終コーナー先陣を切ったのはツインターボ。ゴールドシップ抜け出した。追いすがるツインターボ200を通過。 He's surprisingly not very good at ゴールドシッ that. プリードは5馬身。ゴールドシップツインとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみ。 Despite like all the memes around it. URA ファイナルズ予選を制し。Their twin turbo got second. Alas, it's as far as she ever goes. They're kind of just, man. 注目の1番人気12番。 We're not even asking for like a particularly high roll. But we just keep not being able to get good speed turns on these runs. We brought a third speed card this time. And one that's a high specialty stat stick. 先行争いは4番、7番、6番期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、7番早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手は6番、さらにスーパークリーク4番手に4番、すぐに続いて14番。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭行ったのは7番、2番手の位置で先頭を伺うのはスーパークリーク、3番手に6番東海帝王並んでくる。さらには14番内を回ります。4番少し後ろから8番少し離れて待ちかね福来た。少し後ろから成田ブライアン、その内並んでキングヘイロー、そしてその外から行ったのはナイスネイチャーゴールドシップ並んできた。10番並んでくる。その外並んでメジロライアン、さらに内から2番、そしてその外から行ったのは16番、その外並んで1番最高峰18番7番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦、波乱の展開になりそうです。順位を振り返っていきます。ゴールドシップすごい足で上がってきた。7番まだリードをキープしています。続いてスーパークリーク3番手東海帝王外を通りましてナイスネイチャー、それを見るようにゴールドシップ、その内並んで成田ブライアン、そしてその内を回って14番、そしてその外から行ったのはキングヘイローメジロライアン並んでくる。そしてその内を回って待ちかね福来た。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。ゴールドシップここで抜け出した。最終コーナー最初に立ち上がったのはゴールドシップ、食い下がるナイスネイチャーゴールドシップ強すぎる。完全に抜け出した。残り200、先頭はゴールドシップ変わらない。強いゴールドシップ。 Both maps feel disappointingly small. Must be a result of 9-move invincible cabs and players. 今から楽しみです。 Yeah, it's a little bit that. URA ファイナルズ準決勝を制しました。頂点まであと一つ、決勝へと駒を進めた。2着はナイスネイチャー、3着はAnd I don't think the enemy density is particularly high on normal as well. So that may contribute too. Man. Again with the just not being there on training turns at the end. So somehow this has turned into 3 speed cards barely getting over 1,000 speed. Game be trolling hard. We did end up, I guess, with an impressive amount of power for just a single power card, but... Eh.
宴が。注目の1番人気4番ゴールドシップ。 Low flame burger. 出走じゃーい。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。サイレンス鈴鹿とアイネス封じ、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、サイ I レン guess ス鈴鹿 Uma's fan can 会場に just 飛ばして行きます。 decide to proc that 第 early 2 on. コーナー、先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはアイネス封じ、エルコンドルパサー。3番手外には17番13番続いている。 He went to さらに外から Pegasus. 15番内8番、 Nice. その外並んで Get メジロマックイ anything ーン good? その内並んで1番、さらには10番、その後3、4馬身開いて動くか。それを見るようにゴールドシップ、さらには14番ハッピーミーク並んできた。外目をついて12番、そしてその外を回って18番、後方2番手にオグリーキャップ。向こう上面に入って先頭はアイネス封じ。順位を振り返っていきます。先頭アイネス封じ、レースはよどみなく進んでいます。続きましたサイレンス鈴鹿、3番手にエルコンドルパサー、4番手には15番、それを見るように13番、その後ろメジロマックイーン、その後17番、外で10番、少し離れて面白くなってきたぜ。さらに内から1番、1馬審査ゴールドシップ、8番続いている。2馬審査12番、その内並んで14番、1馬審査ハッピーミーク。残り 1000m を通過。ゴールドシップすごい足で上がってきた。依然としてサイレンス鈴鹿、続いてアイネス封じ、3番手エルコンドルパサー。大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。ゴールドシップ外で足を溜めています。気持ちよく Got some influencers we grew up with, bought some art prints, and ate delicious food. Nice. Sounds like a good convention then. And made friends. Also very nice. 残り200、ゴールドシップ足色は衰えない。ゴールドシップリードは3馬身。3番手争いはウォッカーアイネス封じ、大楽勝だ。ゴールドシップ言います。わーいてけー。 I guess Suzuka's in the concert again. I'm not sure how much more effort I want to put into doing the goal ship runs, because I still want to do... I want to do an ace of nature as usual, but... She's got a short window where I can use her, because late surgers are at a disadvantage here, so we can probably only use her in the first, maybe second round as an ace, and then she'll have to be on debuffer duty. So I think third run will probably be, we'll do nice nature. It'll just, I mean, this gold chip's just supposed to be a fallback anyway, so in case things go super horribly. So probably tag this one even though we don't have no stopping me. She's got the better stat line, so... Actually, maybe I'll tag both just in case, but... That last gold chip didn't even get over 1,000 speed. Now,
burn in twice in a row. The trolling continues. Yeah, she has almost 800 stamina plus a gold. I don't know if we need to grab another recovery. If we do anything for stamina, I'd probably just do non-standard. So maybe we do making pressure, long corners, and non-standard distance. Let's get rid of this burn-in so that we can actually compare the Golshi eyes. Ooh, and Closer Spark with guts. And also really terrible light sparks. Why is the game turned translucent with the Umamusume background? Because something goes wrong with the concerts and they just burn in. I'm not sure what they did to break the game to cause this, because this is definitely not something that was happening for a while, but apparently something they did has had this happening for almost a month at this point. Yeah, there's a 100-point speed difference here. I guess the first run had higher stamina, but... yeah. Yeah, I guess I'll flag them both, and... it's really only going to be applicable if we have horrible, horrible luck with Tamamo Cross anyway. But I think I want to use my last borrow in attempting to do an ace Natie. There's a problem with not having a Dober of my own to make a parent with. I get to borrow 3 Dobers and then that's it. And then it's not worth trying to do ace runs anymore because not having the Dober is, yeah. Considering whether I actually want Hishi here. Because 2 power cards might be too much. Okay.
Because, like, Natie has bonus power. I mean, I guess Tishi kind of gives stamina. But, like, this might be a case where I want to do either a third speed card or I do Manhattan Cafe instead of Hishi and Boro Rice Shower. Or rather, I guess I was gonna borrow Rice Shower regardless. I suppose I could also leave Hishi in place and borrow Super Krieg. Let's see. We have 8 stamina sparks. The gold ship was only hitting... I mean, she was getting close to 800-ish, but that was with a 20% growth. So yeah, I think... either we need to take Manhattan Cafe or we leave Hishi because she also provides some level of stamina bonus, but... probably this, I guess. I guess I could drop Tack in to do a third speed card, but... I think I'd rather try this, see how that shakes out. Yeah, Hilda and Florina is a strange choice for a duo, but... I mean... I'll probably pull for it because it has Florina in it. Even if she is the backpack. I want to stick with this. I mean, I guess she is technically my best wit card if I'm just going for wit. Plus, she has Late Surge or Savvy. So yeah, I think we're sticking with Tactician.
is going on with よろし this? くお願いします。 These single friend turns. おっすー。はーい。よろしく。 Sure, I picked Cafe as a stat stick, but is there anything we want from her? I guess passing pro is a decent hint. Stamina Eater. Yeah, alright. 頑張りますか。 See what she's got. Yeah, she's gonna give us stats. So nothing, thanks. はーい。 Okay, look, the first event of that arriving in not the senior year. Crazy. What anime waifu stereotype is this girl? I guess she falls in the confidence issues bucket. トレーニング。 She gets stuck getting third place a lot. 頑張りますか。 So she believes herself to be more of a supporting character than a protagonist. はーい。 Evil nature. No, this isn't evil nature. We're trying to do an ace nature here. Evil nature is something that will happen after this run. Since we'll be out of Boros, I'll be doing debuffer nature runs. Ko ここは負けられない1番人気8番ナイスネイチャー。そこで見ててね。美しいスタート。各馬娘綺麗 Her なスタートを切りました。 looks make you think she's some kind of quirky artsy type. 5番ナイスネイチャー6番 Yeah, she's 先行争いで前に出たのは5番2番手の位置で先頭を伺うのはナイスネイチャー内2番さらに1番すぐに続いて6番ここまでが先頭集団 She's got the Christmas look because Christmas is special for her. So basically, she's used to working at a bar, and that's like one of the most liveliest times, so she based her outfit off of Christmas time. 息を入れるタイミングがあればいいですが2コーナー回って向こう上面先頭は相変わらず5番続きました2番ナイスネイチャー並んできたそれを見るように6番5番手1番外を回ります9番後ろ7番内の方から3番後から4番意気揚々と先頭を行きます5番どうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません一息つけるといいですが第3コーナーの淀の坂を下るまだ牽制して Like, いる actually, all things considered, she's kind of 前に抜け出し typically the straight man 第4コーナ for ーカー most ブ ここから of スパート一気にレースが動きます the other girls' shenanigans. ここから捉えることができるのかじりじり詰めるナイス Since ネイチャ she's ー4着を切りました she's a bit more down to earth and 最終コーナーを曲がって logical. 駆け抜けてきたのはナイスネイチャーナイスネイチャーここから一気にちぎるか残り200ナイスネイチャー足色は衰えないナイスネイチャーリードは3馬身先頭は変わらずナイスネイチャー強さを見せつけてナイスネイチャー今勝利ですこの子にかなう馬娘もう応援ありがとうね。
結果で答えてみせるからさ。頑張りますか。了解っと。ふふ、割といいとこ。Akita kind of trying to avoid being developed here, apparently. She's not hanging out with the other friends, so I keep cooking stuff that's not her. Actually, we're having some problems not getting speed trains, period, but I guess that's kind of been the theme of the night. Our speed trains have been a bit lackluster. Thank goodness for flat speed bonuses. I don't think I'm too sold on taking that. Let's just do another Rico turn. Oh, we got Fast Learner. Oh boy. Well, the question is, can we actually get the stats to make that matter? It's like, Fast Learner is a huge deal. It's so rare. And Kita is not helping by making it hard to pursue her. But we need speed, also we need Spear Burst. Because our immunity is, or has been, not terribly great. We might be in a position where we still need to do the middle, depending.ここは負けられない1番人気13番。そこで見ててね。誰をも。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは論戦上段8番9番。さあ激しい先行争いで前に出たのは当然上段ナイスネイチャー。並んできた激しい先頭争い。8番追走少し後ろから9番差がなく2番、さらにその内からは4番。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。先頭は4番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは Name of the banner is Cure for Shyness. I mean, there are a lot of shy 先 characters. 頭集団を形成しています。4番快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。4番まだリードをキープしています。続いて8番その外並んで9番4番手2番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9 I mean, Bernie also 2点先頭は qualifies. 4番続きました9番ゴールドシップ。すごい足で上がってきた。現在1番手は4番すぐに続いて9番内を回って8番1馬身離れて2番ナイスネイチャーここにいます。 If they wanted to be cheeky about it, they could technically do Sunshine Constants. 6番当選上段並んできた。
そしてそのうちからいったのはウイニングチケット。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まると。まだ1馬身以上の差があると。ここから捉えることができるのか。夢見るだけじゃ Yeah, there's usually at least one shy character in every game. 並びかけてきたのはゴールドシップ。ゴールドシップ完全に抜け出した。 Why are we stuck on Gold Ship? 譲らないかゴールドシップ。足色は衰えない。ゴールドシップリードは1馬身。ゴールドシップ今1着です。まさかの You have pretty good power, too. Failing to pass her is upsetting. You have a couple on E, but how are their stats actually? Yeah, Haru didn't really get much out of that. Pearl got a little bit more, but I don't know if that's enough. I don't trust Halo. Even though she's actually... These stats probably almost qualify for D. But I don't really trust Halo. コンディションは悪いやってみましょう。ここは負けられない一番人気。さあスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番9番アグネス・タキオ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー。2番会長に飛ばして行きます。花を奪っていったのは2番。2番手の位置で先頭を伺うのは9番。2馬身離れてアグネス・タキオ。1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ先頭に立ちました9番。続きました2番2番と9番。序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。先頭を行ったのは9番。続いて2番2馬身離れてナイスネイチャー。内から内からアグネス・タキオ。差がなく5番。少し後ろから3番5馬身差。7番後から待ちかね福下。外について11番。その内並んで1番。外を通りまして6番。 Because I think that's one of the 現在 one 新成 that 向こう hit 両面 things に in 入 their って view, 先頭から and 新 it's 成まで basically 順位を振り返っていきます。現在1番手は Guitar only saw that one generic. 9番。 I don't think I saw the lines on 3番 her. 5番手にアグネス・タキオ。少し離れて5番。そしてその外を回って7番2馬身3馬身開いて待ちかね福来た。2馬身離れて1番。少し後ろから6番。後方2番手に11番イクノディクタス。最後方だナイスネイチャー。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。最後のコーナー最初に立ち上がったのはナイスネイチャー。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。ナイスネイチャー速い速い。もはや独走状態。200を通過。追いすがるアグネス・タキオ。速い速いナイスネイチャー。足色は衰えない。ナイスネイチャー。これは完璧な勝利です。もう応援ありがとうね。What? That still drew out? Wow, King Halo actually still lost on the middle here, too. That's a mega rip. Don't mind, don't mind. Wow, we got super owned on that, because, like, we played it safe, despite hitting Team E, and we still got super RNG'd. That's rough. See what I mean about not being able to trust King Halo? She does that even when we play it safe.
した。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは東海帝王、7番ナイスネイチャー。東海帝王落ち着かない様子。東海帝王早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはナイスネイチャー。2馬身3馬身開いて7番第1コーナー回って第2コーナー。東海帝王先頭に立つのか。続いてナイスネイチャー、その後ろに7番4番手に9番13番続いている。内から行く4番、そのうち並んで2番、そして外目を突き出しては5番、外には16番1番並んできた。外から3番、それを見るように11番、 I don't know if these stats are gonna overtake tail here 先 too. 頭からしんがりまでおよそ12馬身。 So the type of races is she just like randomly cheaty. 先頭から大きく離されて2番手はナイスネイチャー。7番3番手2馬身3馬身開いて9番、そして4番、それを見るように3番、少し後ろから2番、外から16番、さらに外13番、1番内から行く11番並んでくる。さらに内10番、その後ろに5番、そしてその内から行ったのは14番、その外並んで17番、内をついて12番。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。400を切りました。追いすがるナイスネイチャー。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのは東海帝王。速いもはや独走状態。200を通過。先頭は変わらず東海帝王。足色は衰えない東海帝王。強いとしか言えない走り。まさかの2着じゃん。 Can't remember where it is. Yeah, she does have boosted stats. So it's kind of annoying to deal with. Junbi banzai. Ganbarimasu ka. Probably need to actually schedule another race here. We could technically actually nerf fans. Yeah, it's enough that we could try to run the derby. Let's see. Man, sure would be nice if we could actually get speed turns here. お勉強タイム。トレーニングでも。 Yeah, well, that's a bit better. Nice singular corner recovery hand. 疲れ溜まってきたかも。今日ぼーっとするな。よろしくおね。張り切っていこう。おっすー。
っていこう。 Great, getting that right before this race. Love it. 疲れた。注目の1番人気7番。そこで見ててね。すべての今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。アイネス風神と9番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャーアイネス風神快調に飛ばしていきます。長丁場のこのレースですが、アイネス風神早くも先頭に躍り出た。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはアイネス風神、このままリードすることができるか。続きました9番、早くも激しい競り合い。1馬審査5番外を通りまして、16番5番手ナイスネイチャー1馬審査13番3番並びかけてきた。外を回ってライスシャワー少し離れて東海帝王10番並んできた。内を回って AC フラッシュ、その外並んでゴールドシティ東海帝王上がっていきます。順位を振り返っていきます。向こう正面に入って先頭はアイネス風神、先頭は相変わらずアイネス風神。続いて9番1馬審査5番その外並んで16番ナイスネイチャー、ここにいた。1馬身離れて東海帝王、それを見るように3番後ろライスシャワー1馬身離れて10番少し後ろから13番その外並んで AC フラッシュ内を回ってゴールドシティ、その外並んで全のロブロイ内をついて1番少し離れて4番残り1000メートルを通過。後ろ18番後方2番手に14番、そして最高峰ウイニングチケットアイネス風神先頭を進みますが、これは正解でしょうか。アイネス風神、彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ、まだ先頭は動かない。果たして Yeah, you're trying to be a problem again. ここで抜け出した。ナイスネイチャー花を進めた。外から先頭を伺うのは東海帝王。最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはナイスネイチャー。栄光まで400ナイスネイチャー、速い速い、もはや独走状態。ナイスネイチャー先頭はナイスネイチャー、これは強い。200を通過、食い下がるナイ Yeah, ス we got our derby 先 win. 頭は変わらずナイスネイチャーナイスネイチャー、足色は衰えない。強さを見せつけてナイスネイチャー。私が言っちゃうね。くしWell, I guess it's not like that would have been a very big turn. Actually, shockingly, double rainbow plus spear burst. 39 seems a little bit low for that. 疲れ溜まってきたかも。トレーニング。はいはーい、そこそこ元気なメイチャさんです。今日のメニューは何かな。張り切っていこう。Characters with PTSD? I feel like Fire Emblem usually just glosses over that. 落ち着いてやってみましょう。ここは負けられない1番人気青春杯。 I guess there's Renault. Like, technically, Renault and Nurgle are so devastated by their losses in 7 that they try to use dark magic for resurrection. 5番先頭に立ちました。7番並んでくる7番と5番2人とも花は譲りません。2人がレースを作りそうですね。花を奪っていったのは5番、続いて7番早くも激しい I guess you could also そして2 make an コーナーを argument 向かっていきま that す。玉もクロス Rhea has similar problems to Dimitri in that way. 続きました
5番3番手10番2馬身3馬身開いて11番第2コーナーの丘を越え直線へナイスネイチャー5番手そしてその後方には4番そしてアグネスタキオそして Cordelia has some PTSD, but they don't really do too much to address it. 向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身5番会長に飛ばして行きます Like, it's a thing for some of her supports and when she shows up in Chapter 7, but after that, it's sort of forgotten-ish. 1馬身離れて10番4番手11番ナイスネイチャーここにいた1馬身差6番そのうち並んで4番それを見るようにアグネスタキオ玉もクロス並びかけてきた1馬身差8番そしてその内を回って1番第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面で見るだけじゃね400を切りましたナイスネイチャーここで抜け出したまだ先頭は動かないこのまま直線での争いになるのかナイスネイチャー先頭はナイスネイチャーこれは強い残り200玉もクロス食い下がる先頭は依然ナイスネイチャーナイスネイチャー足を捉えるナイスネイチャー1着でゴールインI think that's more or less it. I don't think they do too much otherwise with addressing those actual mental problems. 応援ありがとね Alright, if that wasn't a clean sweep, I would be very concerned. 大金星 観察させてもらうよ Okay, we did get corner recovery hints, so now we're max hints on that, so we'll probably take... It's 42. I mean, that wrecks the rest of the summer if I do that, though, regardless, so... 海いいじゃんコンディションは悪くないここは負けられない1番人気 Yeah, like... 1番ナイスネイチャー Genealogy should be like a font for that type of thing, for PTSD. But... スタート各馬娘 They don't really address it there みんな either. 集中してましたね好レースが期待できそうです先行争いは9番3番11番期待通りの結果を出せるか1番人気ナイスネイチャー先頭行ったのは9番続いて3番3番9番2人の競り合いは続いているハイペースで流れる展開もありえますね9番先頭に立ちました2番手の位置で先頭を伺うのは3番1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます9番 Yeah, I don't know if Nails is quite the 9番 same. 単身で飛ばして行きます続きました3番3番手11番それを見るように10番第2コーナーの丘を越え直線へ5番手ナイスネイチャー2馬身3馬身開いて4番少し離れてライスシャワー2馬身差全ノロブロイさらに12番それを見るように2番1馬身差キングヘイロー2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきます先頭は依然9番 Yeah, I think even though some of the other games vaguely toy with it to a degree, この辺りまでで先頭集団を形成しています9番 there's no one who has it as bad as Dimitri's case, 外から外から11番 as far as how the games portray it. 夢見るだけじゃね後から4番そしてその外を回って全ノロブロイ少し離れてライスシャワー1馬身離れて12番第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きます先頭は見合ったままこれは直線勝負になるか栄光まで400ナイスネイチャーここで抜け出したナイスネイチャーここから一気にちぎるかナイスネイチャー足色は衰えない200を通過ナイスネイチャーリードは3馬身先頭は依然ナイスネイチャー強い強いナイスネイチャーこれは強い強さを見せつけてナイスネイチャーもう応援ありがとね Alright,
塵も積もっ Yeah, there we go. We got a no failure chance big speed turn here that we wouldn't be able to take if I had taken the previous one. ああ お勉強タイム 準備万全 Feels like we're gonna end up with a relatively lethargic stat line going into お願いします senior year, though. I'm concerned this might end up being a wasted fast learner because the game's being ornery about this. 頑張りますかそこそこ頑張ってこられたし賞賛は Alright, we have ads hitting. I'm gonna let those run before we do the Kikuka show. So, be right back. コンディションは悪くないし頑張ればいいところになんちゃって冗談冗談ついにこの時が来たね調子はまあぼちぼちだしもしかしたらなんてねそこそこ頑張ってこられたし賞賛はあると思うというかあってほしいよねコンディションは悪くないし頑張ればいいところになんちゃって冗談冗談ついにこの時が来たね調子はまあぼちぼちだしもしかしたらなんてねそこそこ頑張ってこられたし賞賛はあると思うというかあってほしいよねコンディションは悪くないし頑張ればいいところになんちゃって冗談冗談ついにこの時が来たね調子はまあぼちぼちだしもしかしたらなんてねそこそこ頑張ってこられたし賞賛はあると思うというかあってほしいよね Alright, and we're back. コンディションは悪くないし I guess we did get a lot of stamina, huh? 注目の一番人気3番ナイスネイ Zephyl. Yeah, Zephyl probably does have クラッシュ something. スタートです
各馬娘揃って綺麗な It's スタ that ー late トを切りまし start. た。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガン星雲スカイ9番期待通りの結果を出せるか。 It's like ナイスネイチャーマヤのトップガン kind of the opposite of Dimitri's. 長丁場のこのレースですが星雲スカイ早くも先頭に躍り出たマヤのトップガン星雲スカイ2人の競り合いは続いている。 Dimitri lost everyone, so he has PTSD. Zephiel Zephiel was betrayed by his father, so he hates everyone. 現在1番手はマヤのトップガン。さあ先頭に立ったのは星雲スカイ。2馬身3馬身開いて9番3馬身差ナイスネイチャー5番手に Are the runs? Well, we keep getting speed screwed, and we played it safe on the first Unity and still somehow got RNG screwed. So, I don't know what to think about Nice Nature's run. It's a shame because we also got the rare fast learner proc, so I really want to not get stat screwed, but we're definitely on our back foot here. 9番2馬身差マヤのトップガン。そしてその内を回ってナイスネイチャーとどめをついてスペシャルウィーク。そしてその内から行ったのはスーパークリーク。2馬身3馬身開いて15番6番追走とどめをついて待ちかねたホイザ1馬身差11番内には16番その後ろに10番2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。9番さらには9番さらに星雲スカイ。そしてその後方にはナイスネイチャー少し離 For れて PTSD, there's always Soren. Oh, that's true, yeah, Soren! 外を通りまして待ちかねたホイザ内から10 Soren had a pretty bad time, for sure. そしてその内を回って6番残り 1000m を通過。さらには16番少し後ろからマンハッタンカフェ1馬身差1番少し離れてゴールドシップ内から5番その後ろから13番ナイスネイチャー先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、まもなく第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。じりじり詰めるスーパークリーク。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。残り400最後のコーナー最初に勝ち上がったのはスーパークリーク。スーパークリークこのまま押し切れるか。スーパークリーク足色は衰えない。残り200スーパークリークリードは3 We're not gonna quite catch Super Creek here. ついていく強すぎる。先頭は依然スーパークリークスーパークリークこれは完璧な勝利です。他の追 Damn it. まさかの2着じゃ I think with the Derby fans, though, this puts us in a position where we don't have to go for the Japan Cup. Because the Arima... If we get second in the Arima, that should be fine fan-wise. Preferably we win it, but you know. トレーニングでも何でも Yeah, Leaf should have it, but like, I don't think the games do too much to address it. It's the thing. Because it's kind of like how, like for instance, Awakening with Cordelia, it's basically a declared thing there, and like, it's a thing for a chapter and then they kind of forget about it. Yeah, Renault, I mean, Nurgle himself, too, could count, but I don't think anyone gets the same level of portrayal as Dimitri does. There's a lot of, the writers are like, yeah, it's a thing, but also, we don't really want to talk about it. Oh man. Late Maestro's chain start. コンディションは悪くないし頑張ればいいところに I guess on that topic I should probably... There's not really a point to leaving the corner recovery
Because we have fast learner, we have max hints. There's literally nothing else that could discount this more. I mean, we're still behind on our Unity rank. That should probably be fine for winning. But that also means our facilities suck. That's just pain. そこで見ててね。年末なの。さあ、ゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはダイワスターレット6番、3番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ダイワスターレット快調に飛ばしていきます。先頭はダイワスターレット単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは Yeah, I guess Raven... I mean, Raven has the revenge plot thing going on. So yeah, I guess there might be a little bit there, but it's another thing that the game sort of just mostly glosses over. さらには11番、その後3、4馬身開いてメジロライアン、少し後ろからグラスワンダー、1馬身離れてオグリキャップ、1馬身差ウォッカ、後方2番手に8番、1コーナーから2コーナーへ向かう。順位を振り返っていきます。依然先頭はダイワスターレット、続いて6番、1馬身離れてナイスネイチャー、そしてそのうちメジロマックイーン、12番追走、1馬身差14番、1馬身離れて2番、そしてその外を回って前のトップガン、少し後ろからメジロライアン、それを見るように3番、少し離れて11番、2馬身3馬身開いてグラスワンダー、そしてオグリキャップ、1馬身離れて15番、1馬身差8番、2コーナー回って向こう正面、先頭ダイワスターレット、レースはよどみなく進んでいます。続きましたナイスネイチャー、残り1000メートルを通過、1馬身離れて12番、1馬身差メジロマックイーン、少し後ろから6番、その外並んで2番、少し離れてメジロライアン、内の方から14番、1馬身離れて前のトップガン、1馬身差3番、1馬身離れて11番、グラスワンダー、並びかけてきた。そして内目をつきましてはオグリキャップ、第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか最後の局面です。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ。中山の直線は短いと後ろの子たちは間に合うか。さあ、内から先頭を飾るのはダイワスターレット、ナイスネイチャー、速い速い、もはや独走状態、200を通過、ナイスネイチャー、リードは4馬身、ナイスネイチャー、足色は衰えない。2番手争いはメジロライアン、メジロマックイーン、1着はナイスネイチャー、最後意地を見せて私が一着ね。 He's closer to George Lucas. See, you don't mean the part where he edits in and destroys originals. These sets would normally be concerning against what we'd normally face here, but like, we're facing a throwaway D-rank team because we got so screwed. ここは負けられない一番。青春。スタート。各馬娘 Need me that cheer, or need you that cheerleader, nice nature. But Natie can win. She should be allowed to win. 一番人気ナイスネイチャー、セイウンスカイ快調に飛ばしていきます。先頭はセイウンスカイ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは10番、3番、並んでくる。そしてその外、ライスシャワー、ナイスネイチャー続いている。大きく離れて5番、外から行く7番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。先頭がやや速いのか、縦長の展開だ。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。先頭セイウンスカイ、レースはよどみなく進んでいます。続いて3番、1周目のスタンド前にかかって Small changes that mean a lot in the long run. So when someone says George Lucas,
makes me think the guy who people didn't say no to enough, and also made bad edits that destroyed his franchise, or at least crippled his franchise at times. 息を入れるタイミングがあればいいですが1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ荒れる福島、ここからどうなるか。順位を振り返っていきます。現在1番手はセイウンスカイ、続きました10番、そしてその後方には3番、後からライスシャワー、そしてライスネイチャー、およそ5馬身開いて7番、1馬身離れてマンハッタンカフェ、少し It's what you see in a lot of Kaga works. You just George Lucas including going completely bonkers in a bad way when no one tells him no. 先頭は依然セイウンスカイ、 Oh 2馬身 my. リード、2馬身3馬身開いて10番、ライスシャワー、並びかけてきた。少し後ろから夢見るだけじゃね。1馬身離れて3番、そしてその後方には7番、後ろマンハッタンカフェ、2馬身離れて1番、あとは9番、内で6番、外目をついて8番、5番、最高峰からのレースになりました。ナイス He was told to know enough in the past, which is why the original trilogy worked. Same with Kaga. 栄光まで400、第4コーナーカーブ、ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。セリウンスカイ、ホイッスラル、ナイスネイチャー、強い、強すぎる。 Until he 残り200 edited the original trilogy and then destroyed the originals, right? 強すぎるナイスネイチャー、足色は衰えないナイスネイチャー、大差で今ゴールイン。圧倒的な実力差を見せつけレースを制し I would debate how much genealogy works, but sure, I agree on Thracia. What? Why did we lose it? Whatever. This run is just bizarre RNG, I guess. His chief no person was his ex-wife. I did hear about that. And the speculation that maybe it was like more his wife that had the writing genius to make it work out than his own. Ah, yes, let's gain mood and then immediately lose it. Fantastic. Then not get speed turns. Man, this run might just be cooked at this point. So we have that late set of forced races, that means our training window is much smaller. So we need the game to shape up like now. お勉強タイム。トレーニングでも何でもトレーナーさんのご自由にどうぞ。結果で答えてみせるからさ。I would definitely say it's not unfortunate to reduce the size. Like, the engaged version of the genealogy map is so much better than the actual genealogy map. It's not even funny. I think large maps would
probably be more interesting if there was more incentive to have more trained units. So that, and I guess making it easier to have more trained units too, so that you could have full squads in far-flung positions on the map to be accomplishing multiple objectives. But like, a lot of the large maps tend to just devolve into route a bunch of dudes. Yeah, I mean, the Eat Rock map is like somewhat large, but only because there needs to be room for all the cliffside that 80% of your army can't even go onto. Big stats, huh? Actually, that was a massive stat dump. I think that was 170 stats? Maybe a little bit less. No, that was genuinely 183 combined stats. Wow, alright. Still leaves us at a deficit on speed, but at least we have a chance. Hector Mode had that as a map where you have to seize 3 points at once. Yeah, I mean, that's one map, though. So yeah, that's probably a fine map, but if you... consider most of the other large maps don't even have that pretense, where it's... like, you don't even have objectives, it's just like, here's a ton of blobs of dudes, go kill them. Okay, we might get the Maestro here. That's another thing with the forced racing at the end here, too. It blocks extra turns where that final turn of Maestro could show up. Which is, some level of worrisome. Man. We're really just like putting this together one rainbow turn at a time, and it's definitely not gonna work. We need something bigger. Like, Senior Summer could technically just like give us a crapload of speed, but... I guess we'll have to see. The mood downs are definitely not helping. We could technically get more corner adeptants.
Is it worth waiting on? I guess we're not like super worried about losing this. So I'll just take the uniques 私にして and はいい仕上がり。注目の1番人気1番ナイスネイチャー。実力はそこで見ててね。表にスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはマヤのトップガン。1馬審査17番7番4番手2番追走、外から13番、そしてその外16番、その内並んでメジロマックイーン。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。マヤのトップガン続いている。さらに外17番、さらには2番差がなく7番、それを見るように13番、外からメジロマックイーン。少し後ろから16番差がなくスペシャルウィー We probably just win on stats anyway. 1馬審査ナイスネイチャー向こう上面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。順位を振り返っていきます。依然先頭はサイレンス鈴鹿、続いてマヤのトップが Yeah, I guess Pt57 does have pretty good chapter それを names. 見るように7番少し後ろから13番、そしてその外から行ったのは16番、少し離れて17番外から行くスペシャルウィーク。後からメジロマックイーン、少し後ろからメジロライアン、そしてそのうちナイスネイチャー18番続いている。1馬審査テイエムオペラ王、それを見るようにベンノロブロイ、少し離れて8番、少し後ろから11番、後方2番手に9番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉えるとは出てくるのか。最終コーナー先陣を切ったのはサイレンス鈴鹿。先頭はサイレンス鈴鹿。変わらないナイスネイチャー、先段を目指して加速する。夢見るだけじゃね。ナイスネイチャー上がってきた。残り200点、先頭は変わらずサイレンス鈴鹿。ここまでか。サイレンス鈴鹿、ナイスネイチャー抜け出した。ナイスネイチャー差し切ってゴール。ナイスネイチャー2台。私が一直ね。落ち着いて走れば私にやってみましょう。 Definitely gonna be concerns about how ready we're gonna be こ for こは Zenith 負けられない here. 一番人気。 And we won't be able to divert turns to trying to do Unity, so we have to just hope Unity lines up with our speed 各 turns. 馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、星雲スカイ快調に飛ばしていきます。先頭は星雲スカイ単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは4番、あとは三輪早秀、外から8番ライスシャワー追走、外から10番2馬身3馬身開いてナイスネイチャー、1馬身離れて7番1馬身差2番、そしてその外を回って9番、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。前から大きく開きました。縦長の展開だ。各自自分のペースを保っているようですね。依然として星雲スカイ、続いて Also, we need to get that last Maestro さ turn らには too. 8番、その後3、4馬身開いてナイスネイチャー、さらに10番後ろ7番少し離れて2番、その後ろ9番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。 We're missing so many things and we're running out of time in the run. 4番続きました。星雲スカイおよそ5馬身開いて三輪早秀、1馬身離れてライスシャワー、外を回って8番外からナイスネイチャー、2馬身3馬身開いて10番、その後ろ7番1馬身差2番、少し後ろから9番、後方2番手に12番、ポツンと1人1番、意気揚々と先頭を行きます。星雲スカイどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。依然先頭は星雲スカイ1馬身差4番、残り 1000m を通過3番手に三輪早秀、その後ろからライスシャワー5番手に8番、それを見るようにナイスネイチャー内を回ります。7番まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。夢見るだけじゃね。
っているぞ。じりじり締めるナイスネイチャー、ナイスネイチャー。ここで抜け出した。さあぶつかる戦闘を伺うのは声優スカイ。さあこれから坂、2川の舞台はこれから坂がある。ナイスネイチャー、速い速い、もはや独走状態。ナイスネイチャー、先頭はナイスネイチャー。これは強い。200を通過、食い下がるビワハヤヒデ。ナイスネイチャー、足色は衰えない。ナイスネイチャー、強いとしか言えない走り。次、もう応援ありがとうね。Wow, we actually lost here too. Man. This run can't catch a break. It's like the game said, we gave you fast learner, therefore you get nothing else. We're sort of digging our way out of that speed hole here, but like, well, I guess we're getting 2 Spirit Bursts. Maybe there's a remote chance we managed to pull a win on Zenith, but like, we just lost to a B rank team. It's so terrible. The prospects are grim, as they say. Especially since this just like completely ruins our facility levels. I don't think we can possibly get enough. I guess we didn't get the event for Late Surge or Sabi either, but I guess at least we got Maestro. For as much as it actually does at this point. Oh, there is. Alright, I guess we did get the Late Surge or Sabi event. Yeah, so we have a lot of things coming together now that we probably can't make the stat line or beat Zenith. This puts us in a really bad energy spot if I pick this single rainbow speed. They're like, Wit's not giving us enough back since Tactican's not there. So we could rest, but it's like, we're definitely overflowing if we do this. コンディションは悪くないし。ここは負けられない1番人気12番。そこで見ててね。ウマ娘。さあゲートが開いた。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはマヤのトップガン5番15番、これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、マヤのトップガン会長に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードすることができるか。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。
先頭をかけますマヤのトップガン。続きました5番激しい戦闘争い。さらには15番、その後6番5番手名称怒涛。少し離れてエアグルーヴ。後から13番、そしてそのうちスーパーフリーク。少し後ろからオグリキャップ。それを見るように17番リバシーサーダイワスターレット。1馬シーサーナイスネイチャー。 Actually, I think even if we do beat Zenith 7 somehow, 番並んできた。少し後ろから18番後方2番手に3番。 we'd have to get a somehow pull a ton of spirit bursts over, but これは面白い展開だ。このまま進みます。 because I don't think we're getting S rank otherwise, and that will cost us a fair bit of SP. このまま直線での争いになるのか。So it'll be basically like we never had fast winner. 残り200。ナイスネイチャー。リードは5馬身。2番手争いは名将怒涛エアグルーヴ。先頭は変わらずナイスネイチャー。ナイスネイチャー。強いとしか言えない走り。次のレースが私が一直ね。 Hooray, we got a useless left-handed hint. 準備万全。 Well, this is not encouraging. はーい。トレーニング。 張り切っていこう。ついにこの I guess so. I should have just grabbed Maestro because it's not like we can get more hints for that. But we probably don't really need the stamina. Might as well. コンディションは悪くないし、頑張ればいい。 注目の1番人気8番。そこで見ててね。どんよりしたスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。アイネス風神と10番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー。アイネス風神快調に飛ばして行きます。先頭はアイネス風神単身で飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはアイネス風神。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは10番。その後から2番4番手に7番。その後3、4馬身開いて16番内を回ります。ナイスネイチャー。2馬身離れて成田大臣。1馬身離れて9番。その外並んで1番。向こう上面に入って先頭はアイネス風神。先頭集団を見ていきましょう。先頭は変わらずアイネス風神。続いて10番。3番手には2番。少し後ろから7番。この辺りまでで先頭集団を形成しています。アイネス風神まだリードをキープしています。続きました10番。それを見るように7番。内から2番。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。ナイスネイチャーここにいた。1馬身離れて16番。すぐに続いて成田大臣。外目をついて14番。そして内目をつきましては9番。内から1番。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差が。夢見るだけじゃね。 この直線で勝負が決まるぞ。じりじり詰めるナイスネイチャー。ナイスネイチャー。ここで抜け出した。4着を切りました。最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはナイスネイチャー。ナイスネイチャー。速いもはや独走状態。残り200。追いすがる成田大臣。ナイスネイチャー。足色は衰えない。ナイスネイチャー。これは完璧な勝利です。他の追随。もう応援ありがとね。 I guess at least that
throwaway G3 is worth +4 all stats because of our race bonus. Probably still rather have the training turn if I could have. 注目の1番人気7番ナイスネイチそこで見ててね。年末のスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは12番ビワハヤヒデメジロマックイーン。注目のナイスネイチャー、少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。まもなく第4コーナーカーブ。12番会長に飛ばしていきます。先頭は Since we 12番 late started, I guess 2番手の位置で先頭をcompletely 飾るのは gets a chance of 14番、 Dovers. 12番と14番。序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。まずは1周目正面 I feel like that's gonna be a huge problem for me. 間延びした展開です。各自自分のペースを保っているようですね。依然として12 With 番 Tama 続き14番3番 Nice 手メジロマッ nature クイーン and 4番 actual 手には CM. 岩早秀5番手スペシャルウィーク。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。順位を振り返っていきます。12番まだリードをキープしています。続きました14番、そしてその後ろから行くのはメジロマックイーン。少し離れて岩早秀、その後ろにスペシャルウィーク4馬審査メジロマックイーン。 Banking. 少し Well, I guess 後ろ not から really 追いかけていよう。 quite 外で banking, 6 but 番、その後からオグリキャップ、その外並んでナイス banking on a ネイチャー combination of 並びかけてきた things, 内 of which には5番、そして外目を突き出しては or 16番、 like そのうち並んで9番、 some portion of a large 先頭は pile 12番 going 依然 right, 先頭は12番 where one of those 先頭から things can just 大きく easily 離 be されて2番手はメジロマックイーン disabled by 残り 200 late 通過 start or リバシ rush, ン and I tend to get a 14 lot 番 of それを見るように those. スペシャルウィーク少し離れてビワハヤヒデ、外でメジロライアン、内で6番、その外並んでナイスネイチャー、少し後ろからオグリキャップ、東海帝王並んでくる、成田ブライアン並んできた、内を回ります。9番内から5番、2馬身離れて16番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。夢見るだけじゃね。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。中山の直線は短いと後ろの子たちは間に合うか。じりじり詰めるナイスネイチャー、ナイスネイチャー、ここで抜け出したナイスネイチャー、ここから一気にちぎるか。残り200、ナイスネイチャー、突き放すナイスネイチャー、リードは4馬身。ナイスネイチャー、強い走りだ。私が一直ね。くしゃ。Oh boy. そこそこ頑張ってこられたし。 I guess we did manage to sneak up the A rank here. というか、あってほしい。 A rank, yeah. Man, normally our team would look much better after 9 Spirit Bursts, but we were making up for not winning 2 of the other unities. Oof. That's... Yeah, Bakushin and Agnes Digital not looking so hot here. King Halo's a little bit better, but how much can we count on her? We should have... Alright, we're gonna flip nature too long here. Actually, if we do it like that... Do we leave Satono here? Because I want to move Kita-san there, but I don't know if... Let's do this. Have Biwa over here with us, and then Kita-san. We really don't have anyone better than Smart Falcon over here. Yeah, yikes, our team is in a pretty bad spot.
Like, in theory, this is winnable. We just... Our best aces win mild, medium, and long, but... There's not a lot of room here for failure. コンディション そこ頑張ってこられたし Yeah, if we don't win this, then it's basically やってみましょう run over, because not having no stopping me is just 注目の2番人気5番 basically the end of a CM runner. 伸び坂スタート各馬娘綺麗なスタートを切りました Barring front runners anyway, front runners don't 先 need 行 that 争いは skill. 4番2番ビワハヤヒで期待通りの結果を出せるか1番人気リトルココン4番会長に飛ばしていきます先頭は4番単身で飛ばしていきます2番手の位置で先頭 They を sure would 狙うのは appreciate getting the 2番 large amount of 2番 SP 開いて for ビワ winning. ハヤヒですぐに続いてライスシャワー1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきますさあ花に立ったのは4番このままリードすることができるか続いて2番2馬身3馬身開いてビワハヤヒで1馬身差ライスシャワー2馬身離れて8番その後からリトルココン2馬身差6番そして外目を突き出しては7番3番並んできたそれを見るようにナイスネイチャー後方2番手に1番10番現在しんがりだ意気揚々と先頭を行きます4番どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。2コーナー回って向こう正面 You might be able to see the full Dover firing combination go off for Nature here. 1馬身差ビワハヤヒでその後ろ8番リトルココンここにいますおよそ5馬身開いて3番少し後ろから6番1馬身離れてナイスネイチャー外を回ります10番内を回って1番そして最高峰7番現在1番手は4番少し離れてライスシャワー2番3番手その外並んでリトルココン残り1000メートルを通過1馬身離れてビワハヤヒで2馬身差8番少し離れて3番1馬身差ナイスネイチャー1馬身離れて6番大きなを越え4コーナーへまだ先頭は動かないこれは直線勝負になるかさあ内から先頭を伺うのは4番ナイスネイチャー前を狙っているとさあ外から先頭を伺うのはリトルココンここで抜け出したさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったリトルココン速いもはや独走状態400を切りました内から仕掛けたのはナイスネイチャー食い下がるリトルココン Not catching Kokon. これは強い200を通過強いリトルココン Why didn't we proc? 足色は衰えない強さを見 I せ don't know why we didn't proc for unique ま there. さかまさかの2着じゃん Well, this is almost certainly cooked, because I don't think Dirt or Sprinter winning. Wow, really? Medium didn't even win. Yeah, completely wasted Fast Learner, unfortunately. おっすー観察させてもらうよコンディションは悪くここは負けられない1番人気3番そこで見ててね荒れたスタート各馬娘揃って綺麗なスタートを切りましたみんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。ツインターボとサイレンス鈴鹿この2人が競り合っているぞ期待通りの結果を出せるか1番人気ナイスネイチャーツインターボ会長に飛ばして行きますさあ激しい先行争いで前に出たのはツインターボさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たちさあ先頭に立ったのはサイレンス鈴鹿ツインターボ並んできた激しい先頭争いナイスネイチャーペースが速い冷静さを取り戻せるといいのですが。現在1番手はサイレンス鈴鹿続いて9番そしてその後方にはツインター4馬身差ヒシアマゾンすぐに続いて12番第2コーナーを抜け向こう上面に入った順位を振り返っていきます依然としてサイレンス鈴鹿続きました9番ツインター3番手4番手エアグルーヴヒシアマゾン
追走少し離れて12番その外並んでナイスネイチャー少し後ろから18番すぐに続いてスーパークリークさらに1番1馬身離れてゴールドシチーその内並んで14番さらに15番ウイニングチケット続いている1馬身差4番外を回ります5番後方2番手に2番11番最後方からという体勢であります。まもなく第4コーナーカーブ夢見るだけじゃね勝負どころ最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか栄光まで400最後のコーナー最初に立ち上がったのはナイスネイチャー食い下がるサイレンス鈴鹿200を通過3番手争いはツインターボエアグルーブ先頭はナイスネイチャー変わらないナイスネイチャーこれは完璧な勝利です他の追随私が一直ねよろしくお願いします。張り切っていこう。 Even if we had run, the speed is pretty pitiful. 注目の1番人気8番ナイスネイチャー人気と実 I think it really said something that we can fall this short even though we got 美しい an inspiration that gave us 180 stats to try to catch us up. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは15番マチカネタンホイズアグネスターキオ期待通りの結果を出せるか1番人気ナイスネイチャー15番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは15番このままリードすることができるか先頭から大きく離されて2番手はマチカネタンホイズ2番並んでくる4番手アグネスターキオ5番手名将怒涛さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち先頭は15番単身で飛ばして行きます続きましたマチカネタンホイズ外には2番少し後ろからアグネスターキオ名将怒涛追走それを見るように4番その内並んで1番すぐに続いて12番そしてその内から行ったのはマンハッタンカフェナイスネイチャー並んできた2コーナー回って向こう上面順位を振り返っていきます依然として15番続いてマチカネタンホイズ12番3番手2番続いている名将怒涛内から行くそして外目をつきましてはアグネスターキオ内で1番外目をついて4番それを見るようにマンハッタンカフェナイスネイチャー並んでくるそしてその外から行ったのはキングヘイローそしてその外 So this deck probably needs to そして run a 内目 third をつきま speed してはアド bird. マイヤベガそしてその外を回って They can't give up. 10番並んでくるさらに7番後方 Can't afford to give up 18番最後方 Maestro, 第4コーナーを進んで直線へ向 Probably か have う to 内から来るか外から来るか run 最後の局面です。 Taishin in place of Cafe and then still Foro, Rice こ Shower. こで抜け出したこの直線で勝負が決まるぞさあ外から先頭を伺うのはマチカネタンホイザーさあこれから坂2側の舞台はこれから坂があるナイスネイチャー強すぎる完全に抜け出した200を通過ナイスネイチャー足色は衰えないナイスネイチャーリードは8馬身強すぎる先頭はナイスネイチャー変わらないナイスネイチャー強いとしか言えない私が一直ね This run would have went out with a whimper here. コンディションは悪くないし頑張ればいいところに I don't even care to grab. This is probably gonna just turn into me grabbing as many heavily discounted things as possible and seeing if it generates a strong set of white sparks. 注目の1番人気7番そこで見ててね曇り
さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。アイネス風神とマヤのトップガン、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、アイネス風神会長に飛ばして行きます。先頭はアイネス風神単身で飛ばして行きます。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。花を奪っていったのはアイネス風神、続いてマヤのトップガン、4馬身離れてメジロマックイーン、内から行くエルコンドルパサー、そしてその外を回って12番内を回ってオグリーキャップ、1馬身離れて14番、その後ろナイスネイチャー内を回りますハッピーミーク、さらに10番差がなく4番、1馬身差16番、それを見るように6番少し後ろから動くか。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。依然先頭はアイネス風神、続きましたマヤのトップガン、3番手にメジロマックイーン、エルコンドルパサー続いている。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭は相変わらずアイネス風神、1馬身差マヤのトップガン、後からメジロマックイーン、外エルコンドルパサー、2馬身離れて12番、その内並んでオグリーキャップ、さらにハッピーミーク、少し後ろからナイスネイチャー、1馬身離れて14番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。最終コーナー、夢見るだけじゃね。ナイスネイチャー Almost no procs on this ナイスネイチャー、ここで抜け出した200を通過、先頭は変わらずナイスネイチャー、ナイスネイチャーリードは4馬身、2番手争いはメジロマックイーン、アイネス風神、後ろを突き放して。私が一直ね。It's not like the Wonder Twins were there, so we didn't really need to do too much. Alright, dancing with the Queen, Ines Fujin, I guess. Low dimension. I don't know, you should probably ask Kron in his Discord, but I would assume so, since he said he was planning to do it or take as long as needed to finish it. Yeah, that felt so short on speed. Stamina's
I mean, kind of about right for if we're not gonna go super hard on recoveries. It's a problem. So, like, it's hard to... consider where we'd make up the stamina if we drop Cafe too. Maybe grab left-handed because it's a somewhat rare thing. If it creates a spark, that could be advantageous. So grab passing pro. It doesn't let us buy sympathy, I guess that's whatever. New data. No anticlimax. Umamusume, And we do have ad today. I'm gonna go refill my water and then we'll see what the sparks are, and then I guess we'll start working on debuff grasses, or not grass, debuff natures. Say right back.
ベント準備中だって。今からワクワクするね。みんなとちっちゃい時の話をしたんだ。私は今と同じ Alright, and we're 走 back. ってたよ。Your current highest stat total Uma is now Grass Wonder, halfway to S. You're getting closer. Congratulations. みかんも食べたいし。どっちにしようかな。Incidentally, Grass ended up being my highest scoring too. She kind of has the growths that are just a little more conducive to, score runs. Oh no. It's gonna make me pick these all again. Sigh. Alright, whatever. Wait, did I? I think I picked something different. How do we grab that? Or did I fail to grab something? Maybe I didn't grab long straightaways. That's highly discounted. Wouldn't have been studious. We didn't grab sympathy. Well, that's weird. Well, you know, let's just drop. Let's do this instead, I guess. Oh, wait. That's what I ended up doing. I accidentally. Alright. I selected Light Surge or Savvy again, even though we already had it, so we don't want that double circle. So one more time. Did I grab straightaway acceleration? No, I don't think we did. So now we're missing something. I guess we could just grab small breather. Or, actually it was probably straightaway acceleration, which, you know what, I don't think I care about that one. Let's just grab small breather, see if that turns into a white spark. Two-star wit, two-star White Suture. Despite all those skills, we got one of the most pitiful White Spark lists ever. Yikes.
You saw a video calling modern Pokemon evolutions like a scene from Despicable Me 2? Riding a shark with 250 pounds of dynamite strapped to his chest into an active volcano? I mean, Pokemon designs are kind of just all over the place, but... Is that really just a modern Pokemon thing? I think some of the older stuff looks pretty damn weird too. We're very close to a small amount of carrots. 50 more apparently. Half the time I forget that the archive exists, or like the archive rewards exist. Until I click it and see the experience bar, it's like, oh yeah, right, that's a thing. Hooray. It's funny, these bingo rewards feel so small now. Oh, it's more about how to evolve, okay. Yeah, I read that as the way the evolution designs looked like at the end. Back then, you needed to trade, level up, get friendly, or use an item. Now, get 3 crits in a single enemy, hold your 3DS or Switch upside down. Use a specific archway in the wild area to level up. 90s playground levels of stupid, or rumors levels of stupid. Yeah, that's true, it is a little bit weird. Probably to try to make it worth passing the information around. Muse under the truck, guys. You know, with that phrasing too, maybe you think of something terrible, and surely someone's already done like a comic for it. Where you say Muse just under the truck, or Muse under the truck, guys, and have like a picture showing the truck, and Ash and company standing to the side of it, just like holding their hands over their mouth. Don't show anything else, and just have them looking down at the ground. It's you to go to space and the oxygen will appear, except that actually happened in the remake. There you go. Alright, so now since we're out of Boros and I don't own Dober, we're going to do debuff natures.
which is a very scuffed cards or deck setup. That's gonna make things very hard for her to win in the late game. But the point of this is basically to have as much wit and stamina as possible and then run a bunch of debuffs to support the team. I usually don't like doing this kind of thing, but it's basically necessary at the top end, so... The Ace Natie, assuming we actually can get her to come together, is basically something I'll only use in round 1, maybe round 2 if I feel confident. One of your favorite playground rumors was a really dumb one saying you had to get 50 kills in Cruel Melee to unlock Sonic. Never mind, the Dreamcast still existed when Melee was in dev. I mean, kids aren't gonna understand why that's a problem, so... You know, they'll believe it. Hint from Sunday. Ooh, we got our first debuff hint already. Meanwhile, fighting game secret bosses be like, yeah, we heard you like Playground Rumors, so what if it was real? Shinakuma and Ermac have entered the chat. Although, was Ermac an actual boss? Wasn't he just like a palette swap of the ninjas that wasn't actually that harder, or did they actually make a hard version of him later? He was in Ultimate Mortal Kombat 3. Like as an actual boss? Oh, okay. He was originally just a palette swap by accident to the macros, hence error macro.
Ultimate Mortal Kombat 3 made him a boss. I see. Okay, so he's an ascended meme. よろしくお願いします。 Hey Yoshi. ゆるっとやってこう。 Yes. Being Natty. Unfortunately, the one Natty Ace run we did, didn't do so well. The game went full sabotage mode. おっすー。 So now we're having to build debuffer Natty because I don't have a Boros left and don't have Dober, so I can't make my own Dober parent. なんか足が軽い。 Wow, we really are just like clicking wit over and over here. 準備万全。 Alright, Golshi do? Not so well either. She was speed screwed in both of her runs. 頑張りますか。 Tober, get over here! ま、 Unfortunately, we やっ got たし、あとは走る。 we got a Brian dupe instead. In that pull set. ここは負けられない一番 I still find it funny that despite owning almost none of the 実力は premium 完全に上位ですね。 rosters, somehow I got a dupe. そこで見ててね。あれはただ今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目 Although I しま guess しょ the う。 chances of being jump scared by specifically Dober were pretty さあ low. 花に立ったのは6番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はナイスネイチャー。すぐに続いて2番外で7番。 But almost anyone さ knew らに9番1コーナーから2コーナーへ向かい contributed 6 something. 番快調に飛ばしていきます。先頭は6番単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのはナイスネイチャ Because I still basically have exactly 3 viable sprinters and 3 viable thirds. 8番そしてその外を回って1番内を回って5番そしてその後方には3番一気揚々と先頭を行きます6番 Say you never came home, and there's a number of hardware compatibility or good hardware compat 順位を振り返っていきます people like it 6番 called. 続いてナイスネイチャー1馬身差2番2馬身離れて7番さらには5番1馬身差9番内から1番それを見るように8番1馬身差 So getting a complete miss on all of those is actually kind of これは正解で impressive. しょうか6番彼女の客室には合っていますね。現在1番手は6番ナイスネイチャー並びかけてきた第4コーナーを進んで直線へ向かう勝負どころ最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞさあ Does this game ever do rerun banners? Every now and again. 1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか But I don't think it does reruns for Umas. It's mostly support cards, or like for trainees. It's mostly support card reruns as far as I know. もう応援ありがとうね。 Seems not very designed to attract new players. I mean, they do selector tickets and whatever, so there's that. ぼ But ちぼち始めようか。 I guess it depends on if they want something older or if they're looking for the newer power creep that's out. How does their advertising even work? You see a cool huntsman, oh whoops, you can't have them. そういう I mean, there's the star shard system too. And they do the legend races, which do tend to actually include relatively recent releases too. So you can eventually build up to an unlock that way. 疲れた。 Wow, we got Fast Learner again, which, I mean, I guess it lets us stack up more debuffs. 飛んでもトレーナーさんの
I feel like I'm being mocked here. Oof, I want to pick that, but we definitely, especially with Fast Learner here, we should be picking to get skill ants. Unfortunately, Rudolph is trolling us and gave us a recovery. Do we do... Solo Satono feels so bad to go for. She only has one hit here. Since Tether doesn't help us on long, so it has to be flustered frontrunners. I might pass on that one. So we still need to make sure we build up enough to not die during the run. So we can't go running around chasing individual Umas. Stats. I can see it now. We got this fast learner, and then we're not going to get any of the hints, so there'll be nothing worth to buy. Yeah, actually, I guess, here, back up for a second. Because there's a legend race for... Or no, wait, not legend. There's a Star Shirt distribution for Teo coming up soon. It's like next week, I think. And I've managed to get... wait, no, I have to do this. So I managed to get enough from, like, the side shop and whatnot. I'm at 147, so technically if I do one of those race days, I can... get enough where I can just raw unlock her instead of pulling for her. It's technically, I guess, more surefire that way, even if it might be more frustrating to slowly accumulate. Alright, we got another debuff hint. Oh, I guess we stacked it with acid front runners from before, though. Well, it's slightly cheaper, I guess. We do... We don't know what these stats... This is gonna wreck our speed a little bit, but... If I don't do it with these runs, then... probably gonna end up missing on this, so I guess we'll risk this backfiring on Natie here. Yes. The C mile is gonna sap 20% of her speed. Sam? Start.
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 She is overset it enough that taking 20% off of the 300 can still make this 鼻に立ったの winnable. は4番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはエアグルーヴ。そのうち並んでヒシアマゾン、ナイスネイチャー、この位置につけています。すぐに続いて13番、うちには2番、少し後ろから11番、少し離れて1番、さらにはウォッカ、内からゴールドシチー、少し後ろから3番、その外並んで12番、少し後ろから15番、内から行く10番、さらに5番、少し後ろから9番、後方2番手に7番、18番、最後方からのレースになりました。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰か。さあここから先頭を伺うのはヒシアマゾン、ナイスネイチャー、内で様子を伺うナイスネイチャー、まだ抑えたままだナイスネイチャー、前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。ここで先頭に立ったヒシアマゾン。夢見るだけじゃね。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂が並んでくるゴールドシティ、ナイスネイチャー、突っ込んでくるナイスネイチャー、かわして先頭に立った残り200。 I think we're about to get sniped by Gold City here. ゴールドシティ抜け出した先頭ゴールドシティ、しかしその後は I mean, second is still pretty alright, まさかの2着じゃん。 she was pretty close to getting it. So yeah, that gives us the Gold City shards here. We would have gotten one more if we'd won, but is what it is. ぼーっとするな。 Wow. らしくなく頑張りすぎたわ。 Strange Unity. We ended up with 23 White Unity and 0 Spirit Bursts. That's pretty unusual. I really wish I could quick this air groove hint, but 60% failure is not worth it. Alright, well this is for sure having to do the middle. やってみましょう。 40% to succeed. The odds are almost in my favor. Yeah, sure. いよいよさあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはメジロファーマー、9番8番期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、メジロファーマー快調に飛ばしていきます。先頭はメジロファーマー単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番、そしてその内を回ってナイスネイチャー、1馬身離れて8番、その後2番3馬身離れて12番、2馬身3馬身開いて里のダイヤモンド。まもなく第4コーナーカーブ。先頭がやや速いのか隊列は縦長になっています。各自自分のペースを保っているようですね。先頭は依然9番2馬身リード。続きましたメジロファーマー、さらにはナイスネイチャー、2馬身3馬身開いて8番、あとは2番、その後ろ12番。1周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられながら馬娘たちが走り抜ける。その後から里のダイヤモンド、1馬身離れて松金福来たる内を回ります。7番2馬身3馬身開いて3番、後方2番手に4番、そして最後方11番里のダイヤモンド。落ち着かない様子。順位を振り返っていきます。依然先頭は9番。 I guess at some point the Tana got updated to using her 先頭は相変わらず G1 2 outfit 馬身 too. 3馬身開いてメジロファーマー、3番手ナイス It's been so long since I used her that 2番、その後3、4馬身開いて12番、2馬身3馬身開いて里のダイヤモン Did ド、 not 3馬身3、 realize 7番少し離れて松金福来たる後ろ3番、その後ろ4番、ポツンと1人11番、意気揚々と先頭行きます。9番、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。現在1番手は9番、すぐに続いてメジロファーマー。2周目の向こう正面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。さらにメジロファーマー、差がなく9番、その後ろからナイスネイチャー、少し後ろから8番、さらには2番、その後3、4馬身開いて里のダイヤモンド、少し後ろから12番、その後3、4馬身開いて7番、1馬身離れて松金福来たる、そして外目を突き出しては3番、さらにはメジロファーマー、ナイスネイチャー並びかけてきた。さらには9番、外を回って2番、残り1000メートルを通過。そのうち並んで8番、少し後ろから里のダイヤモンド、後ろ
後ろ12番、あとは7番、3番並んできた。それを見るように待ちかね福来たる大き You know, I don't think な I've コーナーへ。まだ heard ま the だ game ここ extend から this 先頭を捉える track 子は that 出て long. くるのか。この直線で How long was this ナ course? イスネイチャー。花を進む。さあ内から先頭を伺うのは9番里のダイヤモンド。2番手につけ様子を見守る。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのはナイスネイチャー。ナイスネイチャー、速い速い、もはや独走状態。残り400、ナイスネイチャー。先頭はナイスネイチャー。これは強い。ナイスネイチャー。ここから一気に I think everyone here just ran out of stamina. We're all just jogging to the finish line. 先頭は変わらずナイスネイチャー。強すぎる。2番手争いは松金福来たる。3番ナイスネイチャー。強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。最終第5レース、勝ったのはナイスネイチャー。これ以上ない結果。もう応援ありがとね。Yeah, that was a 3,400 meter turf. Yeah, I don't think anyone had the stamina for that. Full stop. Cause that was everyone going real slow at the end there. There was no spurting. Kitaru barely taking second, for sure. 栄光は我らの手に。おっすー。一緒に頑張ろう。コンディションは悪くない。注目の2 Trying 番 to fight Cheaty Tail. 16番ナイスネイチャー。そこで見ててね。晴れ渡るぞ。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは3番、6番、4番、期待通りの結果を出せるか。1番人気東海帝王、2番快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは2番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはナイスネイチャー。第1コーナー回って第2コーナー。 Yeah, it's 先頭は probably 2 not 番 what we 安 need to 心で飛ばしてい see, きます。 but 続いて東海帝王、それを見るようにナイスネイチャー。少し後ろから3番、5番手、17番、そのうち並んで This 10 Teo race, or like this OP race against Teo is always so 続いて1番、1馬審査 Like 7番 Teo's hyper stats here compared to most opponents just makes it 順位を振り返っていきます。 a very bizarre story moment where like this race often ends up being harder than the end of junior year G1s. 外から行ったのは17番、そのうち並んで6番、さらに1番、さらに内5番、差がなく8番、 At least to win 18 it. 番、内から13番、1馬審査11番、外には12番、後方2番手に10番、14番。最高峰からのレースになりました東海帝王、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。栄光まで400、まだ1馬身以上の差があると。ここから捉えることができるのか。追いすがるナイスネイチャー東海帝王。先頭は東海帝王、これは強い。200を通過東海帝王。リードは3馬身、3番手争いは3番、7番。やりました東海帝王、見事な走りで勝利を。まさかの2着じゃん。 Teo goes Zimzu. I mean, she's got these stats early on in an OP race, which is just like, what?
共に精進しよHint from Rudolph, I guess, unless there's an air groove hint. Alright, there's not. I would have probably taken an air groove hint over a Rudolph hint here. Alright, we got anti-pace chasers. Only a few hundred BSC above ours, no biggie. True. Nice turb spark. トレーニングでも何でもトレーナーさんのご自由にどうぞ。結果で答えてみせるからさ。And we got a little bit of stats to help us out. I'd rather do this progress air groove. And there's like a small chance that when has Unity, she still provides a hint. Sadly, it does not appear to be the case this time. Could set up 2 more Spirit Bursts there. Well, we've low rolled that position filter, but we don't really care because it's not like we're gonna actually use that. There we go, hesitant end closers. Oh, we got a Hyper Rudolph here. Despite what Tazuna says, it should be fine. 実力は引けを取りません。いよいよスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭 And に the 抜け出す double か eight 注目しま start. しょう。先行争いは1番、10番、3番、期待通りの結果を出せるか。 It's almost like I'm playing actual CM right 先 now. 頭集団を見ていきましょう。1番、早くも先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて、2番手はナイスネイチャー、1馬身離れて10番、そのうち並んで3番、ここまでが先頭集団。長丁場のこのレースですが、1番、早くも先頭に躍り出た。第4コーナーカーブ、花を奪っていたのは1番、2番手の位置で先頭を伺うのはナイスネイチャー、10番、並んできた。4番手に3番、大きく離れてマンハッタンカフェ、2馬身差、2番、1個目のホームストレッチです。外を通りまして里のダイヤモンド、1馬身離れて松金福来てる、1馬身差、5番、少し離れて7番、後方2番手に12番、そして最高峰6番、1番、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。津軽海峡からの風が冷たく頬を打つ函館のターフ。
先頭1番レースはよどみなく進んでいます。続いて10番ナイスネイチャー並びかけてきた。そして外目を突き出しては3番マンハッタンカフェ、5番手外から里のダイヤモンド、少し後ろから2番2馬身3馬身開いて松金福来たる1馬身差、5番少し後ろから7番2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。1番残り 1000m を通過。先頭は依然1番3馬身リード。続きましたナイスネイチャー、そしてその後ろから行くのは10番4番手3番マンハッタンカフェ追走。そしてその後方には里のダイヤモンド、少し後ろから2番1馬身差松金福来たる、その後ろから5番その後ろ7番そして12番6番最高峰からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きます。1番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。まもなく第4コーナーカーブ、残り400マンハッタンカフェ、ここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。夢見るだけじゃね。マンハッタンカフェ Might actually be losing マンハッ this タ one. ンカフェ、これは強い。残り200マンハッタンカフェ、リードは3馬身マンハッタンカフェ、足色は怒らない。後ろを突き放してまさかの2着じゃん。 Wow, we actually lost on the safe road. Actually, despite having 2 Spirit Bursts and like almost 30 White Unity. RNG is maybe a little wild tonight. 海いいじゃん。了解っと。そこそこ頑張っ。ここは負けられない1番人気13番。そこで見ててね。美しい。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはミホのブルボン、4番ダイワスカーレット、期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー先頭をかけます。ダイワスカーレット続きました4番。激しい先頭争い、ミホのブルボン外から行く3馬身差ナイスネイチャー差がなく8番。 I guess the nice thing about the debuffer runs is we don't have to care as much about bad luck. 現在1番手はミホのブルボン。ここで先頭が入れ替わった。3番手に4番1馬身離れてナイスネイチャー第2コーナーの丘を越え直線へ。 There's a certain point where 12番追走、あ it とは becomes 15番 still legitimately bad. 3馬身離れて14番その The run is kinda trying to approach that. 'Cause 向 like, こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ13馬身。 if it gets catastrophically bad, then we can't put together anything actually usable, even though その後 we're a 4番 lot less concerned about our stat 5番手 line. には8番すぐに続いて12番1馬身差15番11番並びかけてきた。その後2番後から6番少し離れて14番夢見るだけじゃね。1馬身離れて1番9番続いている。そしてその後ろから行くのは16番内から行く成田大使第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか最後の局面です。じりじり詰めるナイスネイチャー4着を切りました。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。ナイスネイチャーここから一気にちぎるか。ナイスネイチャー足色は衰えない。200を通過ナイスネイチャーリードは3馬身。先頭は変わらずナイスネイチャーナイスネイチャー強いとしか言えない走り。次のレースがもう応援ありがとうね。That gets us another debuff. Where are we at this point? We got 2 anti-front runner, 1 anti-pace chaser, 1 anti-encloser.
And then Nature herself comes with an anti-late surge, but that's like, late surge is basically the final pick we're going after if we happen to have leftover SP. Just because they're typically going to be significantly less relevant. We got so many spear bursts. Also, Air Groove is still not orange yet. There we go, just like late classic year, getting her there, no problem. Stats, Air Groove. Might have to swap to late here. Stamina's not in the best position.注目の一番人気、3番ナイスネイチャー。人気と実力をそこで見ててね。クラス。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。一番人気ナイスネイチャー、ミホのブルボン。 Sure, that is 会 kind 長 of に飛ばしてい concerned. きます。さあ花に立ったのはミホのブルボン。 Do you need to make sure このまま that リードすること stamina is が in a できるか。 decent 2番 spot 手 by の the 位置 end で of the 先頭を run? 伺うのはセイウンスカイ。激しい先頭争い。その後ろから8番外を回って12番内から she 内 needs から to survive 2番 long enough さらに to は deliver 14番 the 第4コーナーカーブ debuff 先頭がやや早い payloads. のか縦長の展開だ。各自自分のペースを保っているようですね。テイエムオペラを上がっていきます。現在1番手はセイウンスカイ。ここで先頭が入れ替わった。続きました8番少し後ろからミホのブルボン。まずは1周目正面スタンド前に入った。さらには2番差がなく12番、そしてその内から行ったのは14番1馬身差成田ブライアン。それを見るようにナイスネイチャー2馬身離れて待ちかね福来たる。内の方から4番少し離れてテイエムオペラを1馬身差待ちかねタンコイズ。6番内から行く。外から9番、そしてその内7番少し離れてゴールドシップ内で13番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。順位を振り返っていきます。現在1番手はミホのブルボン、続いて8番、そしてその後ろから行くのはセイウンスカイ12番4番手2番続いている。内をついて14番外を回ってナイスネイチャー、そしてその内4番、それを見るように成田ブライアン。少し離れてテイエムオペラを待ちかね福来たる。並んでくる。その後ろから9番2周目の向こう上面各馬娘たちの動きが激しくなっています。先頭は相変わらずミホのブルボン。1馬身離れて8番、さらにセイウンスカイ4番手に12番外ナイスネイチャー、その内並んで2番外から4番14番並びかけてきた成田ブライアン。並んできた内の方から待ちかね福来たる。残り 1000m を通過。差がなくテイエムオペラを内で9番ゴールドシップ外から行く。内から内から待ちかねタンホイズ。その後ろから7番1馬身離れて6番内から内から13番夢見るだけじゃね。ミホのブルボン先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ミホのブルボン、彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。この直線で勝負が He might get run down by Brian, though. ここから捉えることができるのか。400を切りました。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはナイスネイチャー成田ブライアン。 Especially since she just procced something. 成田ブライアン抜け出したナイスネイチャー。内をつくすごい足だ。残り200強すぎる。食い下がるナイスネイチャー成田ブライアン。足色は衰える。やりました成田ブライアン。最後意地を見せまさかの2着じゃん。 That's annoying. Did she proc? Must have been body and mind. Now it still gives us enough fans to do Rima. We're not as concerned about unique upgrades. It's nice to get them because it makes it easier to actually get through the career, but... A debuffer basically has no chance of winning, especially in like competitive finals. 一緒に
How's our Unity? I mean, I guess we're gonna be going up against a really shitty team anyway, because we got screwed over. So we'll take the stamina here. それでは参りましょうか。 Do we need to... I pick up small brother because we're at this rate we're probably gonna need something to supplement our actual stamina anyway at the end. 注目の3番人気7番ナイスネイチャー。 これ以上 Hey Chucky Demo, thanks for the raid. そこで見ててね。 How are you? Were you doing Uma or were you doing rival stuff? スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは13番マヤのトップダウン、8番期待通りの結果を出せるか、1番人気メジロライアン、第4コーナーを進んで直線へ向かう。先頭は13番単身で飛ばしていきます。続いて8番Uma this time? 2人とも花は譲りません。 You're making blue. So am I apparently. 13番早くも先頭に躍り出た。まずは1周目正面スタンド前に上がっていく。8番内から行く。1馬身離れてマヤのトップダウン、5馬身離れてメジロマックイーン、1馬身差2番、そしてその外を I'm out of Boros, so I'm making debuffers, but like this run is pretty determined to screw Nice Nature over. Despite we somehow got fast learner and then everything went downhill from there. 後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます。依然として8番続きました。13番、そしてその後方にはマヤのトップダウン、2馬身3馬身開いてメジロマックイーン、5番手に2番1馬身差、11番オグリキャップ、7 The Umas have been メジロライアン、さら a に questionable quality. 離れてナイスネイチャー、向こう正面に入って We did 2 Golshis, we ended up speed screen, we did a 2馬身リード、残り1000メートルを Ace Natie run, who got fast learner as well, and then self-destructed. 2番その後ろからオグリキャップ、外にはメジロライアン、内を回って11番、さらにはシアマゾン、少し離れてナイスネイチャー、後ろ4番、その後からゴールドシップ。 Actually, I guess that run wasn't super horrible. That would have been salvageable if we hadn't lost the Zenith, 最後の直 but 線へとかけていきます。 メジロマックイーン、ここで抜け出した。 there's no way she would have been able to pull anything off as an ace without no stopping me, so... 見るだけじゃね。 And then we have this run, where we somehow got fast learner again, but the game is still really trying to kill her. Wow, did we just actually win this? Alright, casually losing Unity 2 despite taking the safe route, but sure, we'll win the Arima with bad stamina. Hey, good night, Dookie. Thanks again for the raid. Have a good sleep. Well, I guess we will be getting the unique grades. It's fully rated to rate those off, but sure. So this will be very embarrassing if they somehow manage to lose this again, because... Losing Unity 2 means we're against the D-rank team here. 注目の1番人気 Please don't throw this. いよいよスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。注目のナイスネイチャー、少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。ミホノブルボン快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはミホノブルボン、
このままリードすることができるか。続いて11番、激しい戦闘争い。少し後ろから3番、2馬身離れて7番、内を回って4番、第1コーナー回って第2コーナー。先頭はミホノブルボン、単身で飛ばしていきます。続きました11番、3番手に3番、あとは4番、その外並んで7番、1馬審査雪の美人、外目をついて5番、内を回ります。2番、1馬審査8番、そしてその後方にはマーベラスサンデー、後方2番手にナイスネイチャー、最後方1番、意気揚々と先頭を行きます。ミホノブルボン、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。向こう上面に入って I guess I can't really complain about not having a super good run this or today anyway, because yesterday I had a pretty high roll Christmas Oguri. Which is why we're working on the other Umas, because otherwise I would be working on her if I hadn't high rolled her yesterday. 通過するとマーベラスサンデー。しかしその差はわずか。マーベラスサンデー、足色は衰えない。マーベラスサンデー、今ゴールイン。Nothing funnier than getting stuck on your own teammate, I guess. まさかの2着じゃん。 So it's not like it actually loses the race, but it does look embarrassing. Rudolph out here throwing to Saturn. It's a good thing we didn't lose more of those, huh? Thanks for the follow, Jed Mumu. I guess it would be hard to lose as hard as we did on Unity 2. At least to do it again after losing to Unity 2. It would be very impressive if we somehow managed that. Oh, some more stats. We are, at this point, we're 100% dying to Zenith. If we somehow manage to beat Zenith in Unity, they're gonna destroy us in the finals. I guess I'll just do more with. A funny thought, it's fortunate but also unfortunate. Depending. Like, it's unfortunate for nature here, but it's fortunate for probably every other runner who's not trying to set up as a debuffer. Where, for the most part, it's super unlikely for us to get debuff hints off of Spirit Bursts, since it can only hit aptitude stuff. Well, there's like almost no penalty for failing the whip here, so let's see. Oh, we got it. But since it's based on aptitudes, we can't get, we can only get stuff like tether and whatever, and not hesitant pace chasers, etc. Which eliminates so much from the list. Which is great for aces, terrible for debuffers.
Because the aces definitely don't want those hints. 疲れ溜まってきたかも。 That's a decent amount of stats. They'll help us survive longer to get more hints. よろしくお願い。 Almost kind of wish Satona would go to stamina so I can click her a bit more. はーい。 トレーニング。 'Cause we still need enough to last long enough in position to land the sharp gaze. Or all-seeing eyes. Alright, we'll take flat stamina, sure. 観察させてもらうよ。オッスー。 頑張りますか。 Alright, I guess we hadn't had Satona's event yet either, so there's another free, quote-unquote free-ish 40 stamina. 頑張ればいい。 We're doing kind of bad on collecting the debuffs, though. We've only gotten hints for 4 of them? 注目の1番人気1番。 そこで見ててね。 表にスタート。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。 There's a late surger one that's in nature is a 先行 pillar 争いは pick, 11番 so マヤのトップガン、10番期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー。 we need air group to shape up a little more here and help us out. 並んでくる。早くも激しい Actually, air group and Rudolph 10番さらに would 内 probably be この辺りまでで先頭集団を形成しています。さあ10番ここで先頭です。続いて11番さあ1コーナー Yeah, I から think 2 we're コーナーへ missing 向かっていく their 馬娘たち hints the 10 most. 番快調に飛ばしていきます。花を奪ってい So く Rudolph and air group need to start 続きま shaping して up 11 here. その後ろマヤのトップガン後ろ3番そしてその後ろから行くのはメジロマックイーン差がなく9番さらには14番すぐに続いて15番さらに内6番さらに13番そして内目をつきましては名将怒涛向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身順位を振り返っていきます。依然先頭は11番2馬身離れて10番3番手に3番マヤのトップガン続いている。それを見るようにメジロマックイーン外目をついて9番6番並んできた。少し後ろから13番すぐに続いて15番そして外目をつきましては14番ナイスネイチャー内から行く。それを見るように名将怒涛外からメジロライアン内テイエムオペラ王あとはエアグルーヴさらには12番後方2番手にゴールドシップ第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり進め We る are メジロマッ very クイーン stuck. さあこれから坂2川の舞台はこれから坂がある。ここで行きましたナイスネイチャー飛び込んできたナイスネイチャーナイスネイチャー見事なごぼう抜きを見せる。夢見るだけじゃね。 100を引いたペイエのオペラ王並びかけてきた熾烈なデッドヒートペイエのオペラ王完全に抜け出したペイエのオペラ王勝ち切ってゴール。 Was it the top 3 goal? 宝塚の主役を勝ち取ったのはおなじみ3着。なっちゃって。 Yeah, okay, I guess we dodged having to alarm clock. I don't know what happened there. Like, our stats are technically not ace material, but really, it shouldn't have done that badly. コンディションが悪い。
こか Hooray! We're punching down to a C rank team in Unity 4. That's so terrible. 1番人気11番 Zenith is gonna massacre us. 注目の今スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。 Double late starts. 注目しましょう。 4番とエアグルーヴ、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、4番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは4番、このままリードすることができるか。第1コーナー回って第2コーナー、先頭は4番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はライズシャワー、そのうち並んで5番1馬身差3番、さらには7番内をついて1番2馬身3馬身開いてエアグルーヴ、外で動くかナイスネイチャー、ここにいた。その後ろから8番後方2番手に12番、そして最後方2番4番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦、完全に予想外でした。向こう上面に入って先頭は4番各馬娘一団となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。現在1番手はライズシャワー、続いて4番3番手に5番4番手に7番、すぐに続いて1番少し離れて3番外エアグルーヴ、その内並んでナイスネイチャー、動くか並んでくる内から8番、さらに12番2番最後方からという体勢であります。ライズシャワー先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが、まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。 I guess right to the handle, maybe, maybe not. 間に合うか。内から仕掛けたのはナイスネイチャー、まくって上がってくるナイスネイチャー。夢見るだけじゃね。 I think the team's trying to lose this, despite like this being a race they have no business losing. ナイスネイチャー、逃げ出したナイスネイチャー、差し切ったゴール。第2レースを制したのはナイスネイチャー。もう応援ありがとうね。 Hooray! Clean sweep, punching down. Love it. Rudolph and the air group are in fact not shaping up. It's weird that we're hitting A rank here, because like we certainly don't feel like we're at the team strength for A rank. 一緒に頑張ろう。おしい。それでは参りましょうか。 Well, that was a terrible summer. オッセWhich one did we already get for her? She has both hesitant. ー。よろしく。 Yeah, we already got the hesitant front runners from her, but we could get hesitant pace chasers, so sure, I guess. 頑張りますか。 No, we got stats. Thanks, game. トレーニング。 Oh, I don't think Rudolph and Erger want to do anything for the rest of the run. Just a theory. なんか足が軽いかも。調子がいいってことなのかな。 And I don't actually want to spend energy here, but like the wit turn sucks. ああ、 Alright, I guess we're wrecking. 行こっか。そこそこ頑張ってこられたし、賞賛はあると。 I
注目の1番人気2番ナイスネイチャー。実力は完全に上位ですね。 Alright, we do have ads coming up, but I have no more sneezes, so I'm gonna let those run, and I guess we'll close this out and see if we can get something a little less bad on the next attempt. So, we're back. And we're back. そこで見ててね。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはツインターン18番7番これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャーツインターン快調に飛ばしていきます。花を奪っていったのはツインターン。続きました7番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。先頭はツインターン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは7番1馬身差18番マヤのトップガン4番手名将怒涛追走。そしてその内を回って3番少し離れて8番さらに外から16番内から行くテイエムオペラオオグリーキャップ続いている13番外から行く1馬身離れてナイスネイチャー。その後ろ5番少し離れてゼンノロブロイ。その外並んでスペシャルウィーク1馬身離れて15番後方2番手に14番17番最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きますツインターン。どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。
息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。ナイスネイチャー。外で足を溜めています。気持ちよく逃げている。ツインターボ。最終コーナー、先陣を切ったのはツインターボ。4着を切りました。 Really wish the camera would pan it. Cause like, when we go off the side on the left, you just can't tell what's going on anymore. ナイスネイチャー。まくって上がってくる。残り200。食い下がる名衝動と先頭は変わらず。ナイスネイチャー。大楽勝だ。ナイスネイチャー。ゴール板を駆け抜けた。これは見事な走り。やったぞ。ナイスネイチャー。私が一直ね。 So I had no real idea what was happening with Natie for like 15 seconds. Well, small chance that either of them could actually give a hint here. Let's see. Nope, sure didn't. おっすー。 了解っと。 Well, alright, Rudolph did give us a hint, and it was the incorrect one. At least I think she has pace strategy, right? この時が来たね。調子は、まあ、ぼちぼ No, ち。 she has preferred position. Who gave me pace strategy? なんてね。 Well, whatever, I guess. 注目の1番人気14番。 そこで見ててね。美しい。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは9番13番エルコンドルパター。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー9番快調に飛ばしていきます。第1コーナー回って第2コーナー先頭をかけます。9番すぐに続いて13番9番か13番2人とも花は譲りません。2人がレースを作りそうですね。花を奪っていったのは9番2番手の位置で先頭を伺うのは13番1馬身離れて18番4番並びかけてきた16番追走1馬身差3番1馬身離れてエルコンドルパサー2コーナー回って向こう正面先頭は依然9番2馬身リード続きました13番3番手16番差がなく18番1馬身離れて4番その外並んで3番その後ろにエルコンドルパサー1馬身離れてナイスネイチャーそれを見るように1番2馬身差オグリキャップ6番並んできた。ここは第3コーナー桶狭間ポイント後ろ2番全のロブロイ並びかけてきた。そして外目をつきましては11 It's on 番 the 少し後ろか upside. ら17番少し離れて Any of these failed runs that at least generate light sparks can at least 第4コーナーカーブ be used to feed air grooves later on for the sprint CM. このまま直線での争いになるのか。夢見るだけじゃね。ナイスネイチャー前を狙っていると。さあ外から先頭を伺うのは18番残り400最終コーナーを曲がって And then she can do vice versa once we get back to the mile one after that. 強すぎる完全に抜け出した200を通過速い速い先頭は変わらずナイスネイチャーナイスネイチャーリードは6馬身ナイスネイチャー強いとしか言えない走り次のもう応援ありがとね。 I'm gonna break out all the debuffs for giggles. It's like
chances are we're not gonna see them get discounted further. And also, I'm just in the mood to try to blast Zenith with these. Call it spite, if you will. So, and if we're gonna do that to Zenith, we might as well bring it to the Arima. Why not? ここは負けられない一番人気7番。そこで見ててね。年末さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。ダイワスカーレットと9番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ダイワスカーレット快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはダイワスカーレット。このままリードすることができるか。2番 Can't even tell if that hit anyone. 2馬身離れて9番東海帝王。 The camera is まずは great. 1周目正面スタンド前に上がっていく。すぐに続いて11番少し後ろから岩早秀メジロマックイーン並びかけてきた。2馬身離れて12番それを見るように13番ナイスネイチャーここにいた。少し離れてテイエムオペラ王それを見るようにメジロライアン内を回ります。2番その後から成田ブライアン第1コーナー回って第2コーナー。先頭がやや速いのか間延びした展開です。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。順位を振り返っていきます。依然先頭はダイワスカーレット、続いて6番2馬身3馬身開いて9番その後ろから東海帝王差がなく11番1馬身離れて岩早秀外を通りましてメジロマックイーン2馬身3馬身開いて12番外を回ってテイエムオペラ王少し離れて13番それを見るようにナイスネイチャー Did we really just pick up all these skills and decide to proc almost none of レ them? ースはよどみなく進んでいます。残り1000メートルを通過。先頭から大きく離されて2番手は6番2馬身差11番そしてその外を回って東海帝王9番5番手少 I し guess 離 that's what we're れて doing. 岩早秀その外並んでメジロマックイーン3馬身差12番その外並んでテイエムオペラ王少し離れてナイスネイチャー内でメジロライアン Oh, there we go. 1馬身差13番外から行く成田ブライアンまもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。じりじり詰める I guess technically we do have a fairly pitiful amount of divas, but still. 最初に立ち上がったのはダイワスカーレット抜け出したのはダイワスカーレットだが後続も追いすがる東海帝王。夢見るだけじゃね。残り202番手争いはナイスネイチャーメジロマックイーンナイスネイチャー抜け出したナイスネイチャー差し切ってこい。 Well, that was a little close for comfort. 私が一直ね。I wonder which was our pace chaser. Subdued was so we did possibly, I couldn't tell because the camera was off of them, but we possibly decreased stamina from Teo, so maybe that made the difference. It's very question mark. But there's theoretically a world where that actually helps. Oh boy. We don't even have any B rankers. Yeah, no, these stats are probably so dead against Zenith. やってみましょう。2番人気11番伸び坂。 I don't know if it'd be better or worse to win this. 各馬娘綺麗な Because スタ if ー we トを切りま freak した。 win this, then the chances are they show up in the finals, and 期待通りの結果 then を we 出 are せるか very sad. 1番人気リトルココ8番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは8番このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はライスシャワー外目をついて6番 We probably lose and then don't get 1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭は8番 the 単身で stats 飛ばして行きま we す。 would normally 2番手 get の位置で for 先頭を winning 伺うのは finals. ライスシャワーリトルココペースが速い。
先頭集団を見ていきましょう。先頭8番、レースはよどみなく進んでいます。続きましたライズシャワー6番、並んできた4番手には10番、1番続いている。そしてその外を回ってナイスネイチャー、その内並んで2番、その外並んでマーベラスサンデー、内を回ってリトルココン、1馬身離れて12番、後方2番手に7番9番、最後方からのレースになりました。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。先頭は依然8番3馬身リード、続いて10番3番手にはライスシャワー、1馬身差1番5番手 Why aren't we proccing any of our debuffs? Rice is doing all the work here. ここにいたナイスネイチャー、並びかけてきた。少し後ろから7番、外には6番、少し離れて12番9番、現在シンガリだ。意気揚々と先頭を行きます。8番どうでしょうこの展開。残り 1000m を通過。各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。先頭は変わらず8番1馬身差ライスシャワー、大けやきを越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。夢見るだけじゃね。リトルココン、うちで様子を伺う。ナイスネイチャー。 Okay, there we go. There's some hesitant props. I was about to complain that Wit is our highest stat, basically, and somehow we're doing nothing with it. 外を回っていったのはナイスネイチャー。残り400、先頭は2人の一騎打ち。先頭リトルココン、しかしその差はわずか。飛び込んできたナイスネイチャー、突っ込んでくる。 We don't have a good enough top speed. We're not catching her. 7番マーベラスサンデー、ライスシャワー、懸命に追い上げる。 Oh, good effort, Natie. ゴールイン、実力を遺憾なく発揮しレースを制。まさかの2着じゃん。 Tragic. I mean, we're not really set up to win this. Let's be honest. For this, our team would be carrying us since the debuffer stat line is not really made for the taking on Zenith. It was shockingly close, 疲れたまって。 but we were not built for this. 共に精進しよう。 Ground, really? Groundwork? そこそこ頑張ってこられたし、賞賛は。ここは負けられない一番人気。 Just make a debuffer with really good stats. そこで見ててね。ジョークスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。 Yes, just give me a second while I swipe my credit card until that's 一 possible. 番人気ナイスネイチャー、ツインター、快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはツインター。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは18番、1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭はツインター、単身で飛ばして行きます。続きました18番、内にはビワハヤヒデ、メジロライアン追走。1馬身離れて7番、その外並んで14番、外で Oh, 16 we're 番、 progging a lot of stuff now, but it's less funny when we're not doing it そ to の内並ん Zenith. で6番、内をついてエイシングフラッシュ。その後3、4馬身開いて待ちかね福来たる。その後5番、その外並んで17番、その内並んで成田大臣。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。順位を振り返っていきます。依然先頭はツインター、続いてビワハヤヒデ、3番手メジロライアン。それを見るように18番、後ろ7番、そして外目をつきましては14番、内を回ります16番、ウォッカ並びかけてきた6番、続いている内をついてエイシングフラッシュ、ナイスネイチャー並んでくる1馬身差成田大臣。それを見るように待ちかね福来たる。少し離れて11番、その You know, I might actually take groundwork at the end of this run 勝負 too. どころ、最後の直線へとかけていきます。 Not because it actually does anything for the build, ここか but ら捉えることができるのか。 because we're probably not gonna get enough debuffs to make this a workable Natty anyway, despite the fast learner. 見るだけじゃね。 So we might as well just stock up on a bunch of desirable light sparks and see if they light 残り spark. 200、ナイスネイチャー、ぐんぐんと上がっていく。ナイスネイチャー、ここで抜け出したナイスネイチャー、マシンロは衰えない。お見事、ナイスネイチャー。私が一着ね。Wait, where is it? Oh, air crew's over there. And of course without
even Unity, so there's not even a chance that she might give a hint. Granted, Rudolph's doing that to us too. 注目の一番人気18番ナイスネイチそこで見ててね。あれだ I guess I might grab my medium debuffs too, 各馬娘揃って綺麗 since we な know スタートを this 切りま is した not going to be actually going to a long 期待 race. 通りの結果を出せるか一番人気ナイスネイチャー Since those will actually be helpful さあ花に to 立った some のは degree in the セイウンスカイ finals, このまま and リードすることができるか2番手の位置で先頭を伺うのはマルゼンスキー大きく離れて Wouldn't mind シアナ having の white 1コーナ sparks ー for からそ those. して2コーナーへ向かっていきます花を奪っていったのはセイウンスカイ続いてマルゼンスキー早くも激しい競り合いラリタ・ブライアン3番手そしてその内を回ってキシアマゾンその後からアグネスタキオン16番並んでくる少し離れて3番1馬身離れて7番サンバシーサー8番少し離れてシンボリ・ルドルフ2コーナー回って向こう正面順位を振り返っていきます現在1番手はセイウンスカイ続きましたマルゼンスキーさらにはラリタ・ブライアン外3番キシアマゾン続いているそれを見るように16番そして内目をつきましてはアグネスタキオン少し離れて7番2馬身3馬身開いて8番その外並んでナイスネイチャーそれを見るようにシンボリ・ルドルフ1馬身差17番そしてその内からいたのは2番少し後ろからエアグレーブ15番続いているそのうち並んで13番後方2番手に6番最後方14番意気揚々と先頭を行きますセイウンスカイどうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ直線だどのタイミングで誰が仕掛けるのかまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのか残り400夢見るだけじゃね。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはセイウンスカイナイスネイチャーここで抜け出したナイスネイチャー行きました残り200なり手ブレイヤー食らいついていく速い速いナイスネイチャーリードは3馬身やりましたナイスネイチャー見事な走りで勝利を It 手 did 中 look に like she 収め was ま still した struggling a little there, but 私が she won by a decent amount. Just, I guess, late surgery things. One last chance at an Aragorn hint, I guess. I don't see. I don't even see Rudolph present. Yeah, Rudolph's just gone. Okay, whatever. 頑張りますか。 That's a no. Alright, whatever. Let's see, so grab Murmur. Oh, I guess we didn't get tether hints, shockingly. Alright, well, I guess we are grabbing medium debuff singular. Nice. 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは桜爆心号、8番、2番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、桜爆心号、快調に飛ばして行きます。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭集団を見ていきましょう。長丁場のこのレースですが、桜爆心号、早くも先頭に躍り出た。I think I mostly just bullied a bunch of generics up front. 1馬審査1番少し離れて2番そしてその内を回ってマヤのトップが外を回ります。東海帝王少し後ろから名将怒涛1馬身離れてスペシャルウィークその内並んで7番その後ろから9番さらに全のロブロイ内からハッピーミークあとは12番ナイスネイチャー Actually, Meishu Dodo's here too, so she'll probably debuff them too later in the race. 続きました8番さらに He's four generics. 内で1番差がなくマヤのトップが
2番並びかけてきた。1馬審査東海帝王1馬身離れて名将怒涛、それを見るように全ドロブロイ。9番並んでくるうちでスペシャルウィーク1馬審査ハッピーウィーク。7番並んできた少し離れて12番1馬身離れてナイスネイチャー、残り 1000m を通過。1馬身離れて5番後方2番手に11番ポツンと1人18番桜爆心王。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。桜爆心王、彼女の客室には合っていますね。大受け焼きを越え4コーナーへ、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり詰めるマヤのトップが、マヤのトップがここで抜け出した。先頭は見合ったまま、このまま直線での争いになるのか。最後のコーナー先陣を切ったのはマヤのトップが。栄光まで400。Yeah, he's completely off camera. I can't tell. I don't know. Are we actually gonna pass here? だが後続も追いすがる。200を通過。夢見るだけじゃね。 We might have to clock this. Barely not. URA ファイナルズ決勝を制しました。 Yeah, that was kinda yikes. If we had won and Zenith was here, we would have gotten destroyed. 3着マヤのトップ。私が一着ね。 Oh, we're gonna hang with Rob Roy and Top Gun. Ever so slightly close, yes. This is a combo we've never gotten before. Actually, have I ever had a Umamusume with Zeno Rob Roy? I don't think I have. You can't remember the last time you saw either of these two at a concert, let alone together? Well, I don't think Rob Roy has been in one before. Mayano's been in a fair amount, but... yeah, it's been a while since Mayano's come to hang out in the concert. Actually, since Zeno Rob Roy is also short, Mayano doesn't have to reach up like 3 additional feet to high-five any of the other Umas. Isn't Zeno the team player? True. You saw that we have an S-rank Mayano. She's been around for a little bit. Basically, after that one Thursday when we didn't successfully get any S-ranks, before we started doing the Xmas Oguri stuff, the very next day, was it the second run? I think it was my second Boro. I just got a crazed Mayano. And I guess part of it is that she has an easier time just making up the difference in SP because she has 2 fast learner events. And she managed to snag fast learner. Yeah. Actually, no. Was it even... it might have not even been a Boro run. Let me double check. So we can look at her history. Because it really was one that kind of came out of nowhere for me. Because I was just trying to improve her, and I managed to somehow scrape together a S rank.
It was one of those runs where I was trying to shoot for better than 14k, but was convinced that the chances of getting an actual S rank were pretty low, but somehow happened. Grab non-standard distance, I guess. It's tactically not the most desirable green, but I mean, I can't think of anything else that we could have spent that SP on that I'd really want to hint of. I guess medium corners is I guess, maybe, but normally hints for medium corners are pretty easy to get, so it's hard to argue that we should go for white sparks for them. Orient, Sharp Gaze. We did get the groundworks right. Alright, yeah, we got 4 debuff stars and then 2-star long stamina. It's a shame that blue spark sucks though. I'll still tag her because like there's some niche use for this many debuff sparks. So yeah, we ended up with 5 actually applicable tier 1 debuffs, including her own, and then All-Seeing Eyes. So I guess it wasn't that far off the mark. Because like the Murmur and the Disorient just don't do anything in a long race. Whereas I guess long and then late surgery, because Disorient is Pace Chaser. But I've got better debuffer Naties, so this one wouldn't be actually used in CM. But she's got interesting sparks, so yeah, let's see, this Mayano. Oh yeah, this was with the borrow, so I guess I borrowed a Ryan. But yeah, if you look, the stat line is technically not that impressive. Because I only have 1200 and then didn't even clear 1000 on power or wit. But she got fast learner, so it's just like, hey, what if we had a ton more score from better SP efficiency? Oh, that's right. That's what I was. I was trying to... Because the original Mayano somehow ended up as like a 13.8 or something. As a really strange jank pace setup with like 800 speed. So I was trying to make an end closer Mayano to replace that one. And it just kind of went off the rails and ended up way better than that pace Mayano. So yeah, just ambushed me with, by the way, this is actually an S rank. And then the Spay was sort of a similar deal. I was just trying to replace the Spay, who is not great. And somehow this turned out to be an S rank. This one didn't get fast learner. So, like, she did it the hard way by almost getting 1200 wit. And I still don't know how this really happened, because, like, this build is... Like, this
deck is usually not conducive to the kinds of growths that Mayano and Spay have, and it's not like I'm a whale or anything. So, I guess they just high rolled really hard or something. So I'm saying she can do even better if she gets fast winner plus good stats. I mean, yes. She can also do even better if I become a whale and swipe my credit card. Because the odds of doing that, of getting all that with my account to all come together, it's pretty slim. Like, we'd be basically recreating... Well, no, we'd be maybe doing better than the Grass Wonder, because I'm pretty sure this Grass Wonder didn't get Fast Winner either. So... But I mean, we'd still be high rolling on the same level as Grass Wonder, because, like, I still can't believe my account somehow managed 15.2k. Hey, Kamen Rider. How's the horsing going? RNG's being pretty questionable. The game's felt a little mean tonight. It's done some really chaotic things. Like, last run is technically not completely horrible, but it had some very low points and some very high points. Yeah, Fine Motion is releasing this afternoon in North America. We actually got kicked out of the game because of the data update for her. But yeah, I can't complain too much because, like, I got this Oguri yesterday, which is very, very close to the most my account could possibly ask for. Like, realistically, it would be very hard for my cards and my legacies to actually do better than this. Which is why we were doing Golshi and Natie. So yeah, we're gonna see if we can get a debuffer run that's not as weird as the last one. Like, having almost 30 white unity and 2 spirit bursts and still throwing against that D-rank team was pretty incredible work. It was funny the first time. Let's not have that happen again. Feels like you've been waiting months to see her go. Yeah, I guess I haven't done a ton of nice nature on stream. Because she's not exactly conducive to doing S-rank runs. And, like, I guess she could just get lucky the same way Mayano and Spay did. But it's pretty rough. So she wasn't a natural target for the S-rank runs. And then when I was doing her for Haru Sparks, that was mostly off-stream. Because on-stream was the Haru Arima attempts. But I did run Nice Nature a ton trying to set up Sparks for Haru.
I'm actually trying to think. Did I... I don't know if I ever got anything super good with her. I think as far as the winners go for when I was making Sparks for Haru, it was basically largely Opera and Golshi. Spade didn't do so hot there either, but she has the excuse of coming in late, since I didn't end up pulling her until... what was it? It was one of those random SSR, like, guaranteed SSR tickets. I can't remember which task that was from. But yeah, it was one of those that just turned out to be... it happened to hit her. But yeah, I think unfortunately I didn't have Spay long enough to try to force a good spark with her. I think if I look back at all the long turf spark combos that I tried to set up, any Spays in there are probably guest Spays.ここは負けられない1番人気2番ナイスネイチャー。そこで見ててね。美しいやスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜けま Well, すか。 start out by late starting on the 5番 debut. 9番1番期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー5番会長に飛ばしていきます。さあ花に So you know 5 that's gonna be a このままリード fantastic することができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは9番内を回って3番。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。先頭は5番単身で飛ばしていきます。続いて9番、そしてその内からいったのは3番外目をついて4番ナイスネイチャー追走少し後ろから1番およそ5馬身開いて8番、そして6番少し離れて7番意気揚々と先頭を行きます。5番 Great start from all runners, except that one over there. 一息つけるといいですが。向こう正面に入って Natie is apparently invisible to the announcers here. 一段となって団子状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。現在1番手は5番続きました。9番内をついて3番外を回ります。4番1番続いているナイスネイチャーここにいます。内から8番後ろ6番外を回って7番9番先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。一気にレースが動きます。さあいよいよ直線だ。夢見るだけじゃね。ナイスネイチャーここで抜け出した。残り400。さあ内から先頭を伺うのは4番最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはナイスネイチャー速いもはや独走状態。残り200。8番食らいついていく。先頭はナイスネイチャー。 Imagine being a generic and being alongside 7 other Umas dressed exactly like you, and then one had to trust. 他の馬娘たちをねじ伏せレースを制したナイスネイチャー見事に制しました。2着。もう応援ありがとね。 I mean, that's just standard Uma protocol. I don't think they think anything of it, really. お勉強タイム。
Air group, no. We don't want that hint, and we don't want the energy loss. That event annoys me on the same level as King Halo's take away like 20 energy for a modicum of stats thing. Oh boy, long corners. Air group hint. Base strategy. So was that Air Group's fault in the last one when we got pace strategy hints? Might have been. I was too focused on Rudolph. It's funny, because I would totally have been happy to see random pace strategy pop up in the Oguri runs, but... Natie doesn't need that. Actually, even if we were doing 8th Natie, she wouldn't need that, because she would want late surger, not pace chaser recoveries. Our Unity is actually looking pretty okay here. Nice sleep deprived. Thanks, game. Just gonna progress the friendship here. There's like some temptation to see if that low chance that the Unity with Rudolph there could have also provided a hint, but... Not when we're still trying to develop our friendships. Wow, did we just get that twice? Cause we got care for some, yeah, we got care for some squid like a few turns ago. Huh. The game usually doesn't repeat positive events like that. Normally it's we get 3 copies of Mood Down.さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番当選ジョーダン、ナイスネイチャー、2番会長に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。先頭は2番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はナイスネイチャー、1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのは2番
If only Haru could enjoy her pickles the way Natie enjoys his squid. ナイスネイチャー True. 9馬2馬身3馬身開いて当選上段2馬身離れて成田大臣1馬身差3馬そしてその外を回って I mean, there would probably be an easy way to do 後から it. 7番少し離れて1番6番追走その外並んで8番 Because it seems like the sourness is the only objection she has with it, so to serve her pickles she enjoys, simply give her relish. ナイスネイチャーその後から9番さらには当選上段成田大臣並んできた2馬身3馬身開いてウイニングチケット2馬身離れて5番3番並んでくるその後ろ6番外には8番少し後ろから13番その内並んで7番少し離れて18番少し後ろから1番そしてその外を回って11番そしてその外14番まもなく第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きますまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのか I don't know if we're running Tactician ナイスネイ here. チャー成田大使追いすがるナイスネイチャー強すぎる完全に抜け出した200を通過ナイスネイチャーリードは3馬身先頭は依然ナイスネイチャー I guess we are. Passion's catching up but not fast enough. ナイスネイチャー1着でゴールイン実力 Kind は of surprised. レースを制私が一着ね Usually if an end closer gets that close during hopeful stakes, it's over. But sure, we take those. 22 and 1. What did that actually... So mostly just concentrated the stats into Rudolph. Yeah, because it's... The game's all like, yeah, Haru is an E rank Uma here, but like, she hardly got any distribution of those stats. So this might be a middle angle, just because like, we technically only have 2 strong aces. コンディションが悪くやってみましょう注目の1番人気5番さあスタートです Usually, if I'm trying to bank on forcing like みん a な high 集中してました roll ね好レースが期待できそう across で the す board on Natie, it's for an ace anyway, so... 9番期待通りの結果を出せるか1番人気ナイスネイチャー7番快調に飛ばしていきます7番先頭に勝ちました2番手の位置で先頭を伺うのはツインターボ外から There's definitely less like overall proportional reward if we were pushing our luck with a debuff run. 4番第1コーナーは第2コーナーさあ花に立ったのは7番このままリードすることができるか続いて Am I finally making the infamous evil nature? この位置につけています I mean, I've done it a few times in the past already. 1番さらに10番そしてその内からいったのは4番1馬身差3番1馬身離れてエアグルーブ That Scorpio win was a 工場面に入って先頭は7番 hybrid debuffer and runner nature, but also し合っているのか互いに the first CM was the first これだ CM. け密集していると紛れがありそうですね Yeah, I think it was the first CM I ever did too. I made a debuffer nature. ナイスネイチャー9番4番手10番続いている1馬身離れて1番差がなく4番それを見るように2番エアグルーブ並んでくる内を The funny thing too about that one is that nature actually managed to snag a win in, I think it was the first round. 外から来るか最後の局面です 400を切りました I don't even remember how. 出てくるのかエアグルーブ食らいついていくナイスネイチャー強すぎる完全に抜け出した残り200これは I guess part of it is that everyone was running really unoptimized stuff. Because, like, the Oguri and Gold ship I ran there were literally just like my team trials Oguri and Golshi, who were just kind of using whatever I happened to cobble together. So I guess in theory, Nice Nature for that team was technically the most engineered of my runners for that CM. So yeah, she somehow managed to outrun both of them.
And it was like a 1-2-3 victory with like Nature, Oguri, Golshi. And then that team never recreated anything like that again. So I don't know what happened there. It was probably really strange. Yeah, I don't think Murmur is that strong. I guess maybe at the point when everyone was running super unoptimized stuff, it might have been the deciding factor, but it still doesn't explain how she managed to beat my Oguri and Golshi, even though, like, I don't think she had much for runner skills, that one. And even though they would have been unoptimized, they still would have had stuff like homestretch haste and whatever. So, I kind of wish I could go back and rewatch that race to see what happened, but it's gone now, like, deleted months ago. But yeah, that was back when I was focusing pretty hard on doing the harder runs too. So I think that Natie would have been assembled using one of my non-Boro runs too. Because all the Boro runs would have been going to Golshi and Opera trying to create turf long sparks for Haru. 実力は引けを取りません。2番人気は Could just be her hitting all the wit checks and just others just not hitting them. Yeah, maybe. Actually, I want to say there were other debuffer natures in that run too. But I don't think anyone was set up to hit late surgers. I think they were all mostly nuking end closers. So it might have been just that my nature was higher stated than their natures, and then everyone else got nuked twice. Like the pace chasers and the end closer might have just gotten their speed and stamina nuked twice over by everyone. And nature just snuck in or something like that. It's one of those things where if I had more of the knowledge I had today, I could probably identify it, but I had no idea what was going on back then. Yeah, winning by not getting nuked by all the debuffs. We just had 3 houses stealth, I guess. Oh. Did we win? I think we won the duel. Oh, can we hold out? We dunked Teo. This isn't even an ace nature. She dunked Teo. Because usually if I beat Teo, it's because I'm specifically building ace nature. So yay, I guess. I guess we did have speed to basically match her top speed, but we definitely didn't have the same stamina. Teo step leading to her clumsy falling instead of graceful dancing. Maybe.
I really... Oh, there's an air groove hint. We're definitely getting the air groove hint. 鍛錬を始めようか Medium straightaways, air groove, come on. We want the debuffs. The debuffs. 了解と And I guess we got to do our... or get fine motion to orange anyway, so... Game being sort of nice. トレーニング Well, I don't see any reason we wouldn't click wit here. 共に精進しよ Would be nice if Rudolph had provided a hint there. Oh, Stamina Eater. Oh, right! Because that's an actual aptitude-based one, so we can get hints for those. これがあの思いの力 Alright, I guess we got... よし、やったりますかごめん Wow, 4 hints for Corner Adept. I might actually pick Corner Adept just to, like, help her get through races. Depending, because it's... Yeah, it's max discount, we might as well. And then probably straightaway recovery if our stamina's looking iffy. That's probably about as much as I'm going to be willing to invest as far as non-debuff skills. ああ期待はあんましないでねそういうの落ち着かないからさ Not particularly great on stats, but whatever. It's good enough. 割といいとこまでいけるかもね But yeah, we got... Actually, we also got that Stamina Eater, which... is only sort of gonna help us in the career. But this kind of allows her to double dip for if she does end up being good enough to go to the CM, where it gets her a little bit of extra stamina, but also is a debuff that steals stamina from the opponents. おっす So I always like to see that one pop up off a Spirit Burst. 頑張りますか In true Itsy fashion, you'll drop some いつでもいけるよ deep lore. Sure, well, go ahead. 了解と おし Alright, I guess we just お勉強タイム progress Agnes here. よろしくお願いします One of Oguri's offspring is just retired and she's nicknamed Oguri Nap because she loves to sleep on a beanbag thing. That sounds adorable. おっすぼちぼち始めようか頑張るよあたしなりにトレーニングでも何でもトレ Wait, ーナーさんのご自由にどうぞ結果で答えてみせるからさ oh, because the beanbag looked nice, they tried to give one to Gimli, and Gimli kicked it. No Rudolph hint. 観察させてもらうよ Tail held high, huh?
Yeah, I don't think we'll be taking that. Yeah, I think we'll rest before summer. Hopefully get something good there. Once again, Rudolph's just ending up as a C ranker. Rudolph, you gotta stop hogging all the stat ups. 実力は引けを取りません。2番人気は10番。Wanna get me to sleep on it, but nah, I just need kicking practice. 好レースが期待できそうです。 先頭は日本のブルボン単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは11番内から3番少し離れてナイスネイチャー1馬身差12番そのうち並んで2番少し後ろから4番その後マーベラスサンデーそれを見るように5番少し後ろから里のダイヤモンドまもなく第4コーナーカーブ日本のブルボン快調に飛ばしていきます。先頭から後方まで縦長の展開だ。後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。 先頭日本のブルボンレースはよどみなく進んでいます。先頭から大きく離されて2番手は11番まずは1周目正面スタンド前に入ったナイスネイチャー上がっていきます。ちょっと前に出ましたね。津軽海峡からの風が冷たく頬を打つ函館のターフ順位を振り返っていきます。依然として日本のブルボン続きました。 I do wonder if maybe 内をついて3番さあ1コーナーから2コーナーへ向かって part of it might have been a problem that they 続いて11番外を回ってナイス did they maybe choose the wrong time to introduce the beanbag to him? Because like, if he kicked it, then he probably wasn't tired enough to even think about sleeping on it, right? 後方2番手に7番そして最後方8番意気揚々と先頭行きます。日本のブルボンどうでしょうこの So maybe they could be more strategic about it. 息を入れるタイミングがあればいいですが。残り 1000m を通過2周目の向こう正面に入って変わらず先頭を突き進みます。日本のブルボン He also bit it sometimes. 1馬身リード1馬身離れてナイスネイチャー外から3番4番手に12番11番続いている外を通りまして4番マーベラスサンデー並びかけてきた少し離れて2番外を通りまして里のダイヤモンド I mean, I guess I haven't seen what that beanbag looks like, but I could imagine it'd be easily mistaken as like a food bag or something by a horse. ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ外から先頭を伺うのは夢見るだけじゃ日本のブルボン速いもはや独走状態残り200先頭は変わらず Alright, we're not catching Bourbon. 走りは怒らない日本のブルボン強い走りだ。狙い通りかな。 Well, that's annoying. We're not gonna get nuked on Unity 2 again, are we? No, okay. 大金星 I would have been maybe a little bit mad if that repeated itself. チリモツ頑張りますか。一緒に頑張ろう。 Yeah, my games have made up for Bourbon's コンディショ excellence. ンは悪くここは負けられない1番人気1番そこで見ててね。美しいさあゲートが開いた We actually do have a sizable amount of speed 誰が here. 先頭に抜け出すか注目しましょう。ナイスネイチャー先頭に立つの But か that stamina makes it so 先頭を伺う that のはエアグルーヴ4番追走 Natie actually is ここま not でが very good 先 at 頭集 long 団 races 先 right 頭集 now. 団を見ていきましょうナイスネイチャー早くも先頭に躍り出た続きましたエアグルーヴ3番手4番手 That was on Bourbon, that wasn't Natie's fault. Bourbon was just good. 注目株のナイスネイチャー She probably did have more stamina and stamina check Nattie. 3番手にはエアグルーヴ
その後15番、その後ろ6番、第2コーナーの丘を越え直線へ。そしてその内から行ったのは3番、外から行く動くか、それを見るように2番、1馬身離れて13番、10番追走、7番並んできた内をついてゴールドシップ、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。ナイスネイチャー。 Name of Oguri Cap's granddaughter is Lady Aiko, and here's a bunch of pictures of her just crashed on a pillow. その内並んで3番、 That sounds adorable. 6番、1馬身離れて2番、1馬身差ゴールドシップ、少し離れて7番、さらには13番、少し離れて8番、少し後ろから10番、内を回ります9番、差がなく16番、そしてその内を回って11番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。400を切りました。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。最終コーナー、最初に立ち上がったのはナイスネイチャー。ナイスネイチャー、強すぎる、完全に抜け出した。200を通過、これは強い。ナイスネイチャー、リードは8馬身。ナイスネイチャー、足色は衰えない。ナイスネイチャー、強いとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみです。もう応援ありがとうね。塵も積む。Let's do this for a little bit more stamina. We set up 2 spirit bursts here. あっせー。了解っと。Air group hint? Nope, guess not. Got a wide selection of spear bursts here. Do probably want at least one more for the next. Pressure ants. Alright, I guess we'll grab... Yeah, we'll grab Corner Adept and straightaway recovery here. I guess we got some Nimble Navigator ants too, or singular. Alright, and then we'll go late surgery to conserve stamina here too, just in case the straightaway recovery doesn't proc. そこで見ててね。Also, the late start is less impactful against late surgery, so that helps. Ish. You wish this game didn't revolve so much around putting off your skill purchases as long as possible. Yeah, the hint system that way is kind of messed up. 後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きです。 It's more gambling since you're pushing your luck, and that's what the game is about, but skills are fun to use. Shouldn't get punished for using them. Yeah. I mean, there are diminishing returns after, like, 3 hints, and a lot of cards, if you can get a hit on them once, then usually you get 3 or 4 hints anyway, so that does help soften it, especially with Kita-san. 順位を振り返っていきます。現在1番手はミホノブルボン、続いて6番セイウンスカイ、
Your fix would be that when you finish your run, you get refunded all your spent SP and then get to pick whatever you wish. Yeah, that would probably be reasonable to expect in a non-gacha game. その後ろに3番、そして外目を突き出してはマンハッタンカフェ、そしてそのうち9番、差がなく7番、少し離れて11番、さらに10番、成田ブライアン、続いている残り1000メートルを通過、すぐに続いてナイスネイチャー、そのうち並んでスーパークリーク、少し後ろから5番、少し離れてアドマイヤベガ、それを見るように1番、4馬身離れて12番、意気揚々と先頭を行きます。ミホノブルボン、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。夢見るだけじゃね。 Yeah, I mean, inspirations can do that, give you hints for stuff you already bought. So it would be nice to see a refund on those. But again, it's a gacha game. 私が一直ね。 Well, now you made it work. Won by a whole 7 lengths, too. Very nice. Man, how many actual hints do we have for debuffs at this point? None, apparently. Wow. I mean, I guess we got Stamina Eater. That's like literally the only one we've managed to snag. That's kind of impressive. Alright, this isn't... Okay. Alright, Rudolph, come on. Something? No, we're getting a preferred position. We keep getting the not debuffs. Alright, there we go. Tactician coming in and giving us subdued front retreat. At least someone knows what's going on here. Yeah, we got hints for Murmur, but that doesn't help us. The wrong track tape. So I guess Air Groove at least made an effort, just incorrect effort. Actually, really, she should have given us Sharp Gaze. I feel like I never see Sharp Gaze hints, and that's definitely one that's actually eligible for a Spear Burst hint. 先頭集団を見ていきましょう。さあ、激しい先行争いで前に出たのは7番。激しい先頭争い、内から行く4番、その外並んでツインター。この辺りまでで先頭集団を形成しています。Maybe someday we could have nice things and get a roguelike single player game that does what this does. Because you do like the game loop, but for you to enjoy it, you need some quality of life that gacha isn't interested in implementing. Yeah. Unfortunate, but it is what it is, right? 9番、第1コーナー回って第2コーナー、ツインター、会長に飛ばして行きます。さらにツインター、さらには15番、そしてその後ろから行くのは4番、後ろ7番、1馬身離れてメジロマックイーン。Sajid the Gacha, it's a game where gambling is at the core of every game element. That happens to be a gacha because gachas fit well with that mindset. You know, when you put it that way, it does make sense. 2馬身3馬身開いて1番向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ17馬身 You see I'm playing the Ant Spirit, Uma.
Yes. メジロマックイーン外から行く外を回ります She is very good at being everyone's auntie 外 too. を通りまして9番そしてそのうち7番2馬身3馬身開いてナイスネイチャー内をついて11番ゼンドロブロイ外から行く For real, you want her maximum break with SSR card? Me too. そしてその外を回ってマンハッタンか I have it at 0 limit break and it's still fairly useful. But I can definitely feel the difference between when I use it myself in my own deck slot and when I borrow a maximum break. 抜けてきたのはメジロマックイーン外から飛んできたのはナイスネイチャー追い上げてくるかまだ2馬身後ろ残り200ナイスネイチャー So welcome to the stream, Jojo Mill. 並びかけてきたナイスネイチャー完全に抜け出した Barely sniping this from the queen. Let's go, Natie. ネイチャー1着でゴールイン Not being able to control this stuff is the point, and a lot of people can probably get addicted to that, but it makes you stay far away. Yeah, I mean, I'm attracted to trying to find ways to mitigate the risk on this kind of stuff, but there is definitely a limit to how much this game allows that to be done. Same, you only got one copy and you need 4 more. I think there's eventually a rerun banner for that card down the line. I think predicted sometime in like February or something? Or maybe it's... Can't remember now. I should probably check before I give misinformation. Or rather, I guess... misestimation of what's already an estimation. Let's see. Support, nice nature. So that was the original one. Oh wait, no. Apparently it's... the rerun is with the Tama banner. Okay. But you have to also fight Oguri Cap for the SSR or feature rate. But yeah, apparently in about a week with the Tama banner, Nice Nature's coming in as a rerun. You made a decent BWA today, around 14.3k, best one so far. Nice. Congratulations on that. I've only done one BWA run so far, and she didn't turn out too well for me. One of these days I'll try to rerun her again, but I'm kind of busy preparing for Tama right now, so I guess the CM and Tama, but Tama's part of that CM. Because basically, once I pull Tama, I'm gonna be dedicating all the runs to trying to make her workable, so I need to have everyone else prepped so she can have all the attention. 11番会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは11番このままリードすることができるか先頭から大きく離されて As much as you respect the accelerated schedule, it's also one of those things that makes this gacha very unapproachable since you don't have a lot of time between important banners to stack up resources. Yeah. It's one of those things where no matter which way they did it, it had downsides of some sort. Could just be a brand new player and not have resources to go back and get old things. Yeah. I mean, I guess you could also reroll your account too with the starting carrots if you're dead set on trying to get
a 順位を振り返っていきます。先頭 a は particular 11 Uma. 番、続いて10番、そのうち並んでライスシャワー。 And there is a 12番 selector 第一コー ticket ナー回って第 too. 2コーナー。依然として Because that's how I got my original Oguri, is using the selector ticket on her. 少し離れて8番、そのうち並んで12番。 So the old Make debut setup, everything's available from that select ticket, so there's at least that. What if you're dead set on like 5 of them? I mean, it's a gacha game. If you're greedy enough to be dead set on 5 of them, you better be prepared to fight. Yeah, we'll be doing the Tama story run too. So, first 5-ish hours of next Thursday will probably be dedicated to pulling Tama and then doing her story run. And then after that, I might need to do a little bit of race skipping for the other 2 Boro runs after that, just to stop it from being a 10-hour stream. さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。じりじり詰める PM オペラをナイスネイチャー花を So are the generics really called Tetrabiblos? Maybe? 残り400最後のコーナー I haven't been paying enough attention to the generics here. No, Opera! Don't do this to us, Opera! 足色は衰えない PM オペラをリードは3馬身3番手争いは12番稲荷は PM オペラをこれは完璧な勝利です。 Well, rip that run. まさかまさかの Although, probably held up by the other teammates too. Let's see. Yet there is in fact a Tetrabiblos. With some dirt in Opera's eyes. Well, I don't want to go that far. Oof. Alright, we still won 3-2. I actually find Opera pretty entertaining, so I don't want to injure her. I just don't want her to, you know, take things away from me. Our stamina is in not the best place. I might have to actually pick up another recovery skill just to make up for defending. Although, I guess the immediate issue is that for us to need that much stamina, we need the debuff skills to make us want to build her as an actual debuffer at this point. Because the way this is going, I'm probably just gonna end up picking up a bunch of... Oof. Man, that sucks to give up that whip, but we really need the air group hint. It's looking like I might end up just... Pace strategy again. I might be picking up a bunch of discounted skills to try to White Spark, because we have somehow managed to dodge getting almost every debuff pick up from a deck that is almost cheaply built to give me a plethora of debuff skills. That's why our stats are so scuffed, because I ended up doing it that way. This is just, like, impressively sad. Losing the wrong race can take my run as about as bad as a training injury. Definitely worse than a training injury. You wonder how comparable the gamble of putting off skills is to gambling on risk failure while during training. Yeah, I mean, it depends on the training, because if you fail Wit, there's much lower repercussions. Because you lose out on stat gain. But if you fail Wit, there's no chance of injury. But if you fail the other ones, yeah, you can get injury, which can cost you upwards of
4 mood ranks, and it can take away up to 50 stats. So injury, a bad enough injury will just completely wreck the run. But taking small risks, I think, is less likely to trigger the bad injury. So there's that. But yeah, losing Unity is basically, or the Zenith Unity run is basically a complete killer for any ace, other than, I guess, some frontrunners. But even then, losing the SP as a frontrunner would suck. So yeah, any ace, losing the Zenith run is probably just, it's done. Because you lose out on some stats, you lose out on SP. For anyone who's not a frontrunner, you lose out on no stopping me, which is a very, very meta skill at this point. You lose that and your ace loses a ton of power. Wait, why did we... Wait, is it based on aptitudes of the card? I guess that would make sense. Because, like, Nice Nature doesn't have a front aptitude, so restart would make no sense for her. Who is it that got? Oh yeah, so it is based on Smart Falcon's own aptitude. So we got the restart debuff, which does absolutely nothing for us because we're not a frontrunner. That's kind of annoying. Let's see. Ooh, 3 hints for non-standard distance, which actually we might end up taking. Maybe that's what we take so we don't need to pick up another recovery skill at the end if it comes down to it. Stats are kind of whatever. So yeah, assuming somehow Rudolph and Airgroove decide to shape up and give us a ton of hints for actual applicable debuffs, maybe those non-standard distance hints actually become relevant. We can't keep sacrificing Wit here, too. Satono has a much lower chance of hitting on debuffs, so I think I'll pass on her. If it was Rudolph or Airgroove, I probably would have gone for it. But, like, Satono only has one that's applicable from her hint section, so like the big thing for her, for me, is that she can give me that event where I can get a anti-frontrunner, but I guess since we're not giving up too much, we'll try her here. No, she gave me Tether, which is the wrong... That's the wrong debuff. It's medium, so it doesn't apply to where we'd be going. How annoying. Am I sure I would rather have Airgroove eat 20 of my energy again? Well, when you put it that way. 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはサイレンス鈴鹿6番、13番期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャーサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。
先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは6番、それを見るように13番、4馬審査17番、すぐに続いてメジロマックイーン。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていくウマ娘たち、前から大きく開きました。隊列は縦長になっています。各自自分のペースを保っているようですね。先頭サイレンス鈴鹿、レースはよどみなく進んでいます。続きました6番、少し後ろから13番、さらにはメジロマックイーン。すぐに続いて天元オペラ王、外から17番、少し後ろから7番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ15馬身、順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、続いて13番、そしてその後ろから行くのは6番、外には天元オペラ王、それを見るようにメジロマックイーン。1馬審査17番、後ろ7番、その後ナイスネイチャー、少し後ろからメジロライアン、内を回ります。5番エイシンフラッシュ、並んでくる、内をついて14番、1馬身離れてグラスワンダー、すぐに続いて4番、その外並んでゴールドシップ、少し離れて9番、後方2番手に2番、まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。気持ちよく逃げている。夢見るだけじゃね。ナイスネイチャー、外で足を止めています。さあこれから坂、2川の舞台はこれから坂がある。ナイスネイチャー、並んできた。ナイスネイチャー、負けられない負けられないと200を聞いた。ナイスネイチャー、足色は衰えない。ナイスネイチャー、リードは4馬身、2番手争いは天元のオペラ王、サイレンス鈴鹿、ナイスネイチャー、強い走り。私が言っちゃったの。くしI wasn't really tracking where our Unity is sitting at. Oh boy. I mean, we're taking the safe route here, so そこそこ頑張ってこられたし、 we shouldn't have to put too much effort in. Oh, I guess we got 9 Spirit 勝 Bursts. ってほしいよね。 So this team should be probably pretty strong. Yeah, this shouldn't have problems. Although I don't know if it would have been strong enough to try to challenge an A-rank team. 注目の1番人気6番。 Because somehow we're an A-rank team ourselves, but we have no B-rank runners. I don't know what happened there. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは4番、11番、メジロライアン、期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、4番会長に飛ばして行きます。花を奪っていったのは4番、差がなく11番、4番、11番、2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。先頭をかけます。11番、1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭は11番、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは4番、2馬身3馬身開いて10番、第2コーナーの丘を越え直線へ。さらにメジロライアン5番続いている。そしてその後ろから行くのはエアグルーヴ、あとは当選場だ。そして3番ナイスネイチャー、並んできた。外から8番、2コーナー回って向こう上面。順位を振り返っていきます。依然先頭は11番、続きました4番メジロライアン、並んできた。そしてその後方には10番、内をついて5番、外を回って当選場だ。内の方からエアグルーヴ、外で8番ナイスネイチャー、内から行く。少し離れて3番、後方2番手に1番2番、現在しんがりだ。11番先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みます。 Thinking about tomorrow, I think because we got a vaguely passable Golshi placeholder, for if like somehow everything goes completely nuclear on hitting Tama for her runs, we'll probably dedicate all 3 Boros tomorrow to trying to do a round 1 nice nature, or like an ace nice nature for the round 1. Let's see if she can actually get some good luck with that. 1着でゴールしたのは当選場だ。狙い通り。 And to change things up so we're not doing 3 ace natures into 2 debuffer natures, what I might do is see about doing some major Orion runs with the non-Boro runs. I'll need to look at my box, but I guess maybe
I need to look at the current Ryan, I guess, first. 海いいじゃん But Tama is gonna want a setup that can give her Umastan. And it might be more prudent to try to build that into the Ryan legacy rather than それでは参りましょうか trying to run something like one of the Golshi cards, which sounds horrible. Or I guess we could shunt the running the Golshi card thing onto Ryan too, potentially. Although that carries its own level of gambling. 一緒に頑張ろう Yeah, because basically we'd be trying... For Tama, we'd need to run very specific legacies, which would be a good Ryan and a borrowed Dober. 了解っと Because we need both Pump Iron and Dober's unique. 準備万全 And we want to find a way to squeeze in picking up Umastan. 共に精進しよ So if it's on our Rhine legacy... Wow, we actually hit S rank. We didn't hit it in summer, but like... For taking the safe route on Unity, it's kind of surprising we got to it before the Ura finale. That's a rarity. Keeping the lead doesn't really help us here. So yeah. It's entirely possible that I forgot that one of the grandparents for the current Ryan has Umastans, but I'm not really sure. そこで見てて So I'd have to double check that. Seems like we have a lot of reasons to pull for Dober. 綺麗なスタートを切りました Yeah, but her banner's passed at this point, so we have to just hope to luck into her. Which, I mean, it's entirely possible that that happens while we pulling for Tama, although that would create an awkward situation where it'd probably be too late to try to make my own Dober for that. 2番手の位置で先頭を伺うのは7番、3番手、マヤマトップガン、4番手に2番、サガネク、ダイワスターレット、さらに5番、外を回って16番、オグリキャップ、並んでくる、少し離れて、スーパークリーク、そしてそのうちナイスネイチャー、そして外目をつきましては、ウオッカ、1馬身離れて、スペシャルウィーク、全のロブロイ。 But if I did get her anyway, it would make things easier down the line for other end closer and late surger setups. Because then I wouldn't be completely dependent on Boros. 完全に予想外でしたまだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね大欅を越え4コーナーへ、先頭は見合ったまま、これは直線勝負になるか。ナイスネイチャー、前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはダイワスカーレット。最後のコーナー、先陣を切ったのはダイワスカーレット。ここで先頭に立ったスペシャルウィーク、400を切りました。夢見るだけじゃねナイスネイチャー、持ち寄す、すごい足だ。まくって上がってくるナイスネイチャー、並びかけてきたのはナイスネイチャー。残り200、ナイスネイチャー、抜け出したナイスネイチャー。足色は衰えない。3番手争いはダイワス。 Spay trying real hard to steal that from ナイ us. スネイチャー、1着でゴールイン。実力を私が一直ね Well, I don't think we're gonna be getting much for new debuffs. Man, I would have been maybe actually kind of upset if we got Fast Learner there. Because then I would have felt like the game was mocking me. 共に精進しよう。
I'd prefer that they save that for トレーニングでも the ace runs tomorrow, maybe. Maybe, sorta, please. 了解っと。はあ、ついにこの時が来たね。ここは負けられない一番人気、1番ナイスネイチャー。実力はWe're at number 5378 about how unappealing it is to get そこ old. で見てて晴れ渡るさ。さあゲートが開いた。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャーツインターボ快調に飛ばしていきます。 Yeah, there is some unfortunate jank to it. 1コーナーからそして2コー But ナ I ーへ guess 向かっていきま that's す。さあ花に立ったのは it's all in the このま gambling. まリードすることができるか。 As you 2番 say. 人気で先頭を伺うのは As you 8 said. 番さらにリワハヤヒで少し後ろから3番6番追走、そして外目を突き出しては15番少し離れて7番17番続いている。さらに外から18番さらにはナイスネイチャー。それを見るようにエルコンドルパサー向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。順位を振り返っていきます。先頭ツインターボレースはよどみなく進んでいます。続いて8番そしてその後ろから行くのは3番さらには15番6番並んできた。その後ろからリワハヤヒで1馬身差エルコンドルパサー。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。その後ろからナイスネイチャーその外並んで18番1馬身離れて7番それを見るように9番少し後ろから5番内を回ります。11番17番並んできた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか最後の局面です。夢見るだけじゃね。まだ1馬身以上の差があるとここから捉えることができるのか。ナイスネイチャーここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。残り400。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったエルコンドルパサー。ホイッスルある200を通過。ナイスネイチャー足色は衰えない。ナイスネイチャーリードは7馬身強い先頭は依然。ナイスネイチャーナイスネイチャーこれは完璧な勝利です。他の追随もう応援ありがとね。そこそこかコンディション This point. Man, actually, getting the Burning Spirit Wood makes me not want to pick this up. Because now the Ignited Spirit Wood isn't discounted. Alright, I'm just gonna grab the debuffs. What few debuffs we have to go troll the Arima and Zenith. You know what? Sure, Nimble Navigator. There we go. Now this one is, I guess, a hybrid debuff for a runner to a degree. 調子 Although は with very low power. やっぱり注目の1番人気8番ナイスネ Alright, イチ I ャ need ー。 to step away for just a moment, but I'll let the Arima run. Because we're kind of running over on time anyway, so I'll be right back.「年末の中山で争われる夢のグランプリ有馬記念」「あなたの夢私の夢は叶うのか」人気と実力を兼ね備えたメジロライアン。今日は3番人気です。2番人気を紹介しましょう。東海帝王。さあ今日の主役はこの馬娘を置いて他にいない。ここまで無敗。前年の覇者ナイスネイチャー1番人気です。満を持して連覇に挑みます。
各馬娘ゲートに入って体勢整いました。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは琵琶早秀、テイエムオペラ王、東海帝王、期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー、第4コーナーを進んで直線へ向かう。先頭集団を見ていきましょう。琵琶早秀、早くも先頭に躍り出た。2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレット。3番手には東海帝王、内を回りますテイエムオペラ王、差がなくメジロマックイーン。まずは1周目、正面スタンド前に上がっていく。ここまでが先頭集団。長丁場のこのレースですが、琵琶早秀早くも先頭に躍り出た。続きましたダイワスカーレット、少し離れて東海帝王、少し後ろからテイエムオペラ王、メジロマックイーン続いている。4馬身離れて6番、その外並んでメジロライアン。第1コーナー回って第2コーナー。依然先頭は琵琶早秀、続いてダイワスカーレット、それを見るように東海帝王、内テイエムオペラ王、メジロマックイーン5番手。1馬身離れてメジロライアン、さらにはナイスネイチャー、差がなく11番、さらに7番、その外並んでエイシングフラッシュ、そしてその内を回って6番、1番並びかけてきた。1馬身差5番、そしてその外を回って14番、後方2番手に3番、13番、最後方からという体勢であります。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。先頭は相変わらず琵琶早秀、残り 1000m を通過。先頭から大きく離されて2番手はダイワスカーレット、3番手東海帝王、1馬身差メジロライアン、差がなくテイエムオペラ王、少し離れてナイスネイチャー、外メジロマックイーン、少し後ろから7番、内から行く。11番、少し離れてエイシングフラッシュ。夢見るだけじゃね。内の方から6番、 Just in time そ for の the 後ろ final 3番、 stretch, I 外で guess. 1番、それを見るように13番、まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。 Hey, first, who go her weight? I mean, you can cheer for Natie too, right? She deserves to win things. ナイスネイチャー、速い速い、もはや独走状態。残り200、これは強い。先頭はナイスネイチャー、変わらない。2番手争いはメジロライアン。 The game isn't super nice to her about letting her do ace things as レースの主役 well. は間違いなくこの子でした。 Definitely not the same hole that Haru has to dig out of, 年末最後 but の大一私が一直ね。 they definitely set up a number of obstacles. Let's just put it that way.「コンディションは悪くないし」「そこそこ頑張って」 Tree, this non-standard distance is maxed out. Just buy it. Why not? I don't know if we'll actually get a... Ooh, now we've got a bunch of B rank runners. I don't know if we'll get コンディショ a ンは long course that's conducive to it, but... Actually... Yeah, put us on medium anyway. Is that okay? Yeah, all the runners there have like equal or better stamina to Natie, so we'll stick to medium. やってみましょう。注目の2番人気6番、圧倒的スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは10番、5番、3番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ビターグラッセ、10番快調に飛ばしていきます。先頭は10番単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はビターグラッセ、さらに3番少し後ろから7番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。さあ花に立ったのは10番、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは3番、1馬身離れて7番、それを見るように5番、その後からビターグラッセ、そしてその外から行ったのはエアグルーブ。1馬身離れて4点上段、ナイスネイチャー並んでくる。後から11番、4番追走、後方2番手に2番、1番現在しんがりが10番、先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進
みますか？これは大胆な作戦。波乱の展開になりそうです。集団が一つにまとまって混戦状態です。お互いに牽制し合っているようですね。現在1番手は10番。続きましたエアグルーブ。大欅を越え4コーナーへ。エアグルーブ、ここで抜け出した。まだ先頭は動かない。果たして抜け出すのは誰だ？ビターグラス、まだ抑えたままだ。ナイスネイチャー、前を狙っているぞ。夢見るだけじゃね。さあ、内から先頭を伺うのは10番。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはエアグルーブ。外からナイスネイチャー、驚異的な末足。400を切りました。突っ込んでくるナイスネイチャー。抜け出したのはエアグルーブだが、後続も追いすがる。残り200。ナイスネイチャー、並んできた。ナイスネイチャー、完全に抜け出した。ナイスネイチャー、足色は衰えない。お見事、ナイスネイチャー。 Hit him with the old 1, 2, 3. もう応援ありがとね。We clean swept this one. Of all the runs to do that on. Well, finals are about to be a little gross. おっすー。お勉強タイム。ここは負けられない1番人気17番。そこで見ててね。足も So our power might end up being an actual liability. 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気 But actually, our top speed won't outdo either of Coconut 先頭は Glass. ツインターン、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは9番。内を回ります待機シャトル。それを見るように当選上段。第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのはツインターン。このままリードすることができるか。続いて9番。さらに待機シャトル。少し離れて10番。待ちかねタンホイズ。並んでくる。外には16番。そのうち並んで当選上段。その後8番。それを見るように18番。4番追走。そしてその外から行ったのは6番。テイエムオペラ王。並んでくる5番。続いている1馬審査ナイスネイチャー。そしてその内から行ったのはアドマイヤベガ。外でゴールドシップ。後方2番手に15番11番。現在シンガリラ意気揚々と先頭を行きます。ツインターン、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。順位を振り返っていきます。現在1番手はツインターン。続きました9番。1馬身離れて18番。さらには16番。差がなくテイエムオペラ王。少し後ろから待機シャトル。差がなく8番。そしてその内を回って待ちかねタンホイズ。その外並んで当選上段。ゴールドシップ、ここから仕掛けどころだ。さらにツインターン。さらに外から18番。あとはテイエムオペラ王。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか。最後の夢見るだけじゃね。ナイスネイチャー、ここで抜け出した。最後のコーナー、最初に駆け抜けてたのはナイスネイチャー。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。ナイスネイチャー、強い、強すぎる。完全に抜け出した。 We really didn't get a... Yeah, we didn't get any of the end closer debuffs. Well, we barely got any debuffs at all, really. ナイスネイチャー、これは完璧な勝利です。他の追随を学んでいる。私が一直ね。But we got so many air group hints and they were just like not anything useful. Very sad. 観察させてもらう。ここは負けられない1番人気17番。そこで見ててね。どんよりスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気ナイスネイチャー。サイレンス鈴鹿会長に飛ばして行きます。先頭を行ったのはサイレンス鈴鹿。2番手の位置で先頭を伺うのはミホノブルボ。3馬身離れて4番。1コーナーから2コーナーへ向かう。
さあ先頭に立ちました二歩のブルボン、続きましたサイレンス鈴鹿、激しい先頭争い。3馬身離れて4番4番手12番5番手にはメジロマックイーン、1馬身離れて10番タマモクロス並んでくる。そしてその外を回ってナイスネイチャー、2馬身3馬身開いて成田大臣ゴールドシチー並びかけてきた。さらに外エルコンドルパサー、そしてその内から行ったのは9番1馬身差5番第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。依然先頭はサイレンス鈴鹿、続いてミホのブルボン、後ろ4番外から行くメジロマックイーン、少し離れてナイスネイチャー、そして内目をつきましては12番少し離れてタマモクロス、その後成田大臣、すぐに続いてエルコンドルパサー、内ゴールドシチ、内をついて10番少し後ろから9番、さらには18番夢見るだけじゃ1馬身離れて7番少し後ろから5番、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。ナイスネイチャー、外で足を溜めています。中山の直線は短いぞ、後ろの子たちは間に合うか。外から上がってきたのはナイスネイチャー、追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ、残り200、サイレンス鈴鹿。 As you can see, the guy here is looking like a slight struggle. This does not bode well for against the Wonder Twins. ナイスネイチャー URA ファイナルズ準。私が一直ね。Alright, time to find out if we have to clock, I guess. If not much of a training turn for the last one. Which has been a trend for, like, all the runs tonight, actually. We're looking... Probably actually fix speed here. We're just looking to increase our odds of getting her out of here faster. コンディションはwhat? Alright, well... Going against... Alright, let's pick our medium debuffs, I guess. Medium single... Yeah, I guess we only have the Murmur. No, we have Murmur and Tether. So let's bring those in, I guess. Condition は悪くない。How rare are the clocks? Technically not terribly. そこで見ててね。 Because the daily shop makes it fairly easy to get them. And then this event basically spews one out for every bingo card and whatever. And you can get them just randomly for winning, or yeah, for winning individual team trials races. So sometimes the red boxes show up and give you random stuff. And alarm clocks could be in there. So like, I have a ton of alarm clocks, but you only get up to 3 retries in a given play or career, so that's mostly the concern compared to just expending clocks. It's like my stockpile is like 700 of the things at this point. And that stockpile is in anticipation of eventually the game patches, so that we can alarm clock Unity races and optional races taken during career. So like, I'll probably be burning through those a little bit more once that happens, and I can use that in the parent runs. Or even for ace runs, where it's like, I get screwed by Zenith Unity, I'm like, yeah, no, I don't think so. That kind of thing.
Wow, we didn't even really proc many of our skills there. Like, we didn't even nimble navigate or anything. I'm kind of surprised we overtook them so easily. Because I've definitely had debuff nature runs like this, where, well, I'd probably about 100 less speed. So like comparable wit, power, stamina, and a bit less speed, and it's just like, I clocked 3 times and couldn't win. So that was kind of surprising. Also, when we got 500 guts, when did that happen? Alright. I'm gonna just let the ads run during the commercial, or the concert here. It's just Kingdom Hearts again. Because otherwise they'll just be in the middle of us checking other stuff and whatnot. So bring back Rob Roy and Maya. Look, if they wanted to be in, they also had to beat Kingdom Hearts. The first Golshi run of the night, too, actually had Suzuka beat Kokon. So first run of the night, we already disrupted the Wonder Twins. Dodge the burn-in. So we got like 3. Yeah, we managed to. So we got it 3 times in a row and then dodged it twice in a row, I think. What do we even care about for hints here? I guess we'll grab tail health high. That's not terribly common. I mean, I guess we could grab restart. It'd be kind of awkward for. Yeah, I think it'd be awkward for any of my other trainees to be trying to pull that off if we do get the white spark, but eh. Small breather is a good one. Yeah, I guess that's what we go for, those. Man, I can't believe we almost completely dodged picking up any debuffs. The deck is built around it, just why, game?
Barely got over 1,000 weight here, too. This is actually a really impressive stat line. For coming in with no speed cards and a deck that, like, sandbags itself to try to get debuffs in. What a strange run. Oh, we actually got sharp gaze hints here. Wow, actually, it's only mostly 1-stars, but we got a hint on every single one of the debuffs. It's a shame that the blue spark sucks again. But this is of interest as a debuff parent. Tag it and sort it out later. Well, actually, I guess we didn't hit restart, but I guess as far as the ones that are typically applicable to her and air group. So let's see. Is this Ryan? No, there's definitely no Umamusume there. So yeah, I think that's what we'll try to do with the non-borrow runs tomorrow, is create one with Umamusume for Tama. And we'll... I guess we'll see if there's any Golshis I have that can be linked in. I would want her to be a Golshi with a 3-star blue spark plus Umamusume, so I'm not sure if I actually have that. So I'll have to sort through that. Otherwise... or maybe even still just in combination, they'll probably be... Maybe using the one of the Golshi support cards to try to actually get Umamusume as well. So yeah, that's what we're looking at. We'll try to do 3 Nice Nature Aces with the Boros, and then 2 Ryan Legacies, with the hope of setting up Umamusume for Tamamo Cross. So yeah, that should make tomorrow interesting. And aside from that, Wednesday... I guess Wednesday of next week we maybe look at doing something similar if tomorrow doesn't turn out. Then the next Thursday, the 22nd, is when Tama releases, so we'll do 30k carats worth of pulling on her. Well, up to that. Maybe we get her sooner. Hopefully we get her sooner. So we'll do up to 30k carats pulling for her. And then we'll actually do the story run for her and a couple Boro runs. Or a couple other Boro runs. So all 3 of those runs will be trying to get her into a state where I can take her into the CM. If she shows up in the first pull, what do I use the carrots for instead? I've been looking at various support card choices. So, like, if she shows up in the first 10 pull, then I guess that we're done and we start training Tama.
And then I look at maybe using it on... Well... I guess if we get extremely lucky with Tama and New Year's Haru, I maybe consider putting it into the New Year's Fuku Kitaru support. But more likely I consider saving any savings from that for the Narita Top Road support card down the line. Because that gives me some time to accumulate more for an attempt at pulling 5 copies. And she's like predicted to be, I think, March? So, yeah, we'll see how that goes. It'll depend on how the Gacha Gamba treats us. But yeah, that's what we're looking like for Uma for the next weekish. And then Friday, Sunday, Monday, we're returning to Fire Emblem Engage, doing our foodie run. Where things will only get harder and slower because those weapons are kind of really bad at killing things once they're promoted. So yeah, wow, quiet tonight. I guess I don't really have... maybe we can find someone random to raid into here. Oh, there's someone with a cute little bear. YouTube, so why don't we... Sure, let's take a chance there. Engage is known for his low enemy bulk, clearly. Looks like they're... Yeah, looks like they're about to do their finale, so... Sure, let's raid in there and see what's going on over. Anyway, thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow for some more nice nature, and have yourselves a good night.